N be wuli la miŋ to le si. 51. Alhamdulillahi rabbil alamin. Aywa. N be wuli la Suratul Araf, a la aaya 51. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جئناهم. Mansa Tallaa ko, wallaahi, ŋa naa feeroo ke Makkankoolu kaŋ ne, بكتاب, ŋa kitaaboo naati i kaŋ ne, wo le mu Alkuraanoo ti. فصلناه, ŋa Alkuraanoo ɲiŋ bo ɲoo to le de. Kibaaroolu be a kono, kawandoolu bi jee, masilandiroolu bi jee, a la aayoolu bee be bo ɲoo toriŋ. فصلناه, ŋa wo kitaaboo ɲiŋ bo ɲoo to, على علم, londi koyoo le kaŋ ka bo nte Mansoo faŋo bulu de. هدى, aduŋ kitaaboo ɲiŋ mu kandarilaŋ ne ti, ورحمة, neemoo le fanaŋ mu a ti, لقوم, moolu ye, يؤمنون, mennu be liimaaniyaa la Alkuraanoo ɲiŋ na. Alkuraanoo keta liimaaniyaa moolu ye kandoo ti, a keta i ye neemoo ti. Bari kaafiroolu, a ka ke wolu ye wo tanoo le ti. هل ينظرون, ɲinnu buka feŋ wo feŋ lamoyi, إلا تأويله, fo Alkuraanoo ka meŋ fo i ye wo labaŋo, i ko ka wo le batu. يوم, luŋo meŋ, يأتي تأويله, Alkuraanoo ka meŋ bee fo i ye, i be a bee labaŋo je la, يقول الذين نسوه. Moolu be fooroo ke la mennu ɲinata Alkuraanoo la, i ye a tu jee, من قبل, janniŋ wo luŋo be sii la, قد جاءت رسل ربنا, tooɲaa tooɲaa n Maarii la kiilaalu naata le, بالحق, i niŋ tooɲaa le naata ntolu kaŋ de. Silaŋ je تأويل jaŋ بمعنى عاقبة أمره. N tambita doo la Ali Imran kono, وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم. Silaŋ niŋ i ye تأويل ke بمعنى تفسير, jaŋ ne i ye wo fasari. Wo le naa a ko هل ينظرون, ɲinnu buka feŋ wo feŋ ne lamoyi, إلا تأويله, fo Alkuraanoo ye kibaaroo meŋ bee dii, wo labaŋo be ke la ɲaameŋ, يوم, luŋo meŋ, يأتي تأويله, Alkuraanoo ye kibaaroo meŋ dii, a bee labaŋo bi naa itolu kaŋ, يقول الذين نسوه, moolu be fooroo ke la mennu ɲinata Alkuraanoo la, من قبل, janniŋ wo luŋo ka sii, mennu ɲinata Alkuraanoo la be fooroo ke la. قد جاءت رسل ربنا, i be a fo la ko n Maarii la kiilaalu naata le, بالحق, i niŋ tooɲaa le naata ntolu kaŋ, فهل لنا, fo a be ntolu ye ne baŋ, من شفعاء, ka bo kanjuurulaalu to, فيشفعوا لنا, i si a je wo kanjuurulaalu si kanjuuroo ke ntolu ye fo be n bulu le baŋ. أو نرد, waraŋ fo ndu i be ntolu murundi la le baŋ. مبني لما لم يسم فاعله, fo be murundi la. Wo murundirilaa ɲiŋ تعظيما لشأنه, wo Mansa Tallaa faŋo le ti, kaatu wo le be murundiroo ke la niŋ a be ke la. أو نرد, waraŋ fo be ntolu murundi la duniyaa le baŋ, fa niŋ n muruta duniyaa, نعمل, n si naa baara, غير الذي, baaroo tanoo la, كنا, ntolu tarta nuŋ, نعمل, n ka meŋ baara. Saayiŋ niŋ n muruta duniyaa, n be Ala kilimbaayandi la, ŋa jalambatolu tu jee, ŋa Ala ke kuwo bee kelaa ti. Mansa Tallaa ko i ye ko, قد خسروا, ɲinnu kasaarata, i bonota le, أنفسهم, i faŋolu niŋ yelu mee kasaarata le, وضل عنهم ما, feŋo fele a bee filita ɲinnu ma, كانوا, itolu tarta, يفترون, i ka meŋ kunfee fo faniyaalu to, jalaŋolu bee ye i manteema silaŋ. إن ربكم الله, ali Maarii ye meŋ ɲanta ka batu, wo le mu Mansa Tallaa ti, الذي, Mansoo meŋ, خلق, meŋ ye misaalintaŋ dedaaroo ke, السماوات, meŋ ye sanfata woorowuloo dedaa, والأرض, aniŋ bankoo. في ستة أيام, tili 6 kono le mu a ye wolu dedaa, ثم استوى, wo koolaa ate Mansoo naata kerekereloo ke, على العرش, laareesoo fanaŋ kaŋ, يغشي الليل, a be suutoo muurandi la, النهار, tilibuloo kaŋ. من أيام الدنيا، أي قدرها. I konto, duniyaa tiloolu konto. A ko لأنه لم يكن ثم شمس ولو شاء لخلقهن. Wo tumoo tili te jee foloo. ثم استوى, wo koolaa a ye kerekereloo ke, a naata maafaa fanaŋ, على العرش, laareesoo kaŋ, يغشي الليل, a be suutoo muurandi la, النهار, tilibuloo kaŋ. Yatlubuhu, suutoo niŋ tilibuloo ka ɲoo ɲini, hathisan, tariyaa la ti, ɲiŋ doo be ɲiŋ doo nooma, ɲiŋ doo fanaŋ be ɲiŋ doo nooma. Wa shamsa, tiloo fanaŋ, wal qamara, aniŋ karoo, wan nujuma, aniŋ looloolu, musakhkharat. A ye ɲinnu bee ke katamari feŋ ne ti joŋolu ye de, a ye i bee katama ali ye. A ye i bee katama ali ye. Bi amrihi, ɲinnu bee be katamariŋ Mansa Tallaa la yaamaroo niŋ a la semboo le kaŋ. Ala, tooɲaa la, lahul khalqu, daaroo bee be ɲiŋ Mansoo le ye, wal amru, aniŋ kuuɲaalu bee be ate le ye, tabarakallahu. Mansoo la kayiroo siyaata joŋolu la daa la fooroo ti le, rabbul alamina. Mansoo meŋ keta daafeŋolu bee daa la Mansoo niŋ Maariyo ti, a la kayiroo joŋolu te a bee baŋ noo la saatoo la, hani bii a kalankeyaata, a buuɲaata, a warata fanaŋ. Ud'u rabbakum, ali ali Maariyo kili, ali ye a batu. Tadarru'an, fammajiyolu kono, wa khufyatan, aniŋ kulloolu kono. Innahu, Mansa kalankewo, la yuhibbul mu'tadina. Mansa Tallaa buka danna tambilaalu kanu de. Wala tufsidu fil ardi, ali kana tiɲaaroo ke bankoo kaŋ fulankafuyaa le niŋ a la sookuwolu la, ba'da islahiha, bankoo la beteyaa niŋ a la dadaa koolaa. Bankoo la beteyaa niŋ a la dadaa keta kiilaariyaa moolu la naali le ti. Biriŋ wolu bota duniyaa kono, ali daha a la sookoo la, ali daha fulankafuyaa baaroo la jee. Wolu ye meŋ dadaa, ali kana a tiɲaa. Wo leŋ de. Wad'uhu, ali si Mansa Tallaa kili, ali ye a batu, khawfan, ka ke silannaalu ti Ala la yankankatoo la, wa tama'a, aniŋ taamaayaa la, aniŋ jikilaa ti a la neemoo la, inna rahmatallahi, Mansa kalankewo la neemoolu, qaribun, a la neemoolu sutiyaata le, minal muhsinina, kuu ɲimmaa kelaalu la. Wa huwa alladhi, Ala le Mansoo ti, yursilu riyaha, meŋ ka foɲoolu kii, bushran, seewandirilaa ti, bayna yaday rahmatihi, a la neemoo la naa ye ɲaato la. Foɲo sumaa si naa foloo janniŋ samaa bi naa, hatta, hani fo, idha aqallat sahaba, niŋ wo foɲoo ye kuliyandiroo ke, maanaa ye duniroo ke santabuloo la, thiqala, santabuloo meŋ be kuliyaariŋ niŋ sanjoo la, niŋ foɲoo ye a duni. Suqnahu, Mansa Tallaa ko n si taa wo santabuloo ɲiŋ boŋ, walla n si taa wo jiyo ɲiŋ junjuŋ ŋa a boŋ. Li baladin, bankoo kaŋ, mayyitin, bankoo meŋ ye a loŋ ko a faata, walla faliŋ feŋ maŋ tara a kaŋ, n si taa jiyo ɲiŋ boŋ a kaŋ, fa anzalna bihil ma. N si taa jiyo bo wo bankoo ɲiŋ kaŋ, fa akhrajna bihi, n si fintindiroo ke wo jiyo saabu la, min kulli thamarati, yiridiŋo noonoo bee la. Kadhalika, ŋa wo yiridiŋolu fintindi jiyo la naa saabu la ɲaameŋ, nukhrijul mawta, n be saayaa furewolu fintindi la i la kaburoo kono teŋ ne, la'allakum, ɲiŋ ka saata atolu ye ɲiŋ saabu la atolu, tadhakkaruna, ali be kawandi la, ali ye liimaaniyaa. Wal baladu tayyibu, Mansa Tallaa ko banku kendoo, meŋ be jambandiriŋ, yakhruju nabatuhu, a la faliŋ feŋolu ka finti, bee ka tara ɲiiɲaariŋ, bi idhni rabbihi, ate bankoo ɲiŋ maariyo la duɲoo kaŋ de. Liimaaniyaa moo fanaŋ be wo le ɲaama, niŋ a ye kawandi kumoolu moyi doroŋ. Saayiŋ suufoo be baara kendoolu le taamandi la, niŋ a neŋo be feŋ fo la, a be ke la kendemaa le ti. Niŋ a suufoolu be feŋ baara la, a be ke la feŋ kendemaa le ti. Busayri ko kiilaa, fi'luhu kulluhu jamilun, wa hal yumdahu illa bima hawahul ina'u. Kiilaa la baaroo bee mu ɲimmaa le ti. Keeraŋo niŋ i ye meŋ ke a kono, a ka wo le suleŋ. Niŋ i ye jiyo booloo londi, i ye jiyo ke a kono, jiyo le be suleŋ na, kaatu wo le be a kono. Niŋ i ye liyo ke a kono, a be liyo le suleŋ na. Niŋ i ye nonoo ke a kono, a be nonoo le suleŋ na. Hadamadiŋo sondomoo kono, miiroo meŋ bi jee, mankutoo meŋ bi jee, a suufoolu ka wo le fintindi. Niŋ miira kendoolu le be sisoo kono doroŋ, suufoolu be baara kendoolu le fintindi la. Niŋ Ala sookoo le be sondomoo kono doroŋ, suufoolu be baara jawoo le fintindi la. Wa hal yumdahu illa bima hawahul ina'u. Keeraŋo i ye meŋ ke a kono, a ka wo le suleŋ. Woto misiri jaŋ fanaŋ, wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idhni rabbihi. Banku kendoo la faliŋ feŋolu ka finti, i ka tara beteyaariŋ a maariyo la duɲoo kaŋ. A ka muŋ ne misaali? Wo la liimaaniyaa moo, niŋ a ye Ala la kumoolu moyi a tuloo la doroŋ, silaŋ suufoolu bi naa meŋ bondi la, i be ke la ɲimmaa le ti. Haa, wo mu sumandi, haa? Haa, ɲiŋ ne kerekeroo ti, haa. Walladhi khabutha, bari bankoo meŋ ɲewunta, a maŋ kaati, la yakhruju, wo la faliŋ feŋolu te finti noo la, illa nakida, fo koleyaa jawoo niŋ toora jawoo koolaa de, wo le ye wo temboo le bi naa finti la de, kaafiroo fanaŋ be wo le ɲaama. Hani a se muŋ ne moyi Ala kumoo to, suufoo le te soŋ na kuu fintindi la. Fo niŋ ali ye fankesoo taa kamma, ali ye a kele, ali ye a kele, wo koolaa si naa baara kende kewo muta. Haa. Hani bii fasarilaa doolu ye a fasari musoolu fanaŋ na, ye wolu dundi jee, kaatuŋ Alkuraanoo la maanaa ka fanu. والبلد الطيب, musu kendoo, يخرج نباته بإذن ربه, a si diŋ kendoolu fintindi Ala la duñoo kaŋ. والذي خبث, bari musoo meŋ ye a loŋ ko a daajikuwolu maŋ beteyaa, لا يخرج إلا نكدا, wo te feŋ fintindi la fo toora jawoo kaŋ de. كذلك, Mansa Tallaa ko ŋa ɲiŋ kiitiyolu bo ɲoo to ɲaameŋ, نصرف الآيات, n ka n na kilimbaayaa daliiloolu bee bondi ɲoo to teŋ ne, لقوم, moolu ye, يشكرون, mennu be Ala jayi la. لقد أرسلنا نوحا, wallahi Mansa Tallaa ko ŋa Nuuhu kii le de, إلى قومه, ka taa a la moolu kaŋ, فقال, Nuuhu ko biriŋ a taata a la moolu kaŋ, يا قوم, atolu n na moolu, اعبدوا الله, ali Ala batu, ما لكم, a maŋ tara atolu ye, من إله, batu mansa doo te ali bulu, غيره, meŋ mu ɲiŋ mansa kalankeyaariŋo tanoo ti, n ka ali kili ɲiŋ meŋ batoo kaŋ. إني, nte Nuuhu, أخاف, n be silaŋ na, عليكم, atolu kaŋ, niŋ ali ye Ala tanoo batu, nte silanta ali ye le, عذاب يوم, luŋo yankankatoo la, عظيم, meŋ keta luŋ baa ti, wo le mu alikiyaama loo luŋo ti, luŋ baa. قال الملأ, kafu baalu naata fooroo ke, wo le mu a la moo baalu ti. Wolu ye fooroo ke, من قومه, Nuuhu la moolu kono, إنا, i ko Nuuhu ye, ntolu wo de, لنراك, ŋa ite Nuuhu je, في ضلال, ŋa i je filoo le to, مبين, filoo meŋ be bankeriŋ de. Itolu be filiriŋ, bari i ko i ye Nuuhu fanaŋ je filoo le to. قال, Nuuhu ko i ye, يا قوم, atolu n na moolu, ليس بي ضلالة, filoo maŋ tara nte la kuu to de. ولكني, bari nte Nuuhu, رسول, kiilaa le mu n ti, من رب العالمين, ka bo daafeŋolu bee daalaa mansoo bulu, kiilaa mu n ti, n bota naŋ wo le to. A ye n kii ali kaŋ, أبلغكم, puru ŋa futandiroo ke atolu kaŋ, رسالات ربي, n Maarii la leetaroolu la, وأنصح لكم, aniŋ puru ŋa ali konoto diyaa, وأعلم من الله, nte lonta Mansa Tallaa la kuwo to le, ما, ŋa feŋo loŋ jee le, لا تعلمون, atolu maŋ meŋ loŋ de. أوعجبتم, a fo de ali be nte faniyandi la le baa, ali ye kaawa, أن جاءكم ذكر, ka a fo kawandoo le naata atolu kaŋ, من ربكم, ka bo ali Maarii bulu, على رجل, kewo neŋo kaŋ, منكم, kewo meŋ bota atolu kono, wo naata ali kaŋ, لينذركم, puru a si ali masilandi yankankatoo la, ولتتقوا, aniŋ ɲiŋ na ali si sila Ala la, ولعلكم, aniŋ ɲiŋ saabu la atolu, ترحمون, i be neema la ali ma le. Nuuhu ye wo fo i ye de. فكذبوه, i ye Nuuhu faniyandi, فأنجيناه, Mansa Tallaa ko n naata Nuuhu kiisandi, والذين, aniŋ moolu, معه, mennu be a feŋ, ŋa niŋ wolu kiisandi, في الفلك, kuluŋo kono, وأغرقنا الذين, n naata moolu tuunendi, كذبوا, mennu ye faniyandiroo ke, بآياتنا, n na kilimbaayaa daliiloolu la, إنهم, Nuuhu la wo moolu, كانوا, itolu keta, قوما, moolu le ti, عمين, mennu finkita kandoo niŋ tooɲaa siloo jewo la. Wa hani bii ŋa kiiroo ke le de, bi maanaa وأرسلنا إلى عاد, ka taa Aadinkoolu fanaŋ kaŋ, أخاهم, ŋa wolu fanaŋ baadimmaa le kii kaŋ, هودا, meŋ keta Nabillaahi Huudu ti. A ke kiila moolu le kaŋ de. A kiilaa le naata duniyaa bee kaŋ, صلى الله عليه وسلم. A ka ke baadiŋolu le ti. قال, Huudu ko i ye ko, يا قوم, atolu n na moolu, اعبدوا الله, ali Ala batu, ali ye a kilimbaayandi, ما لكم من إله, batu mansa doo maŋ tara atolu bulu, غيره, meŋ mu Mansa Tallaa tanoo ti, أفلا تتقون, a fo ali te sila la Ala la yankankatoo la baŋ? قال الملأ, alifaa kafoo naata fooroo ke, الذين, alifaa kafoo meŋ, كفروا, i kaafiriyaata, من قومه, a la moolu kono, إنا, i ko Huudu ye, ntolu wo de, لنراك, ŋa ite Huudu je, ntolu ŋa ite je, في سفاهة, ŋa i je tooleeyaa baa le kono, وإنا, aniŋ ko ntolu, لنظنك, ŋa ite Huudu jiki, من الكاذبين, ko i be faniyaa fo la le kono ɲiŋ kiilaariyaa kumoo to de. الملأ wo le mu الأشراف من القوم. Komeŋ kiilaariyaa moolu niŋ i la mala'olu le ka problemoo soto. Komeŋ saatewo to moo baalu mennu bi jee, kaŋo be i bulu, wolu le mu mala'olu ti. Yoo, jamaa jamaa ɲiŋ kiilaariyaa moolu meŋ be kiita, du'afaa'olu le ka bula i nooma. Saatewo jututa moolu mennu la, wolu le foloo ka bula kiilaariyaa moolu nooma. Bituŋ kaŋo be mennu bulu, wolu ka tara balandiŋ ne. Wolu le mu i la mala'olu ti. قال, Huudu ko wo le ɲaama, يا قوم, atolu n na moolu, ليس بي سفاهة, jaahiliyaa niŋ tooleeyaa maŋ tara nte la kuwo to de, ولكني, bari nte, رسول, kiilaa le mu n ti, من رب العالمين, ka bo naŋ daafeŋolu bee daalaa mansoo yaa. أبلغكم, m be futandiroo ke la atolu ma, رسالات ربي, m Maaliyo la letaroolu la, وأنا لكم ناصح, nte mu atolu ye konoto dii le ti, أمين. Meŋ be laamaaneyaariŋ, a be lannamooyaariŋ, a la konoto diyaa kumoolu fanaŋ kaŋ de. A niŋ a la kiilaa letaroo kaŋ. أوعجبتم, a fo de atolu be kaawaa la le baŋ, أن جاءكم ذكر, puru kawandoo ye naa atolu kaŋ, من ربكم, ka bo ali Maariyo bulu, على رجل, kewo neŋo kaŋ, منكم, kewo meŋ bota ali kono, لينذركم, a naata ali kaŋ puru ka atolu masalandi. واذكروا, ali si i miira, ali ye finkondiroo ke, إذ, temboo meŋ, جعلكم خلفاء, Mansa Tallaa ye atolu ke bankoo nooto seyilaalu ti, من بعد قوم نوح, Nuhu la moolu la tamboo koolaa, وزادكم, a naata ali lafaa fanaŋ, في الخلق, daaroo to, بسطة, feenewo la. بسطة jaŋ bi maanaa wo leŋ semboo ti, aniŋ loo la jamfoo. Ala ye ali lafaa semboo la, aniŋ looɲaa la jamfoo fanaŋ. فاذكروا آلاء الله, dukaree ali finkondiroo ke Mansa Tallaa la neemoolu la. مفرد المضاف le mu, يفيد العموم. Ala la neemoolu bee, ali i bee finkoŋ. لعلكم, ɲiŋ saabu la atolu niŋ ali ye Ala la neemoolu finkoŋ, تفلحون, ali kunnoo be diyaa la, ali be kunna diyaa la. قالوا, i ko Huudu ye: أجئتنا, a fo de i naata ntolu kaŋ ne baŋ, ite Huudu, لنعبد الله, puru ŋa Mansa Tallaa batu, وحده, a dammaa, ونذر ما, ŋa feŋo tu jee, كان يعبد آباؤنا, n faa foloolu tarata i ka meŋ batu, فأتنا. Woto Huudu, i naa feeroo ke ntolu kaŋ baŋ, بما, feŋo naati ntolu kaŋ naŋ. Feŋo naati ntolu kaŋ naŋ, تعدنا, i ko ntolu ye laahidi meŋ na yankankatoo to, إن كنت, sarati niŋ ite Huudu tarata, من الصادقين, tooɲaa folaalu jumaloo kono, ko Ala le ye ite kii, yankankatoo naati n ɲe naŋ. قال, Huudu ko i ye ko, قد وقع عليكم, a wajabita ali kaŋ ne de, من ربكم, ka bo ali Maariyo bulu, رجس, yankankatoo wajabita, tooɲaayaata ali kaŋ ne, وغضب, aniŋ jusuboo, أتجادلونني, a fo de ali be nte ɲoo sabaɲooyaa la le baŋ, في أسماء, too kenseŋolu to, سميتموها, atolu faŋo ye toolu mennu laa, أنتم, atolu, وآباؤكم, aniŋ ali faalu ye toolu mennu laa, jalaŋolu la too kenseŋolu, fo ali be nte ɲoo sabaɲooyaa la wo le to baŋ? ما نزل الله بها, Mansa Tallaa maŋ jindiri ke wo jalaŋolu batoo to, من سلطان, hani daliila kiliŋ Ala maŋ a jindi jee, فانتظروا, woto silaŋ ali yankankatoo lamoyi ko, إني, nte fanaŋ, معكم, m be kafuriŋ atolu fee le, من المنتظرين, lamoyirilaalu jumaloo kono. Mansa Tallaa naata ريح العقيم kii wolu kaŋ, duuma sooroolu bi naa bee koyindi la. سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما. Wallaahi. فأنجيناه, Mansa Tallaa ko n naata Huudu kiisandi, والذين, aniŋ moolu, معه, mennu be a fee liimaaniyaa moolu to, برحمة, neemoo saabu la, منا, neemoo meŋ bota nte Ala faŋo le bulu, وقطعنا, n naata kunturoo ke, دابر الذين, moolu koo moolu la, كذبوا, mennu ye faniyandiroo ke, بآياتنا, n na kilimbaayaa daliiloolu la, ŋa i koo moolu kuntu. Benkee la sili to baŋ. وما كانوا, wolu maŋ ke, مؤمنين, liimaaniyaa moolu ti de. Haa, i maŋ ke liimaaniyaa moolu ti. وإلى ثمود, ŋa kiiroo ke Samuudankoolu fanaŋ kaŋ ne, ŋa kiiroo ke wolu fanaŋ kaŋ ne, أخاهم, wolu fanaŋ baadiŋo ŋa wo le kii kaŋ, صالحا, meŋ keta Nabiyullaahi Saalihu ti. قال, biriŋ Saalihu taata a ko, يا قوم, atolu n na moolu, اعبدوا الله, ali Ala batu, ali ye a kilimbaayandi, ما لكم, a maŋ tara atolu ye, من إله, batu mansa doo te ali bulu, غيره, meŋ mu Mansa Tallaa tanoo ti, sila ko tante. Basa batu mansa doo maŋ tara ali bulu meŋ mu Ala tanoo ti de, wo fanaŋ ye wo le dantee. قد جاءتكم بينة, daliila koyoolu naata ali kaŋ ne, من ربكم, ka bo ali Maariyo bulu, هذه ناقة الله, ɲiŋ mu Mansa Tallaa la ɲankoma musoo le ti, لكم آية, ɲiŋ mu ali ye kaawakuwo le ti nte la kiilaariyaa mooyaa kaŋ. فذروها, ali ɲiŋ ɲankomoo tu jee, تأكل, a ye tara ye baluu la, في أرض الله, Mansa Tallaa la bankoo kaŋ, ولا تمسوها, ali kana ɲiŋ ɲankomoo sotondi ka a moosi, بسوء, hani mantoorandiŋ ali kana a laa ɲankomoo ɲiŋ kaŋ de, ali a bula a ye baluu doroŋ. Saalihu fanaŋ ye wo le fo i ye de. فيأخذكم عذاب, niŋ ali ye ɲankomoo ɲiŋ sotondi, mantooroo la yankankatoo si naa ali soto, أليم, yankankatoo meŋ be dimindiŋ. Wa alaykum salaam. Ɲoŋ kande. Kotande je. Alhamdulillah. واذكروا, ali si i miira, ali ye finkondiroo ke, إذ, temboo meŋ, جعلكم, Mansa Tallaa ye atolu ke, خلفاء, a ye ali ke nooto seyilaalu ti, من بعد عاد, Aadinkoolu la tamboo koolaa, وبوأكم, a naata ali sabatindi, a naata ali sabatindi, في الأرض, bankoo kaŋ. Tattakhidhuna, ali ka mutaroo ke, min suhuliha, bankoo dinkiraa keɲariŋolu to, qusuran, ali ka bunjaŋolu loo wo to tilka doolu kono, wa tanhituna, ali ka leseroo fanaŋ ke, min aljibala, bere konkoolu la, buyuta. Ali ka buŋolu fanaŋ lese bere konkoolu to, niŋ sanjaanoo waatoo siita, ali ka duŋ wolu fanaŋ kono pour que ali fanaŋ tanka sumayaa la. Fadhkuru, ali finkondiroo ke, ala Allahi, Mansa Tallaa la neemoo la, ali finkoŋ, wala ta'thaw, ali kana tiɲaaroo ke, fil ardi, bankoo kaŋ, mufsidina, ka ke tiɲaaralaalu ti. Qala al mala'u, alifaa kafoo ye fooroo ke, alladhina, kafoolu meŋ, istakbaru, i ye i fanto wara, min qawmihi, Saalihu la moolu kono, lilladhina, wolu ye fooroo ke moolu ye, istud'ifu, i ye mennu lanfanteyandi, liman, moolu ye, amana, mennu liimaaniyaata, minhum, itolu kono, ata'lamuna. Ɲiŋ ɲaatonkoolu ko liimaaniyaa moolu ye, fo atolu lonta le baŋ, anna Salihan, ko Saalihu, mursalun, kiimoo le mu a ti, min rabbihi, ka bo a Maarii bulu ka naa atolu kaŋ, fo ali laata wo kuwo la le baŋ? Itolu kaafiri ɲaatonkoolu le ɲininkaaroo ke wo la de. Qalu, liimaaniyaa moolu mennu be Saalihu la moolu kono, wolu ko ɲiŋ ɲininkaarilaalu ye ko, haa, ntolu liimaaniyaata le ko, inna, kaatu ntolu, bima, feŋ wo feŋ, ursila bihi, i ye Saalihu kii a ti, mu'minuna. Ntolu liimaaniyaata feŋo bee la, aniŋ meŋ bee naata n kaŋ, sonta a la le de. Qala alladhina, moolu ye fooroo ke, istakbaru, mennu ye i fanto wara, inna, wolu ko ntolu, billadhi, feŋo meŋ, amantum bihi, atolu liimaaniyaata a la, kafiruna. Ntolu fanaŋ kaafiriyaata wo ma le, silaŋ a ka munta silaŋ wo ali ye naata de. Fa aqaru nnaqata, i naata ɲankamoo ɲiŋ kadafasoolu teyi, wa ataw, i kanta koleyaata, an amri rabbihim, i Maarii la yaamaroo taamandoo la, wa qalu, i ko Saalihu ye silaŋ, ya Saalihu, ite Saalihu, i'tina, naa feeroo ke ntolu kaŋ, bima, feŋo naati n kaŋ, ta'iduna, i ka laahidi meŋ na ko niŋ ŋa ɲankamoo faa meŋ be n soto la silaŋ, ŋa faaroo ke la ko a fo yankankatoo ye naa ko. I'tina bima ta'iduna. Baa ko i ne wala tamassuha bisu. Ɲiŋ ɲankamoo hani toorandiŋ ali kana a sotondi a la, ali kana a ke a la. Silaŋ i naata ɲankamoo la kadafasoo kuntu, ɲankamoo ɲiŋ ti faata. Biriŋ i ye wo ke, i maŋ naa dawo dammaa la, i ye Saalihu kumandi ka i la baaroo ɲiŋ kibaaroo fo a ye. I ko n ka na meŋ ke, ŋa a ke le, i ko meŋ be ke la, a fo a ye ke silaŋ. I'tina bima ta'iduna. Ntolu ŋa n taa ke le, silaŋ i fanaŋ ye i taa ke. I ye a loŋ i maŋ tara laariŋ Ala la doroŋ. Ya Saalihu, ite Saalihu, i'tina, naa feeroo ke n kaŋ, bima, feŋo la, ta'iduna, i ye laahidi meŋ na, in kunta, sarati niŋ ite keta, minal mursalina, i be kiilaariyaa moolu le jumaloo kono. Alayhi salam wa rahmatullah. Salam, Silla, kontante, sumoolu be. Fa akhadhathumur rajfatu, Mansa Tallaa ko jarajaroo naata itolu muta. Fa asbahu, Saalihu la moolu fanaŋ labanta wo le ɲaama, fi darihim, i la koridaalu kono, jathimina, kumbaliŋ ɲoyilaalu ti. I bee halakita i kumbaliŋo la, meŋ ko a be wuli la wo ɲoyi kumbaliŋo la, halakoo ye wo boyindi. Fatawalla, Mansa Tallaa ko Saalihu ye i koo dii, anhum, ɲiŋ moolu la. Fatawalla, Saalihu naata a koo dii, fi'lul madi le mu a ti de. Mabni ala al-fathi al-muqaddar ala al-alifi, muni'a min zuhuriha at-ta'adhur. Silaŋ Saalihu ɲiŋ, wo le mu faa'iloo ti, fatawalla Saalihu, Saalihu ye a koo dii. Niŋ a be a ke la fi'lul amroo le ti, a be a fo la a ye ne fawalli. I si i koo dii. Fatawalla, Saalihu naata a koo dii, anhum, itolu la, wa qala, a ko i ye ko, ya qawmi, atolu n na moolu, laqad ablaghtukum, tooɲaa tooɲaa ŋa futandiroo ke atolu kaŋ ne, risalata rabbi, n Maarii la leetaroo ŋa a futandi ali ma le, wa nasahtu lakum, aduŋ ŋa ali konoto diyaa le fanaŋ, walakin, bari duŋ, la tuhibbuna an-nasihina, atolu buka konoto diyaalaalu kanu. Saalihu ye wo fo i ye silaŋ de, wo tumoo i bee bulata yankankatoo kono. Wa Luta, Mansa Tallaa ko i si Lutu fanaŋ na kuwo dante. A be alifaalu to saata le, niŋ i la moolu taamata siloolu mennu la. Bituŋ sooroo doolu kono, a si naa mee wo meŋ na qissatoo bee saata jee a ye a baŋ. Wa Lutan, i si Lutu fanaŋ na kuwo dante, idh, temboo meŋ, qala, a ye fooroo ke, li qawmihi, a la moolu ye, ata'tuna al-fahishata, a ko i ye fo atolu fanaŋ be kuu ɲawundiŋo le baara la, wo le mu ka kee niŋ kee la futuwo ti, wo le mu faahisoo ti jaŋ. Kee niŋ kee la futuwo, wo le mu faahisa ti jaŋ de. Ma sabaqakum, a maŋ atolu saabaŋ, biha, ɲiŋ kuu ɲawundiŋo meŋ baaroo kaŋ, min ahadin, hani moo kiliŋ nene maŋ ali saabaŋ ɲiŋ ɲoŋo kaŋ, minal alamina, daafeŋolu kono. Jinoolu kewolu dammaa nene maŋ ɲoo futuu. Hadamadiŋolu fanaŋ kewolu dammaa nene maŋ ɲoo futuu. Janniŋ Lutu la moolu ka a ke. Hani beeyaŋ kundaa fanaŋ, beeyaŋ kewo niŋ beeyaŋ musoo le ka kafu de, bari beeyaŋ kewo niŋ beeyaŋ kewo a nene maŋ ke. Ɲiŋ Ala sookoo Saalihu la moolu, Lutu la moolu le ye wo foloo. Wo le ye a tinna a ko, ma sabaqakum biha min ahadin minal alamina. Nakira naata fi siyaqi nafi. Silaamee be ke la umuumoo le ti de, min ahadin, hani moo kiliŋ nene maŋ a ke duniyaa kono. A innakum, Lutu ko i ye ko nka atolu, latatuna rijala, ali be walindiroo ke la kewolu le la ka diiroo ke i la, shahwatan, dahamoo niŋ niidiyaa la, min duni nisa'i, musoolu tanoo to, bal, a kumoo bula, antum, atolu fanfaŋolu, qawmun, moolu le mu atolu ti, musrifuna, mennu keta danna tambilaalu ti, temboo meŋ halaaloo be jee, ali ka wo halaaloo ɲiŋ tu jee, ali ka taa haraamoo nooma, atolu mu danna tambilaa baalu le ti de. Wa ma kana jawaba qawmihi, Lutu la moolu la jaabiroo maŋ naa ke feŋ ti, illa fo doroŋ an qalu, itolu ko Lutu, itolu i dammaalu ko ɲoo ye ko, akhrijuhum, ali Lutu niŋ a la nooma saatalaalu fintindi, min qaryatikum, ali la ɲiŋ saatewo kono jaŋ, ali Lutu niŋ a la moolu fintindi de, mennu sonta a ma, ali i niŋ i bee fintindi. Innahum, kaatu Lutu niŋ a la moolu, unasun, itolu mu moolu le ti, yatatahharuna, mennu ka i faŋ seneyandi kewolu futuwo la, fo itolu le seneyaata ntolu ti baŋ, ali i bayi saatewo to de. Fa anjaynahu, Mansa Taalaa ko n naata Lutu kiisandi, wa ahlahu, aniŋ a la moolu, illa imra'atahu, fo a la musundiŋo de, kanat, Lutu la musoo tarata, minal ghabirina, koomatuulaalu le kono, yankankatoo ye wo faata jee le de. A benta musoo meŋ fee, musoo ɲiŋ maŋ kendeyaa. Wo le ye a tinna kaafiroolu be faa la daameŋ, a fanaŋ faata jee, musu kuruŋo le Lutu la musoo ti de. Lutu la musoo niŋ Nuhu la musoo duŋ, sooroo doo ye a fo le, kanata tahta abdayni min ibadina salihayni fa khanatahuma falam yughniya anhuma minallahi shay'a wa qila udkhula nnara ma'a ddakhilina. Lutu la musoo kaafiriyaata, Nuhu la musoo mu kaafiroo ti. Ala ko ɲiŋ musu fuloo be n na joŋ baa fula le koto futuwo la, bari i ye keeɲolu jamfaa. A maŋ a fo, fa kafarata billahi. Kanata tahta abdayni min ibadina salihayni fa kafarata billahi, a maŋ wo fo de, bari a ko fa khanatahuma. I be n na joŋ baa fula le koto futuwo la, i naata i wo joŋ baa fuloo jamfaa. Woto istimbaatoo meŋ be woto, musoo niŋ i be kee kendoo bulu futuwo la, niŋ ate ko diinoo, ite ko Ala sookoo, niŋ a ko Ala batoo, i ko Ala sookoo. Lutu la musoo joota meŋ na aniŋ Nuhu la musoo, i be joo la wo le la. Kaatu wolu la kaafiriyaa maŋ naa fo siyaakoo ɲiŋ to, i le ye keeɲolu jamfaa baara kende kewo la, wo le fota jee. Wo le ye a tinna alikiyaama loo luŋo, i niŋ jahannama diŋolu be duŋ na ɲoo la jahannama. Nuhu la musoo ye a batandi a la daa wo daa, a maŋ a ke noo a sawoo la. Lutu la musoo ye a batandi a la daa wo daa, a maŋ a ke noo a sawoo la. Niŋ musoo be i bulu a maŋ kendeyaa, i be kuu wo kuu to, a ka i tardendi a kuwo ɲiŋ to. I ye keeɲolu batandi baake. A diŋ? Lutu baŋ? Haa, wolu maŋ bula kaafiroolu nooma. Wolu mu liimaaniyaa moolu le ti. Haa, wolu le wolu. Haa, a ye wolu daa bondi jee, haa. Silaŋ m be meŋ fanaŋ taa la, wa salaam, Silla, kotandi. I ye moolu bee. Hayira doroŋ. I be meŋ fanaŋ taa la woto, aleykum salaam wa rahmatullahi. Kotandi. So moolu. I boodulaa beteyaata ɲaa wo ɲaa, niŋ i la baaroo maŋ beteyaa, alikiyaama a buka i nafaa. I be wo le taa la woto. Kaatu niŋ wo te annabiyomoo musoo, i ye a loŋ wo te taa jahannama. Niŋ a tara Ala ka dambe wo le jiibee, a ka boodulaa le jiibee. Annabiyomoo diŋo te taa jahannama. A la musoo te taa jahannama. Silaŋ Nuhu fele alifaa baa le mu a ti, ate le mu sariyaŋ annabiyomaa foloo ti. A be alifaa luuloo le kono mennu fisaata daafeŋolu bee ti. A wuluudiŋo taata jahannama, a la futuu musoo taata jahannama. Nabiyullahi Ibrahim, annabiyomoolu jamaa, ate le ye i bee wuluu. A wuluufaa taata jahannama. Nabiyullahi Lutu, a la futuu musoo taata jahannama. Wo ka muŋ ne tandi kiilaa mantoo misirimoolu la, niŋ ite ŋaaɲaa baa i la dambewo la, na dandulaa, naanewo ke a la de, i ye baara kende kewo warandi. Kaatu alikiyaama fankuŋ fankuŋo le bi jee. Niŋ i bota kaabila kendoo kono, i keta baara kendoo ke la, a beteyaata baake. Bari i ye bo kaabila kendoo kono, wolu la baaroo niŋ ite la baaroo saŋo niŋ bankoo, wo te i nafaa la alikiyaama. Wo le ye a tinna ɲiŋ musu fuloo, i bi taa jahannama alikiyaama. Mansa Taalaa ko, fa anjaynahu, n naata Lutu kiisandi, wa ahlahu, aniŋ a la moolu mennu sonta a ma, illa imra'atahu. Bari fo a la musundiŋo de, kanat, wo musundiŋo ɲiŋ tarata, minal ghabirina, koomatuulaalu jumaloo le kono yankankatoo yeŋ. Wa amtarna alayhim, n naata sanji boŋo ke itolu kaŋ, Lutu la moolu mataraŋ, ŋa sanjoo bo i kaŋ meŋ keta beremeseŋ sanjoo ti, i bee halakita. Fanzur, kiilaa ɲiŋ meseŋ jiibeeroo ke, kayfa kana, a keta ɲaadii le, aqibatul mujrimina, moo kuruŋolu labanta ɲaadii le. Al ibra fil insani bi kamalin nihayati, la bi naqsil bidayati. Meŋ ka koroosi hadamadiŋo to, a la kuwo labanta ɲaadii le. Kuwo foloo waatoo naasoolu mennu ye moo soto, wo kuwolu ye a soto. Niŋ a naata labaŋ soobeeyaa la kaŋ, silaŋ wo buka itibaari kotenke, wo buka koroosi. A maarii naata ke moo kende baa ti, a naata ke liimaaniyaa moo baa ti. Silaŋ meŋ tambita baluwo foloo waatoo, Ala yamfata a ye wo la le. Baluwo labaŋo ye a foloo dulaa junuboolu tuutuu le. Bari ite bi naa, ite le be keebaayaa kaŋ waatoo miŋ na, silaŋ i niŋ kuwolu maŋ jamfa ɲoo la, ite ye Ala sookoo dati wo waatoo le la, masiiboo le wo ti. إذا عاش امرؤ 50 حولا ولم تر فيه آثار العفاف فلا تستصحبن له رشادا فقد أودى بمنته التجافي. Niŋ hadamadiŋo baluuta duniyaa sanji 40 ka taa sanji 50, i maŋ a la kuwo je siyaariŋ a la kuwo to, Ala sookoo ti, i kana a fo a bi taa jahannama, bari i si jiki la teyaa a la kuwo la de. Kaatuŋ jamaa jamaa niŋ moo ye sanji 40 maa 50, daajikoo meŋ be a la, ali ka niŋ wo baadee la, wo buka yelema noo. Janniŋ hadamadiŋo siyo be futa la wo to, bii a si koyi, saama a ye fiŋ, bii a ye koyi, saama a ye fiŋ. A si a ɲiiɲaa bii, saama a ye a jawuyaa. Bari moo baluuta sanji 40 timmata, 50 timmata, daajika wo daajika be a la, ali ka niŋ wo baadee la, a buka lafi la bo noo la wo kaŋ. Woto i ka keebaayaa ɲaameŋ, i ɲanta Ala kuwo siyandi la wo le ɲaama, i ye Ala sookoo talaa baake. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم نذير. Madina saayiboolu ko ɲiŋ aayoo wo le mu sanji 40 ti, ko niŋ moo siyo futata wo to doroŋ, silaŋ i baluuta kontoo kono le, kontoo meŋ i ɲanta i faŋ kawandi la a kono. Kaatu masalandirilaalu bee naata i kaŋ. Yoo. Maŋ soŋ de. وإلى مدين, Mansa Tallaa ko ŋa kiiroo ke Madiyanankoolu fanaŋ kaŋ ne. أخاهم, ŋa wolu fanaŋ baadiŋo le kii kaŋ, شعيبا, meŋ keta Suwaybu ti. قال, biriŋ Suwaybu taata a ko i ye, يا قوم, atolu n na moolu, اعبدوا الله, ali Mansa Tallaa batu, ما لكم, a maŋ tara atolu ye, من إله, batu mansa doo te ali bulu, غيره, meŋ mu Mansa Tallaa tanoo ti. Annabiyomoolu bee ka kuma kiliŋo le saata i la moolu ye doroŋ, Ala la kilimbaayaa. قد جاءتكم بينة, tooɲaa tooɲaa daliila koyoolu naata ali kaŋ ne, من ربكم, ka bo ali Maarii bulu nte la tooɲaa mooyaa kaŋ, فأوفوا, ali timmandiroo ke, الكيل, sumandaŋ pootoolu la, والميزان, aniŋ balansoolu, ali sumandaŋolu timmandi, ali ye balansoolu fanaŋ bula i ye boyi i ɲaama. Wo fanaŋ na moolu fiiriɲaa kuruŋo, i be wo dammaa le, i naata Suwaybu kii kaŋ, puru se boyi la wo alihaala jawoo ɲiŋ kaŋ. I maŋ soŋ. ولا تبخسوا الناس, ali ka kari moolu, الناس, أشياءهم, i hakoolu to, moolu hakoo meŋ maŋ te ali bulu niŋ i be a saŋ na, ali ka kari الناس de. ولا تفسدوا, ali kana tiɲaaroo fanaŋ ke, في الأرض, bankoo kaŋ, kaafiriyaa niŋ Ala sookoolu la, بعد إصلاحها, bankoo la beteyaa koolaa. Biriŋ i ye a bee beteyandi, ali kana tiɲaaroo ke jee. I ye a beteyandi muŋ ne, feŋ na kiilaariyaa moolu la naa. ذلكم, Suwaybu ko i ye n ka ɲiŋ meŋ fo ali ye teŋ, خير لكم, wo le kayiramayaata atolu ye, إن كنتم, sarati niŋ a tara atolu keta, مؤمنين, liimaaniyaa moolu ti. ولا تقعدوا, ali ka kari sii fanaŋ, بكل صراط, siloolu kaŋ, توعدون, ali be tambilaalu masilandi la jee ka i la feŋolu buusi i la, وتصدون, ali be moolu kooladindi la, عن سبيل الله, Mansa Tallaa la diinoo siloo la, من, moo wo moo taata wo siloo la doroŋ, آمن به, niŋ a maarii liimaaniyaata Mansa Tallaa la, atolu si a koodindi siloo, ali si a koodindi liimaaniyaa la, ali si saba kaŋ fanaŋ ka a la feŋolu taa a bulu, wo le وتصدون عن سبيل الله من, silaŋ من ne mu تصدون la maf'uuloo ti de. وتصدون, ali ka kooladindiroo ke, عن سبيل الله, Mansa Tallaa la diinoo siloo la, من آمن به, moo wo moo liimaaniyaata Mansa Tallaa la, ali ka pare ka a koodindi Ala la diinoo siloo la, kaatu ali ka a maarii silandi le ko niŋ i maŋ kaafiriyaa m be faa la. تبغونها, ali ka wo siloo ɲiŋ ɲini, عوجا, jenkelaa ti wo maarii ye, ali ka diinoo ɲiŋ ɲini ka a ke jenkendi feŋ ti wo maarii ye. واذكروا, ali finkondiroo ke, إذ, temboo meŋ, كنتم, atolu keta nuŋ, قليلا, ali be dooyaariŋ ne, فكثركم, Mansa Tallaa naata ali siyandi. وانظروا, ali jiibeeroo ke, كيف كان, sila a keta ɲaadii le, عاقبة المفسدين, tiɲaarilaalu labanta ɲaadii le duniyaa, ali ye duniyaa kono, ali ye wo koroosi. وإن كان طائفة, niŋ kafoo doo sotota, منكم, atolu kono, آمنوا, wolu liimaaniyaata, بالذي, feŋo la, أرسلت به, i ye nte kii kuwo meŋ na, وطائفة, aniŋ kafoo doo fanaŋ, لم يؤمنوا, wolu maŋ soŋ na liimaaniyaa la, فاصبروا, ali si sabari, حتى يحكم الله, fo janniŋ Mansa Tallaa bi taa kiitii la n niŋ ali, Mansa Tallaa bi taa kiitii la, بيننا, nte niŋ atolu teema, silaŋ ali sabari ŋa waatoo batundi. Usman, ko tante je. Ali naata. Alhamdulillah. وهو, Mansa Kalankewo meŋ be kiitii la nte niŋ atolu teema, خير الحاكمين, ate le mu kiitiilaalu bee tilindiŋo niŋ tariŋo ti. قال الملأ, alifaa kafoo ye fooroo ke, الذين, kafoo moolu meŋ, استكبروا, i ye i faŋ towara, من قومه, a la moolu kono ka bo liimaaniyaa to. لنخرجنك, i ko Suwaybu ye, wallaahi m be i fintindi la le, يا شعيب, m be ite Suwaybu le fanfaŋo la, والذين, m be i niŋ moolu fintindi la le, آمنوا, mennu liimaaniyaata, معك, ka fura ite Suwaybu fee. M be ali fintindi la من قريتنا, ka bo n na saatewo kono jaŋ meŋ mu Madiyana ti, أو لتعودن, walla ali ye taa muruŋ, في ملتنا, ntolu la diinoo kono. Fo Suwaybu tarata i la diinoo ɲiŋ kono le baŋ? Hani, bari fele ka a fo a ye m be ali fintindi la n na saatewo kono le, fo niŋ ali murunta n na diinoo kono. Aduŋ Suwaybu nene maŋ tara jee. Bari i ka wo fo doroŋ puru i se a miira a tara moo le wo ti. A nene tarata i la diinoo ɲiŋ kono le, a naata bo jee. أو لتعودن في ملتنا. I tarata nuŋ feŋo meŋ to, wo naata bo jee, i ka muru wo le kono, bari i nene maŋ tara meŋ to. قال, Suwaybu ko i ye ko, أولو كنا, a fo de ntolu be muruŋ na ali la diinoo kono le, hani ntolu keta baŋ كارهين, atolu la diinoo konnaa ti? Sila i ye ɲininkaaroo naati ɲaameŋ, a fanaŋ ye jaabiroo murundi i kaŋ wo le ɲaama de. Itolu la diinoo doroŋ taa. Meŋ maŋ ke itolu la wo ti, i maŋ tara diina kono. ولقد قد افترينا, yoo ŋa kunfee fooroo ke le, على الله, Mansa Tallaa kaŋ, كذبا. Suwaybu ko i ye ne, woto ntolu ŋa faniyaa le laa Ala la ko, إن عدنا, niŋ sarati ntolu muruta, في ملتكم, atolu la diinoo kono, بعد إذ, tumoo koolaa, نجانا الله منها, biriŋ Mansa Tallaa ye ntolu kiisandi atolu la ɲiŋ diinoo noomoo la. وما يكون لنا, a te ɲaŋ na ntolu ye, أن نعود, puru ŋa muruŋ, فيها, ali la ɲiŋ diinoo kono, إلا أن يشاء الله, fo niŋ batu Mansoo faŋo ye a laɲini, ربنا, meŋ keta ntolu daalaa Mansoo ti. وسع ربنا, Maarii ye yiriwaata le, كل شيء, feŋo bee ti, علما, londi la, Ala la londoo yiriwaata feŋo bee ti, wo le ye a tinna ate le ye ntolu la alihaaloo niŋ atolu la alihaaloo bee loŋ. على الله, Mansa Kalankewo kaŋ, توكلنا, ntolu ŋa n na dankeniyaalu bee tuukundi Ala le kaŋ. ربنا, Maariyo m be i daani la, افتح بيننا, i si kiiti ntolu teema, وبين قومنا, niŋ n na ɲiŋ moolu teema, بالحق, tooɲaa la. وأنت, ite Mansa Kalankewo meŋ ka i kumandi, خير الفاتحين, kiititeyilaalu bee kayiramaa mu ite le ti de. وقال الملأ, alifaa kafoo ye fooroo ke, الذين, alifaa kafoolu mennu, كفروا, i kaafiriyaata, من قومه, ate Suwaybu la moolu kono, i doolu ko doolu ye ko, لئن اتبعتم شعيبا, wallaahi, ŋa n kali niŋ ali sonta ka bula Suwaybu nooma, atolu nooma saatalankoolu, nooma saatalaalu, إنكم, atolu, إذا, tembo meŋ ali bulata Suwaybu nooma, لخاسرون, ali si ɲiŋ loŋ ko moo kasaaraliŋolu le, moo bonoriŋolu le mu ali ti de. فأخذتهم الرجفة. Mansa Tallaa ko banku jarajaroo naata i muta. فأصبحوا, Suwaybu fanaŋ na moolu naata labaŋ, في دارهم, i la koridaalu kono, جاثمين, kumbaliŋ ɲoyilaalu ti, yankankatoo ye i bee faataa. الذين, moolu mennu, كذبوا شعيبا, i ye Suwaybu faniyandi. Jumla istinafiya le, wo to a maŋ ke maatuufoo ti de. Mubtada le mu. الذين, moolu meŋ, كذبوا شعيبا, i ye Suwaybu faniyandi. كأن لم يغنوا, wo le ka munta i nene maŋ sabati, فيها, i la koridaalu kono, biriŋ i halakita niŋ i taata jee, i si a munta moo nene maŋ sabati jee. الذين, moolu meŋ, كذبوا شعيبا, i ye Suwaybu faniyandi, كانوا, itolu keta, هم, itolu fanfaŋolu, الخاسرين, itolu le moo kasaaraliŋolu niŋ moo bonoriŋolu ti. فتولى عنهم, Suwaybu naata a koo dii i la. وقال, a ko, يا قوم, atolu n na moolu, لقد أبلغتكم. Jeeta, kotande. لقد أبلغتكم, ŋa futandiroo ke atolu ma le, رسالات ربي, Maariyo la leetaroolu la, ونصحت لكم, ŋa ali konoto diyaa, ali fanaŋ bari ali maŋ soŋ na liimaaniyaa la, فكيف, silaŋ ɲaadii le mu, آسى, nte be sunu la ɲaadii, على قوم, moolu halakoo kaŋ, كافرين, mennu keta kaafiroolu ti. وما أرسلنا, Mansa Tallaa ko n nene maŋ kiiroo ke, في قرية, saatee to, من نبي, annabiyoo ma la, إلا أخذنا أهلها, fo n si a moolu muta, بالبأساء, fuwaareyaa koleŋolu la, والضراء, niŋ kuuraŋ koleŋolu, لعلهم, ɲiŋ saabu la saatewo moolu, يضرعون, i be i faŋ majii la le niŋ wo koleyaa laata i kaŋ, i si a je i ye liimaaniyaa. Thumma baddalna, wo koolaa n si naa falindiroo ke, makana sayyi'ati, wo yankankatoo ɲiŋ noo to, alhasana, n se neemoo seyindi jee, hatta afaw, fo niŋ itolu siyaata. Qalu, wa qalu, i ye naa fooroo ke kaafiriyaa kaŋ neemoo ɲiŋ na, qad massa aba'ana, a ye ntolu faafaloolu soto le, addarra'u, kuuraŋ koloŋolu la, fuwaareyaa koloŋolu laata i kaŋ ne, wassarra, aniŋ fuwaareyaa koloŋolu ye i maa le. Ɲiŋ mu duniyaa la aada le ti, a maŋ ke yankankati ti de. Fa akhadnahum, n si naa itolu muta yankankatoo la, baghtatan, teremmoo kono, wa hum, itolu wo saatee moolu niŋ yankankatoo bi naa, la yash'uruna, i te bo la a la naa waatoo kalama de. A ka munta Ala ka wo le ke pour ka hakkiloolu bulandi. A ko, illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wad darra. Saatee wo saatee niŋ a ye kiilaareyaa moolu kii jee, i lafita kiilaareyaa moolu batandi la, a si fuwaareyaa baa laa saatee moolu kaŋ, aniŋ kuuraŋo, la'allahum yadarra'una, ɲiŋ saabu la i si i faŋ majii, niŋ wo koleyaalu be i daa la, i si a loŋ ko, n be ɲiŋ sookiroo meŋ ke kaŋ de, wo le ye ɲiŋ koleyaa sii n ma. I si a je i si liimaaniyaa. Bari a ko niŋ wo keta doroŋ, fa baddalna makana sayyi'ati alhasana. Silaŋ ɲiŋ yankankatoo meŋ be i daa la, a si naa bondi i kunna, a ye neemoo seyindi a noo to. A ye i bula jee fo i ye siyaa, kotenke i ye siyaa, i ye ɲoo wuluu, semboo ye naa, kuwo bee ye naa. Niŋ wo keta i si a fo ɲoo ye, qad massa aba'ana addarra wa sarra. Ɲiŋ kuuraŋo niŋ ɲiŋ fuwaareyaa meŋ laata n kaŋ de, yankankati nte de, duniyaa la aadoo le mu wo ti. N faafaloolu meŋ tambita, a ɲoŋo ka laa wolu fanaŋ kaŋ. A ka munta pour wo ye itolu kawandi, a buka i kawandi de, a ka i jusoo le jandi kotenke i ye muruŋ kaafiriyaa kono. Aduŋ Ala ye a landi i kaŋ ne pour a ye i silandi ate Ala la, i ye muruŋ a kaŋ i ye a batu. Bari itolu ka wo kumoo le laa jee. Qad massa aba'ana addarra'u wa sarra. Fa akhadnahum baghtatan, Mansa Tallaa ko n si naa itolu muta yankankatoo la teremmoo kono, wa hum, wo tumoo itolu, la yash'uruna, i te bo la yankankatoo ɲiŋ na naa waatoo kalama. Haa, a bee mu wo le ti. Zahara al-fasadu. Haa, wo koolaa fentindi de. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Tiɲaaroo janjanta tintoo niŋ baa kono, Ala ko moolu faŋo la baaroo wo le ye a saabu. Ɲiŋ ali balaa kuuraŋo meŋ be fooriŋ teŋ, yankankatoo doo le mu a fanaŋ ti. Muŋ ne be a wulindi la moolu kaŋ, tooɲaa booroolu se ɲina a la, bari boori foloo foloo meŋ ɲanta ɲini la, wo le moolu ye daajikoolu faliŋ, i ye muruŋ Ala kaŋ. Niŋ daajikoolu falinta, duniyaa bee muruta Ala kaŋ, i sonta Ala ye joyiyaa la, i sonta ka a batu ŋa ɲaama, boori maŋ tambi wo la. Bari maadaama wo le maŋ ke wo, hani i ye mune boori naati, a be tara moolu kunto doroŋ. Kuuraŋo ka naa aniŋ dete jawu jawoo, Ala ka a jindi moolu kaŋ pour ka ali hakkiloo bulandi, ka ali be meŋ kaŋ a maŋ beteyaa. Ali muruŋ n kaŋ, niŋ ali muruta n kaŋ, n si a bondi ali kaŋ. Niŋ ali sonta muru la, a ka a si a bondi. Niŋ ali maŋ soŋ duŋ, Ala mu Ala le ti doroŋ. Haa. A ye wo le ke de, mantoo foloolu fanaŋ ka wo le ke la. Walaw anna ahlal qura, niŋ i ko nuŋ saatewo moolu mennu ye kiilaariyaa moolu faniyandi, amanu, niŋ i ko nuŋ i naata liimaaniyaa Ala la, aniŋ a la kiilaariyaa moolu, wattaqaw, i silanta Mansa Tallaa la, i ye kaafiriyaa niŋ Ala sookuwo tu jee, la fatahna, denduŋ m be yeleroo ke la le, alayhim, itolu kaŋ, barakatin minas sama, n se barakoolu bundaa yele ka bo naŋ saŋo santo, sanjoo be jii la, anduŋ a jiyo be baraka la baake. Wal ardi, n se bankoo fanaŋ barakoo yele i ye, senefeŋolu se baraka, i bee se finti. Walakin, bari duŋ saatee moolu, kaddabu, i ye kiilaariyaa moolu faniyandi le, fa akhadnahum, n naata i muta yankankatoo siloo la, bima, feŋo saabu la, kanu, itolu tarta, yaksibuna, i ka meŋ baara la sookuwolu to. I ka tara ɲoo bala, bari i be Ala ɲaasilaŋo ka laa liimaaniyaa le kaŋ. Haa, niŋ liimaaniyaa te i bulu doroŋ, i la Ala ɲaasilaŋo maŋ baŋ baŋ. Haa, wo le ye a tinna liimaaniyaa le foloo bi naa sondomoo kono, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, wa tu'mina bil qadari khayrihi wa sharrihi. Biriŋ malaayikoo moo maa naata kiilaa kaŋ, kiilaa niŋ sahaaboolu be siiriŋ, hadiisu Jibril. A ye kiilaa ɲininkaa muŋ ne misilimeyaa ti, kiilaa ye a bee fo a ye. A ye kiilaa ɲininkaa muŋ ne liimaaniyaa ti, kiilaa ye a bee fo a ye. A ko a ye, i be liimaaniyaa la Ala la, aniŋ a la malaayikoo la, aniŋ a la jindi kitaaboo, aniŋ alikiyaama looluŋo, aniŋ annabiyoo moolu, aniŋ Ala la laɲinoo, a kayiramaa niŋ a kooromaa, i ye liimaaniyaa a bee la, ɲiŋ ne liimaaniyaa la tunkuu wooro ti. A ye a ɲininkaa anil ihsani, muŋ ne ɲiiɲaa ti. A ko a ye, al ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ɲiiɲaa niŋ Ala teema, wo le niŋ m be Ala batu la ŋa n faŋ ke ko n ɲaa be Ala la. Niŋ ntolu maŋ n faŋ ke ko n ɲaa be Ala la batoo to, Ala wo ɲaa be n na le. Bari n dammaalu teema, wo le mu badlul ma'ruf wa kafful adha. Ŋa a kata n na kayiroo kari futa moolu ma, n na tooroo ŋa wo muta ka a kari futa moolu ma. Wo le mu ihsaanoo ti n dammaalu teema. Bituŋ i maŋ a je liimaaniyaa ɲiŋ tunkuu wooro le mu, i be ate le sabatindi la, wo koolaa i liimaaniyaata mansoo meŋ na, i si naa sila noo a la. Kaatu wo tembo silaŋ i ye a loŋ ne ko a bi jee le. قل آمنت بالله ثم استقم. Biriŋ kiilaa, saayiboo ye kiilaa ɲininkaa, a be a ke kuwolu la, kiilaa ko a ye ɲiŋ a fo ko n liimaaniyaata Ala la le, wo koolaa i ye naa loo baara kende kewo kaŋ. Wo baara kende kewo le be Ala ɲaasilaŋo fanaŋ kafu la. Woto liimaaniyaa ate le mu kuwo kuŋo ti. I maŋ a je kiilaariyaamoolu meŋ bee ŋa i la kumoolu saata jaŋ, i ka muŋ ne fo le i la moolu ye? أن اعبدوا الله, ali Ala batu. Wo le liimaaniyaa ti. ما لكم من إله غيره, batu mansa kote te ali bulu fo Ala doroŋ. Tawhiidoo, kiilaa faŋo ye wo le dookundi Maka. Woto moo sali te keeriŋ, suŋ te keeriŋ, Ala la kilimbaayaa doroŋ ka wo tandi moolu la. Fo i ye soŋ wo la, wo koolaa wo takaaliifoolu si naa silaŋ. Yoo, haa. Atolu moolu mennu liimaaniyaata, ali sila Ala la. يا أيها الذين آمنوا آمنوا. Atolu moolu mennu liimaaniyaata, ali duuma ali la liimaaniyaa kaŋ. Woto liimaaniyaa le mu kuu foloo ti i suulata joŋolu bulu meŋ. أول ما يجب على المكلف, Akhdari ye a naati. A ko أول ما يجب على المكلف تصحيح إيمانه، ثم معرفة ما يصلح به فرض عينه كأحكام الصلاة والطهارة والصيام. Niŋ misilimoo meŋ, hadamadiŋo meŋ te doroŋ a baalikuyaata, kuu foloo meŋ waajibiyaata a bulu, wo le a la dankeneyaa, a ye a sahiyandi. I maŋ a je, woto liimaaniyaa ate le mu kuwo foloo ti. العقيدة. A beteyaata, ɲininkaaroo ɲiŋ beteyaata. Ɲiŋ too lemu. ولو أن أهل القرى. أفأمن أهل القرى. A fo de saatee moolu laamaaniyaata le baŋ mennu ye kiilaariyaamoolu faniyandi? أن يأتيهم بأسنا, puru n na yankankatoo ye naa i tolu kaŋ, بياتا, suutoo waatoo la, وهم, wo tumoo tolu, نائمون, i be siinoo la. أوأمن أهل القرى, fo nduŋ saatee moolu liimaaniyaata le baŋ, أن يأتيهم بأسنا, puru n na yankankatoo ye naa i kaŋ, ضحى, wolihaali waatoo la, wo le mu tilibuloolu ti, وهم, wo tumoo tolu, يلعبون, i be tuluŋ na. Fo saatewolu moolu liimaaniyaata wolu la baŋ, fo i be haaɲi la wo ɲaa la baŋ? Yankankatoo be naa i be siinoo la, walla a be naa i be tuluŋo la. Moo doolu bota ɲiŋ duniyaa kono, wolu be Ala sooki baa le la biriŋ i be faa kaŋ. Wo le a tinna hadamadiŋo ɲanta hakkiloo tu la de. Doolu be jee noo le, i niyo bota jee. Doolu ye doloo miŋ i be siirariŋ, i niyo bota jee. Doolu taata Ala sookoo la, i seyitoo, i faata siloo kaŋ. Ɲiŋ saayaa ɲaalu bee keta moolu la le duniyaa. Aduŋ hadamadiŋo faata alihaaloo meŋ kaŋ, i ka i wulindi wo le kaŋ. I maŋ a je kiilaa hijoo kono, صلى الله عليه وسلم, saayiboo doo be Arafaat, a la ɲankomoo ye a boyindi. Ɲankomoo ye a siŋo loo a kaŋo kaŋ, fo a ye a kaŋo teyi, a faata. Aduŋ i be hijoo le kono. Kiilaa ko sahaabalu ye, ali a moromoro a la hiji faani fuloo kono, bari a kuŋo ali ye wo tu banta, kaatu i be a wulindi la alkiyaama, a be tara a fo la لبيك اللهم لبيك. Woto hadamadiŋo faata meŋ kaŋ, i ka i wulindi wo le kaŋ. Moo wo moo ye a kata niŋ i be faa la, i ye faa misilimeyaa diinoo sahiyaariŋo kaŋ. Haa. Doolu wuliɲaa be manii la alkiyaama de. وهم يلعبون. أفأمنوا مكر الله. A fo de ɲiŋ saatewolu moolu liimaaniyaata Mansa Tallaa la dabaroolu la baŋ, fo haaɲita wo le la baŋ? I ye tara a sooki la, i be jee tuusitee la. Haa, dabaroo le wo ti de. Fo moolu liimaaniyaata wo le la baŋ? فلا يأمن مكر الله. Moo le buka laamaaniyaa Mansa Tallaa la dabaroo la, إلا القوم, fo moolu, الخاسرون, minnu keta moo kasaaraliŋolu niŋ moo bonooriŋolu ti. عليكم السلام ورحمة الله. أولم يهد, a fo de a maŋ bo ɲoo to baŋ, بمعنى يتبين. أولم يهد, a fo de a maŋ bo ɲoo to baŋ, للذين, moolu yeŋ, يرثون الأرض, mennu ka bankoo keetaa, من بعد أهلها, bankoo moolu la halakoo koolaa, fo ɲiŋ maŋ bo wolu ye ɲoo to baŋ, أن لو نشاء, ko niŋ nte Mansa Tallaa lafita, أصبناهم, m be itolu fanaŋ sotondi la yankankatoo la le, بذنوبهم, i la junubentuyaa saabu la, komi itolu seyita minnu noo to ŋa wolu sotondi a la ɲaameŋ. ونطبع, Mansa Tallaa ko, ونطبع, n si naa notoroo ke, على قلوبهم, i sondomoolu kaŋ, فهم, itolu wo moolu, لا يسمعون, i te kawandoo kumoo moyi la niŋ i se bula nooma. تلك القرى, ɲiŋ saatewolu meŋ ŋa i la kumoolu tambindi saataroo to. نقص عليك, m be dandeeroo ke la ite kiilaa ɲiŋ ma kaŋ, من أنبائها, saatewo moolu la kibaaroolu la, ولقد جاءتهم. A naata ɲiŋ saatee moolu kaŋ ne, رسلهم, i la kiilaalu naata i kaŋ ne, بالبينات, daliila koyoolu ti, فما كانوا, bari saatewo moolu maŋ ke, ليؤمنوا, niŋ i se liimaaniyaa biriŋ wolu naata, بما, feŋo la, كذبوا, i ye kaafiriyaata meŋ na niŋ i ye a faniyandi, i maŋ soŋ na liimaaniyaa la de biriŋ wolu naata de. فما كانوا, i maŋ ke, ليؤمنوا, niŋ i se liimaaniyaa, بما, feŋo saabu la, كذبوا, i ye meŋ faniyandi kaafiriyaata a ma, من قبل, janniŋ kiilaariyaamoolu ka naa, i ye tara kaafiriyaa meŋ kaŋ, i tententa wo le kaŋ, bari i maŋ soŋ na liimaaniyaa la. Kadhalika, Mansa Tallaa ko ŋa wolu sondomoolu noto ɲaameŋ, yatba'u Allahu. Mansa Tallaa ka notoroo ke teŋ ne ala qulubil kafirina. Kaafiroolu sondomoolu Ala ka a noto teŋ ne, kandoo buka duŋ jee de. Wa ma wajadna, Mansa Tallaa ko n maŋ sotoroo ke, li aktharihim, moolu fembaa ye, min ahdin, n maŋ moolu fembaa tara laahidi timmandilaa ti, wa in wajadna aktharahum, bari ŋa moolu fembaa tara la fasikina. Boosila kannaalu ŋa moo jamaa tara wolu le kono, moo jamaa mu moo kuruŋo le ti de. Moo jamaa mu boosila kannaa le ti, laahidoo timmandilaalu maŋ ke wolu ti. Meŋ be i niŋ Ala teema, meŋ be a niŋ moolu teema, i maŋ a timmandi. Summa ba'athna, wo koolaa n naata wulindiroo niŋ kiiroo ke, min ba'dihim, ɲiŋ kiilaariyaa moolu la tamboo koolaa, Musa. Ŋa Musa fanaŋ wulindi ka a kii, bi ayatina, ka furiŋ na kaawakuwolu fee, ila Firawuna, ka taa Firawuna kaŋ, wa mala'ihi, aniŋ a la alifaa kafoo moolu, fa zalamu. Wolu fanaŋ kaafiriyaata biha, Musa la kaawakuwolu la, fanzur. I si jiibeeroo ke, kayfa kana, a keta ɲaadii le, aqibatul mufsidina. Tiɲaarilaalu labanta ɲaadii le, kaafiroo mu tiɲaarilaa le ti de. Kaafiriyaa fanaŋ ɲoŋ tiɲaari kuwo te keriŋ. Musa niŋ mennu bee naata, Firawuna ye i bee faniyandi. Wa qala Musa, Musa ko, ya Firawuna, ya Firawunu, ite Firawuna, inni, nte rasulun kiilaa le mu n ti min rabbil alamina, ka bo daafeŋolu bee daalaa mansoo bulu, Ala le ye n kii kaŋ naŋ de. Haqiqun, a tooɲaayaata le, ala ɲiŋ kaŋ, alla aqula, puru nte kana feŋ wo feŋ fo. Wo tooɲaayaata le de n kana feŋ fo alallahi, Mansa Kalankewo kaŋ, n kana kuma fo Ala ma illa alhaqqa. Fo tooɲaa dammaa, wo tooɲaayaata le de n ɲanta wo le ke la. Qad ji'tukum, ŋa naa feeroo ke atolu kaŋ ne, bi bayyinatin, daliila koyoolu la, min rabbikum, ka bo ali Maarii bulu, fa arsil, Firawuna, i si kiiroo ke, ma'iya, nte Musa fee, bani Israila. Bani Israilolu meŋ be i bulu joŋyaa la jee, i bula m bulu n niŋ i ye taa ɲoo la Sham. Qala, Firawuna ko Musa ye ko, in kunta, niŋ ite Musa keta, ji'ta, i ye naa feeroo ke, bi ayatin, i ye kaawakuwo le naati aniŋ daliiloo i la kiilaariyaa mooyaa kaŋ, fa'ti biha. Woto niŋ wo meŋ naata, naati n ye ko, in kunta, sarati niŋ ite keta, mina sadiqina, i be tooɲaa folaalu le jumaloo kono. Fa alqa asahu, Musa naata a la dokoo fayi, fa idha hiya, dokoo naata ke subanun, a naata ke saa ti, mubinun, meŋ be warariŋ, wa naza'a yadahu, a ye a buloo fanaŋ dundi dendi ka kaŋo la, a naata a bondi, fa idha hiya, a buloo naata ke bayda, koyilaa baa ti, linnazirina, jiibeerilaalu ye. Kuloo ko a ye a buloo bondi. A ka munta a ye kunto sutiyaa ke jee, buloo nene maŋ bondi, a dunta le foloo. Yoo, woto be a fo la doroŋ fa naza'a yadahu, a ye a buloo dundi, wo koolaa a naata a fintindi. Biriŋ a ye a bondi doroŋ fa idha hiya, a buloo naata ke bayda, koyilaa baa ti, linnazirina, jiibeerilaalu ye. Qala almala'u, kafoo naata fooroo ke hani bii, min qawmi Firawna, Firawna la moolu kono. I ko Firawna ye, inna hadha, ɲiŋ Musa meŋ je teŋ, la sahirun, ɲiŋ mu batuutaa le ti, alim. Bari lonnaa baa le mu a ti batuutaa kuwolu to de. A ye ɲiŋ meŋ taamandi teŋ batuutaa, taalibindiŋo te a ke noo la, karamoo baa batuutaayaa to, wo le si ɲiŋ ke de. Baawo wo kuwolu le tarata itolu bulu. Wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qawmi, mufassiroo doolu ko illa bihalatin alayha qawmuhu. Niŋ kiilaariyaa moo meŋ bi naa duniyaa kono, a la moolu be kuwo meŋ kaŋ, Ala ka wo londoo le dii ate kiilaariyaa moo fanaŋ na. Puru niŋ a naata silaŋ, a niŋ i si ɲoo tahaddii noo silaŋ. I maŋ a je biriŋ Musa bi naa, ɲiŋ batuutaayaa kuwolu le be keriŋ. Musa niŋ dokoo naata a niŋ a buloo. I maŋ a je biriŋ a ye a ke doroŋ, itolu ko batuutaa, meŋ be itolu bulu doroŋ, i ye a miira wo le ti. I ye a je. Isa bi naa jaaraloo, wo la moolu, wo le londoo be i bulu. I ye jaaraloo londoo dii Isa la, a ka finkinteŋolu ɲaalu yelendi, a ka furewolu diyaamundi, a ka i wulindi. Kiilaa bi naa, Kuraysinkoolu ka ŋaaɲa neŋ koyoo le la aniŋ kammoyoo. I naata Alkuraanoo jindi kiilaa kaŋ, niŋ ate ye a fo, itolu buka a ɲoŋ fo noo. Woto i maŋ a je. I la moolu be meŋ kaŋ doroŋ, i fanaŋ niŋ wo le londoo ka naa. Silaŋ niŋ i ye combat ke doroŋ, itolu si gaɲe. A si koyi i la moolu ma ko itolu be meŋ kaŋ faniyaa le, woto ɲiŋ doo mu tooɲaa le ti. Keta wo le ɲaa. Yuridu, ko Firawuna ye Musa be lafi la a la ɲiŋ korite taamandoo to. An yukhrijakum, puru ka atolu fintindi, min qaryatikum, ali la ɲiŋ Misira saatewo kono jaŋ, famadha. Silaŋ duŋ ite Firawuna muŋ ne feŋ mu, ta'muruna. Ite be yaamari jumaa le dii la silaŋ puru ŋa a taamandi? Kaatu Musa niŋ feŋ wo feŋ naata, a be a loŋ na a ye a karamoolu le tara jaŋ. Silaŋ i be Firawuna la yaamaroo ɲiniŋ kaŋ a bulu. Haa, kumakaŋo, haa. Ate maŋ ke kaani feŋ ti de. Qalu, silaŋ biriŋ i ye wo fo Firawuna ye, Firawuna fanaŋ ye a la alifaa kafoo sawura ɲooyaa, wolu ko a ye ko arjih. I ko a ye ko Muusa la kuwo dukundi i faŋ bulu jee, i kana a bula a ye taa de, وأخاه, aniŋ a kotoomaa meŋ keta Haaruna ti, وأرسل, i ye naa kiiroo ke, في المدائن, Misira la saatee baalu kono, حاشرين, batuutaalu kafuɲoomalaalu, i ye wolu kii jee. Mennu bi taa batuutaa lonnaalu kafu la naŋ ɲoo ma, i ye i naati jee. Bari janniŋ wo, أرجه وأخاه, ate niŋ a baadiŋo muta i bulu jee, i kana a kani i ma de. يأتوك, wo kafuɲoomalaalu si naa feeroo ke ite ye, بكل ساحر, korite taamandilaalu la, عليم, mennu mu lonnaa ti komi Muusa maa ti ɲaameŋ, bari wolu faŋo be ate daŋ na londoo to le de. وجاء السحرة, Mansa Tallaa ko korite taamandilaalu naata. وجاء السحرة فرعون, Firawuna la korite taamandilaalu naata. قالوا, biriŋ i futata i ko Firawuna ye ko, أئن لنا لأجرا, Firawuna, fo joo be tara la ntolu ye ne baŋ? Kaatu niŋ korite lallaa baa le ka naa duŋ ɲoo la de. إن كنا, niŋ ntolu keta, نحن, ntolu faŋ faŋ, الغالبين, niŋ ntolu le taata niŋ di Muusa kaŋ, ŋa a noo fo be joo dii la n na le baŋ? قال, Firawuna ko i ye ko, نعم, haa, ko n be ali joo la le ko, وإنكم, aniŋ ko atolu faŋ faŋo niŋ ali ye Muusa noo, لمن المقربين, n be atolu le sutuyandi la n na palee kono, mennu bi jee n be wolu bee bondi la le silaŋ. Atolu le be sutiyaa la n na silaŋ. I ye a loŋ mukarrabiinoolu be Ala bulu, joŋ malaayikoolu to aniŋ hadamadiŋolu to. Firawuna fanaŋ mukarrabiinoolu be a fanaŋ bulu le. A ka munta ke misaali Ala le la jaŋ de. Mennu be sutiyaa la ate la doroŋ silaŋ. Hani soojaroolu mennu be nakiriŋ mansakewo la, wolu ka ŋaɲaa baake le de. Yoo, silaŋ a fanaŋ be wo palaasoo le dii kaŋ ɲiŋ na jaŋ teŋ. قالوا, i ko a ye ko, يا موسى, ite Muusa, إما, sarati niŋ i lafita, أن تلقي, i foloo si i la dokoo fayi aniŋ i la batuutaa feŋolu, وإما, niŋ duŋ i lafita fanaŋ, أن نكون, ntolu si ke, نحن, ntolu faŋ faŋolu, الملقين, n foloo si fayiroo ke n na feŋolu la. قال, Muusa ko i ye ko, ألقوا, hani ko ali foloo ye fayiroo ke ko. Ite meŋ be soosooroo la, ite le foloo ka duŋ kuwo kono silaŋ. Baa atolu le soosoorolaalu ti. Nte niŋ meŋ naata ali kaŋ tooɲaa le, ŋa siloo dantee. Atolu ko niŋ meŋ naata a maŋ ke tooɲaa ti, faniyaa le. Wo to ali taa ke. Haa. ألقوا, ali foloo ye fayiroo ke, puru tooɲaa si lankinema silaŋ. فلما ألقوا, biriŋ i ye i la korite dokoolu niŋ i la korite juloolu fayi, سحروا أعين الناس, Mansa Tallaa ko i ye moolu ɲaalu fiti sitindi tooɲaa ma, سحروا أعين الناس. Wo le ye moolu ɲaalu bondi tooɲaa kaŋ, koritewo ka wo le ke de. Meŋ mu hakiikoo ti doroŋ, i ka ite ɲaa fondi wo kuwo le, a ka ɲiŋ meŋ ke wo te tooɲaa ti. واسترهبوهم, i ye moolu silandi baake, kaatu i la wo koritewolu maɲaroo bee le keta jee de. Saa baalu be finti la, yirisuŋ baalu be faliŋ na, kuu baalu be ke la. Wo le ye a tinna ko واسترهبوهم, maabeelaalu ye wolu silandi baake. وجاءوا, Mansa Tallaa ko ɲinnu ye naa feeroo ke wo dinkiraa to, بسحر, i ye batuutaa yaa le faŋo taamandi wo to, عظيم, meŋ warata baake de. Muusa faŋo be daameŋ wo to a silata. Bari Mansa Tallaa ko a ye aaya doo to, لا تخف. I kana silaŋ de. I kana sila. وأوحينا, Mansa Tallaa ko n naata wahayoo kii, إلى موسى, ka taa Muusa kaŋ, أن, ko, ألق, n ko a ye, i si fayiroo ke, عصاك, i la dokoo la, فإذا هي. Muusa ye dokoo fayi, dokoo naata ke, تلقف ما, a be feŋo bee kunuŋ na, يأفكون, ɲinnu ye meŋ faniyaa baara. I maŋ a je. Biriŋ a ye dokoo fayi doroŋ, wo dokoo ka itolu la wo saa baa le copi le, komeŋ siisewo ka ɲoo kesoo copi bankoo to ɲaameŋ. A ye a bee kunuŋ fo a ye a baŋ. Taariki safeeraalu ko biriŋ a ye feŋolu bee baŋ kunuŋ na, silaŋ saa naata a ɲaa tiliŋ Firawuna faŋo la. Ka bumbuŋ ka kuma Firawuna nooma kaŋ kendeke. A ko Muusa, niŋ i maŋ a muta daa be laa la le de. Wo tembo Muusa naata a muta, a seyita a la dokoyaa ɲaama. Firawuna kabiriŋ wo waatoo la a koyita a ma ko a maŋ ke Ala ti. Kaatuŋ alihaaloo maŋ taa a bulu wo to baake. Biriŋ saa ye batuutaa saalu bee kunuŋ, a ye batuutaa yiroolu bee kunuŋ, itolu ye feŋ wo feŋ fayi, Muusa la saa ye wolu bee kunuŋ. Bari Muusa fanaŋ, niŋ i ye a je Ala ye dokoo ɲiŋ ke a ye muujiza ti, puru a kana sila a la. I ye a loŋ biriŋ a ye dokoo fayi doroŋ Tuuru Siina, dokoo keta saa baa le ti, فإذا هي حية تسعى. A keta saa baa le ti, Muusa silata baake. Ala ko a ye, خذها لا تخف، إني لا يخاف لدي المرسلون. A ko a ye dokoo meŋ be i bulu Muusa, wo doko kiliŋo le mu, a muta, kana sila a la. Kiilaariyaamoolu, niŋ i be ɲoŋ kuwo kono, i buka sila. A maŋ ke i buka sila n na de. Niŋ n be muujizaatoo bondi kaŋ i ye ɲoo to, i buka sila. Haa. Jee maŋ ke ɲiŋ ti ka a fo kiilaariyaamoolu buka sila nte Ala la, laa, wo te. Wolu ka sila Ala la. Bituŋ wo doko kiliŋo meŋ be Muusa bulu, wo le ye a tinna silaŋ a naata haaɲi dokoo la. Aduŋ janniŋ i ka a fo a ye dokoo fayi, dokoo fayi fanaŋ, i ye a ɲininkaa le, وما تلك بيمينك يا موسى. Muŋ ne feŋ be i bulu teŋ Muusa? A ko a ye, عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. N na dokoo le ɲiŋ ti, niŋ n bi naa wuli la, n ka n tuukuu a kaŋ, n ka n na beeyaŋolu kenkeŋ a la, n ka yiri jamboolu konkoŋ i ye, wolu ye joloŋ, beeyaŋolu ye a domo, n ka n na baakoolu fanaŋ deŋ a la, ŋa a laa n kaboo kaŋ. Bari soola jamaa le fanaŋ be n bulu dokoo ɲiŋ na kuwo to, meŋ te wolu ti. Woto Muusa ye ɲiŋ dokoo loŋ ne ko. Yoo, wo le ye a tinna hani wo dokoo naata ke feŋ wo feŋ ti, Muusa te sila la ka a muta. Dokoo meŋ tarata i bulu, wo le yelemata. Hani niŋ a silata wo saa la, bari niŋ a ye a muta doroŋ, dokoo a te sila la wo la. Wo le ye a tinna i ye a haaɲindi a la muujizaatoo ɲaa, janniŋ a be dookuwo dati la. Ɲiŋ ne bi jee de. Ala ka wo le ke moo si feŋo meŋ fahamu, a ka wo le duu bulu. I si a je niŋ a ye a bondi i ye ɲoo to doroŋ, i te sila la, i te keeri keeri la. وجاءوا بسحر عظيم. فوقع الحق. Mansa Tallaa ko tooɲaa sabatita, a lankenemata. Firawuna niŋ Muusa teema, wo batala maafeŋo bee tiɲaata, a bee wulita. كانوا, itolu tarata, يعملون, i ka meŋ bee baara koritewo niŋ batuta yaa to, a bee tiɲaata. فغلبوا, i naata Firawuna niŋ a la moolu noo, kuloo ko i ye i noo, بمعنى فغلبهم موسى، مبني لما لم يسم فاعله، مع أن الفاعل معلوم وهو موسى. A ye faa'iloo buuɲaa jaŋ baake. A ko فغلبوا, i ye i noo. Jumaa le ye i noo jaŋ bari baa meŋ mu Muusa ti? بمعنى فغلبهم موسى. فغلبوا, i ye Firawuna niŋ a la moolu noo, هنالك, wo beŋ dinkiraa to i ye i noo jee le de, وانقلبوا. Firawuna niŋ a la moolu yelemata ka muruŋ صاغرين. I dooyaamoo maalu niŋ i maluriŋolu muruta suwo kono. وألقي السحرة, i naata korite taamandilaalu bee boyindi bankoo kaŋ alihaala to ساجدين, i keta sujudilaalu ti. قالوا, korite taamandilaalu ko, آمنا, ntolu liimaaniyaata le, برب العالمين, daafeŋolu bee daalaa mansoo niŋ maariyo la. I ko biriŋ i ye wo fo Firawuna la moolu ka, Firawuna ɲinnu moo i ka meŋ fo, i ko i liimaaniyaata برب العالمين, daafeŋolu bee daalaa mansoo. A ko, nte le mu wo ti. Wolu ko a ye meeta fo de, رب موسى وهارون. Muusa niŋ Haaruna maariyo. Ntolu be wo le la, n liimaaniyaata wo le la. آمنا, n liimaaniyaata, برب العالمين, daafeŋolu bee daalaa mansoo la le, رب موسى, wo le mu Muusa maariyo ti, وهارون, aniŋ Haaruna. Kaatu niŋ i ye a je Haaruna le siyaata Muusa ti. I ka dinkewolu bula saŋo meŋ na, Haaruna wuluuta wo saŋo le la. I ka i faa saŋo meŋ na, Muusa wuluuta wo saŋo le la. A ka munta Haaruna ye annabiyommayaa soto Ala la kiitiya kuwo la, Muusa la duwaa le saabu la. Haa, biriŋ a ko Ala ye ko i se n niŋ n baadimmaa kii ɲoo la Haaruna, puru n se n koo sembe a la, a se n sembentuyandi. رد أن يصدقني. Bituŋ maŋ a je, Haaruna fanaŋ kafuta Muusa fee teŋ. Bari wo le ye a tinna niŋ i be a saataa to de, i ka Muusa fo, i ye naa ate bulandi Muusa nooma. Muusa le faŋo mu asiloo ti, ate mu fari'oo ti Muusa la, kiilaariyaamoo ɲiŋ to. Muusa le mu kuwo suŋo faŋo ti. Haa, a ye a tolatee jee. I maŋ a je biriŋ i futata Firawuna yaa, ɲiŋ diyaamoo meŋ bee keta, kumoo be Firawuna niŋ Muusa le teema. Haaruna wo ka a sembentuyandi. قال فرعون, haa? Baadiŋyaa kono niŋ ɲoo maakoyoo bota jee doroŋ nafaa te a la. Ɲoo kanoo, ɲoo maakoyoo, niŋ wo bota baadiŋyaa to. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. Ŋa ali ke kaabiiloolu ti, aniŋ jamaŋ jamaŋ ti, puru ali se ɲoo le loŋ. Ɲoo loŋo koolaa, ɲoo maakoyoo le ɲanta bula la a nooma. Baadiŋyaa, ɲoo maakoyoo, ɲoo kanoo, a ɲanta ke la wo le ti. Niŋ Ala ye palaasi meŋ dii meŋ na jee, ali ye soŋ a la. Niŋ a ye ɲaatonkayaa dii meŋ na baadiŋyaa kono, ali ye soŋ a la. Niŋ a ye londi dii meŋ na jee, ali ye soŋ a la. I maŋ a je Haaruna le siyaata Muusa ti, bari Muusa, wo le niŋ Firawuna be kuwo kono. Aduŋ i ye Muusa kii, i ye ate bulandi a nooma. Woto niŋ Ala la talaariɲaa kaabiiloo kono, i balanta a la doroŋ, i balanta meŋ taa la, wo la wo ka jiidi le, ite meŋ balanta, ite ye muru kooma. Haa. I ko niŋ i ka moo haasidiyaa, ko a maŋ ɲaŋ na feŋo soto la. Ala ka meŋ ke, niŋ a bi naa wo feŋo dii la wo maarii la, a ka ite le foloo kalamutandi a la. I maŋ lafi ɲiŋ ye meŋ soto, bii le m be a dii la a la, bituŋ barakoo ye meŋ noo, a si a ke ŋa a jiibee. Haa, ɲiŋ ne na haasidoo, siinoo kuuraŋo ka a muta, kaatu a buka lafi la suutoo siinoo la. Baawo moolu la kuwo miiroo doroŋ, kaari be n daŋ na, kaari keta teŋ, kaari maŋ ɲaŋ na ɲiŋ soto la. Ate ka tu ɲiŋ ne konti la sondomoo kono fo الصلاة خير من النوم. Nafaa te a la. اصبر على حسد الحسود، فإن صبرك قاتله، فالنار تأكل نفسها إن لم تجد ما تأكل. Suukuulaalaa ye wo le fo. A ko i sabari haasidoo la haasidiyaa kuwolu kaŋ. Niŋ ate ka meŋ ke ite la, a kana i dimi de. Ala maŋ talaaroo ke wo ɲaa baalu bee la le. A ko ite la wo sabaroo le be ate faa la. Bari a ka meŋ ke niŋ i ye a ɲoŋo ke doroŋ, i ka a jambandi le. A ko ite la wo sabaroo wo le be ate faa la. Daliili jumaa? Dimbaa ka a faŋ ne domo, niŋ a maŋ feŋ soto a be meŋ domo la. Haa. Bituŋ niŋ moolu sonta Ala la talaaroo la doroŋ, duniyaa faŋo be tenkuŋ na le. Problemoo meŋ bee be keeriŋ, moolu maŋ soŋ Ala la talaaroo le la. Haa. Haa, i be a murundi la. Yoo, maŋ a je biriŋ itolu ye Yusufa fayi koloŋ kono, itolu ye a miira i ye a toora le. Wo le ye a tinna biriŋ i futata Yusufu ma Misira, kuwo bee saatata fo a banta, Yusufu ye Ala tentu, biriŋ i ko a ye ko i si Ala daani ŋa junube kafaroo la. Yusufu ko i ye ali maŋ tana ke. Niŋ atolu nte, nte te ɲiŋ mansayaa soto la. I maŋ a je. Haasidoo ka i maakoyi le, a ka a miira a be i toora kaŋ. Haa, niŋ ite ka moo haasidi, ite maŋ lafi a ye meŋ soto, i be a maakoyi kaŋ ne. Niŋ i ye a loŋ fandeŋ nuŋ i ɲanta i daa la bondi la a maarii la kuwo to, i ye a tenkundi jee. Bari niŋ i loota a maarii ye haasidiyaa la ɲaatiliŋo la doroŋ silaŋ, i be a maakoyi kaŋ feŋo be fisamanteyaa sotoo le la. Wo sotoo buka baa, aduŋ niŋ a be wo soto la, ite le foloo ka wo kalamuta. Nafaa te a la de. Haa. Wolu ye kuwo bee le laa Yusufu kaŋ. I ye a fayi koloŋ kono, a ko i ye ali si i miira, n niŋ ali bee faa kiliŋ, m maŋ a fo ali ma, m maŋ a ke ali la. Ali ye m bondi n faa koto ka naa n fayi ɲiŋ wuloo kono jaŋ. Niŋ ali muruta, niŋ ali siita domoroo kunto, niŋ ali ko ali be a domo la, ali ɲiŋ miira ko, doo le hakoo be ɲiŋ to ŋa meŋ nakari jee, wo koolaa ali si naa domoroo domo. A fanaŋ ye i barama kumoo la le janniŋ i ka muru. Niŋ ali ye minfeŋ diimaalu taa aniŋ minfeŋ sumaalu n faamaayaa, niŋ ali ko ali be a miŋ na, niŋ ali ye a loo ali daa to, ali ɲiŋ miira doo le hakoo be ɲiŋ to ŋa meŋ bula a hakoo la, wo koolaa ali si naa minfeŋo ɲiŋ miŋ. Kayira wo kayira, niŋ atolu bi naa a ke la suwo kono doroŋ, ali nte hakoo miira jee, wo koolaa ali si naa wo ke. I niŋ wo niikuyaa tuta le. Niŋ i siita domoroo kunto, i hakiloo ɲiŋ mee, konoo buka faa noo. Niŋ i ko i be miŋ na, i hakiloo ɲiŋ mee, i buka ɲedi noo. Baawo doo le hakoo bi jee, i ye meŋ nakari a la. Haa. I maŋ a je wo le naata i bee mara. Haa, diyaakuyaa. Haa, a si tardee noo, i ye a maakoyi le, itolu maŋ a loŋ. Hadamadiŋolu ɲanta soŋ na Ala la taraaroo la. I ye a loŋ ka balaŋ Ala la taraaroo la bii kuu nte. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. Kaafiroolu ko Alkuraanoo maŋ ɲaŋ na jii la Muhammadu kaŋ. Muhammadu mu aliyatiimoo le ti, feŋ te a bulu. Wo saabu la Ala maŋ ɲaŋ na Alkuraanoo jindi la ate kaŋ. A ɲanta jii la Walid bun Mughira le kaŋ, wo be Makka, aniŋ Urwatu bun Mas'ud Ath-Thaqafi, wo be Taif. Ɲiŋ ne mu moo baa fuloolu ti itolu la jeeroo kono, ka saatee baa fuloo doo kiliŋ to. Bari ka taa wo jindi Muhammadu kaŋ, i ko ntelu te bula la noo. Ala ko, أهم يقسمون رحمة ربك. Yoo, Ala la neemoolu talaa ɲaa, itolu le ɲanta wo fo la a ye? Komi Ala be meŋ ke la, a maŋ wo loŋ. A ka munta haasidoo maŋ a fo Ala ye, i maŋ i ke kuwo loŋ, bari a la lisaanul haal, wo ye wo le fo Ala ye. A neŋo maŋ a fo a ye de, bari a la alihaaloo neŋo ko Ala ye ne ko, i ɲanta meŋ ke la i maŋ a loŋ. I ye ɲiŋ meŋ dii ɲiŋ na, i ɲanta a dii la nte le la. Bituŋ ɲiŋ ne ka ke problème ti. Haa. Maŋ beteyaa de. Alamaa Ala ye a soonoyaa. قال فرعون. قال فرعون. Firawuna ko a la moolu ye ko, آمنتم, fo ali be liimaaniyaa la le baŋ, به, Muusa la, قبل أن آذن لكم, janniŋ m be duɲa la ali ye. Ali la liimaaniyaa ke maŋ ke kasi ti, bari ali ɲanta yaamaroo ɲiniŋ na m bulu, kaatu nte le mu atolu la Ala ti. إن هذا, ali ye ɲiŋ meŋ baara teŋ, لمكر, ɲiŋ mu dabaroo le ti, مكرتموه, ali ye dabaroo meŋ siti, في المدينة, saatewo kono. لتخرجوا, puru ali ye fintindiroo ke, منها, saatewo ɲiŋ kono, أهلها, saatewo moolu la, فسوف, a doo be a to, تعلمون, ali bi naa a loŋ na le meŋ be ali soto la ka bo nte maafaŋ. Siyaakoo jaŋ فسوف, Firawuna le be diyaamoo la, i be wo fasari la, wo be ke la tarajjiya le ti, a doo be a to. Bari niŋ Mansa Tallaa faŋo kumoo bota wo le bulu, فسوف ka ke muŋ ne ti, aniŋ لعل, a ka ke hakiikoo le ti, a te baayi la muk, i be wo fasari la wo le la. Niŋ a dunta a la hakkoo to, wo ka ke tahkiikoo le ti. Bari niŋ moo le be a fo kaŋ silaŋ, فسوف be fasari la, a doo be a to. Woto jaŋ baawo siyaakoo to jaŋ Firawuna le be diyaamu kaŋ, ate le ɲiŋ فسوف i be a fo la a doo be a to. لأقطعن, m be kunturoo ke la, أيديكم, ali buloolu la, وأرجلكم, aniŋ ali siŋolu, m be wolu fanaŋ kuntu la, من خلاف, ɲoo waaliyo to, niŋ ŋa bulu baa buloo kuntu, ŋa maraa siŋo kuntu. ثم, wo kunturu ɲaa jawoo bee koolaa, لأصلبنكم, m bi naa ali pempeŋ na le, أجمعين, ali bee muumewo. قالوا, Firawuna la moolu ko, إنا, ntolu wo de, إلى ربنا, ka taa m Maarii ye kaŋ, niŋ ite ye m faŋ na saayaa koolaa, منقلبون, m bee be yelema la ka muru m Maarii ye le kaŋ de. وما تنقم منا, Firawuna, i buka nakariloo ke aniŋ kondiroo ke ntolu la kuwo to feŋ saabu la, إلا, fo doroŋ, أن آمنا, ntolu la liimaaniyaa saabu la, بآيات ربنا, Maarii ye la kilimbaayaa daliiloolu la, لما, tuma la meŋ, جاءتنا, biriŋ wolu naata ntolu kaŋ. ربنا, m Maariyo, أفرغ علينا, m be daanira i sa bondiroo ke ntolu kaŋ, صبرا, i sa sabaroo bo n kaŋ de puru ŋa n sabari Firawuna la ɲiŋ yankankatoo koto, وتوفنا, m be daanira i sa n niyolu fanaŋ muta, مسلمين, n fansayi moomaalu. Wo le niŋ saayaa siita m ma i be n faa la, i se n misilimee faa. Ala maŋ a janfa la m bee la saayaa, bari niŋ a siita n doo doo ma, Alamaa n tara misilimeeyaa kaŋ de. وقال الملأ, Firawuna la alifaa kafoo naata fooroo ke, من قوم فرعون, ka bo Firawuna la moolu kono, أتذر موسى. I ko a ye Firawuna, wo dii ko i be Muusa tu la jee le, وقومه, aniŋ a la moolu, ليفسدوا, puru i ye tiɲaaroo ke, في الأرض, bankoo kaŋ. Firawuna la keebaayaa tambita wo le la aniŋ i la Alayaa de, kana i ɲaakasi ɲiŋ na de. I ye a loŋ teeroo kuruŋo ka moo kasaara le. Niŋ Firawuna la ɲiŋ mala'oolu mu moo kendoolu ti, i maŋ ɲaŋ na ɲiŋ kumoo fo la a ye. Baawo biriŋ Muusa naata, ka Muusa la kuwo ke faniyaa ti, ɲiŋ mala'oolu le ye a fo Firawuna ye. Ka a fo a ye ko batuutaa le mu a ti. Jee, silaŋ kuwo bee naata ke tooɲaa koyita hani bii fanaŋ i ka a fo a ye ko wo dii ko i be Muusa tu la jee le. I maŋ a je be a ɲori kaŋ hani saayiŋ. Haa. Insani. Yoo, وزير صدق يوجد. Ɲinnu maŋ ke waziiru sidikoolu ti de. Haa. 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 I si a je Firawuna be meŋ laa la i kaŋ, a si kuu to. Woto moo wo moo, niŋ i ye a moyi doroŋ, i sabari doroŋ, feŋ ne naata i kaŋ meŋ ɲanta dimi la. Silaŋ niŋ i ye sabari wo feŋo koto doroŋ, a koolaa si ke kayiroo ti. Wo le ye a tinna sabaroo ɲiŋ konoo fanuta baake. A la maanaa mu meŋ ti Araaboolu la kaŋo to, حبس النفس على ما تكرهه. Wo le i ye niyo muta feŋo kaŋ, niyo maŋ tara lafiriŋ feŋo meŋ na. I ye soŋ diyaa kuyaa, i ye niyo sabatindi a kaŋ. Wo le mu الصبر. Bari ينقسم إلى ثلاثة أقسام, lonnaalu ko a be talaariŋ sii dulaa saba. الصبر على الطاعة, ka i sabari ka Ala batu. والصبر عن المعصية, ka i sabari ka Ala sookuwo tu jee. والصبر على البلاء, aniŋ ka i sabari Ala la jarabi kuwolu kaŋ. Ɲiŋ talaa daa saboolu le. Woto silaŋ niŋ i ye jiibee, futuu musoolu ye niyo soto woto le. Musoolu mennu be futuwo kono, kewo be i bulu, a la porobuleemoo doolu mennu maŋ ke Ala sooki bundaalu ti, i sabari wolu kaŋ. Futuwo horomoo saabu la. Taalibendiŋolu ye niyo soto jee. Taalibendiŋolu mennu be karaŋ dulaa, dookuwolu si ke, kuwolu si ke, koleyaalu si naa, kaatu i be feŋ ne ɲiniŋ kaŋ meŋ fisamanteyaata. I sabari wolu kaŋ. Ɲiŋ sabaroo bee koolaa le mu, i ka meŋ ɲini i kana a soto. Bari hadamadiŋo faŋo bee ɲanta ke la sabarilaa le ti. Kaatu i ye moo wo moo je i be suulariŋ feŋ ne la. Wo feŋo niŋ i maŋ sabari i buka a soto. Haa, woto a tinna sabaroo, i maŋ a je hani kele dulaalu to, saayiboolu ka daaniroo ke a la jee, i maŋ a je ɲinnu fanaŋ be daaniroo ke kaŋ Ala bulu, puru a si i sabarindi koleyaa le koto Firawuna be meŋ laa la i kaŋ. Kaatu niŋ i maŋ sabari doroŋ, i si muruŋ noo kaafiriyaa kaŋ. Bari niŋ Ala ye i maakoyi, i ye ke sabarilaa ti, a ye ke sabarilaa ti, Firawuna be tooroo meŋ be laa la i kaŋ, a be kuŋ na i to le, i be a duŋ noo la. I si a je i si kana. Haa. Aywa. Haa. I ye a loŋ taalibeyaa niŋ karamooyaa, Muusa niŋ Hadir teemoo, niŋ Ala ye n deema, n be futa la a ma Suuratul Kahfi kono. هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا. Biriŋ Muusa, Ala lafita puru a ye futa keebaa ɲiŋ ma ka a karandi. Biriŋ a futata a ma, Muusa maŋ a yaamari, a ye kuwo le ɲaa a koto. Fo n si bula noo i nooma baŋ puru i ye i londindi meŋ na, i ye n fanaŋ londindi doo la jee? Muusa ko a ye, i maŋ a je, Muusa ye sabaroo le fo a ye jee. إنك لن تستطيع معي صبرا. I naata meŋ ɲini a be jaŋ ne de, bari i te sabari noo la n fee niŋ i si a soto. I maŋ a je. Kaatuŋ kuu jamaa le bi naa, sabaroo le ɲanta a tinna i ye naa futa londoo ma. Hani niŋ i maŋ ke sabarilaa ti, i buka a soto. Londoo wo, niŋ i maŋ ke sabarilaa ti fereŋ fereŋ, i buka a, joŋ ali taa minda, a meeta kuma la le de. Niŋ i maŋ ke sabarilaa ti doroŋ, i buka ate soto. Iyoo, biriŋ a bulata Muusa nooma, Muusa naata kuu jamaa le ke, kuluŋ faroolu, ka dindiŋo faa, ka ɲiŋ na sansaŋolu wulindi. Nduŋ Muusa ko a ye ne, silaŋ niŋ i be bula la n nooma, i ye a je ŋa kuu wo kuu ke, kana n ɲininkaa la fo niŋ n faŋo ye a saata i ye. Bari ate naata wolu bee le ɲininkaa. Hadiri naata, Muusa naata wo bee le ɲininkaa. Hadiri duŋ ko a ye ne ŋa kuu wo kuu ke, kana n ɲininkaa la fo niŋ n faŋo ye a saata i ye. Silaŋ biriŋ a ye ɲiŋ kuwolu bee ɲininkaa doroŋ, i futata talaa dulaa to, ko a ye silaŋ n be daŋ na jaŋ. Silaŋ i maŋ sabari noo kuwolu meŋ kaŋ, batu ŋa naa i karandi wolu bee la, a naata a bee bondi. Sabaroo le. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, Jibril le mu a karamoo ti. Biriŋ luŋ foloo meŋ Jibril be kiilaa taalibeyaa la, bere huwo kono. Jibril niŋ Alkuraana aaya foloolu naata, اقرأ باسم ربك الذي خلق. Kiilaa mu taaliboo ti, Jibril mu karamoo ti. Biriŋ Jibril ko a ye ko karaŋ, kiilaa ko a ye nte maŋ ke karannaa ti. Aduŋ tooɲaa kiilaa mu nabiyul ummi, a bota kaabiiloolu meŋ kono maŋ karaŋ, ate faŋo maŋ karaŋ. Jibril ko a ye karaŋ, kiilaa ko a ye n maŋ ke karannaa ti. Sabanjaŋo a ko a ye اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم, a naata aayoolu saata a ye wo ɲaa. Bari wolu kono, وغته لبلوغ الجهد قال له اقرأ وقال له ما ذاك من نظم. إذ كرر الغت مرات يقول له اقرأ باسم ربك أنت الخاتم النظم. Kiilaa ko Jibril ye a dete, صلى الله عليه وسلم، حتى بلغ بي الجهد. A ko Jibril ye a dete le fo ate faŋo ye dimoo kalamuta. Muŋ na i ye a dete wo ɲaa, i be muŋ ne kuŋ na wo ɲaa, londi kuwo. Muusa fanaŋ ko a la dindiŋo ko, لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. Aduŋ Muusa bota Misira ka taa Madiyana, bari a maŋ bataa fo wo to. A ye Ala daani meŋ na wo to, إني لما أنزلت إلي من خير فقير. Wo le niŋ kayira bi jee i be meŋ jindi la n kaŋ naŋ domoroo to, n be hataaji la ŋa koto baake, kaatu wo tumoo konkoo ye a muta. Bari bataa bataa maa, londi ɲinoo taamasiloo to a ye wo fo wo le to. A ko a la taaliboo ye, n na ɲiŋ taamasilo ŋa bataa baa le taki jee de. Haa. Yoo, kiilaa fanaŋ ko i ye a dete fo a ye dimoo kalamuta, wo koolaa le naata Alkuraanoo dii a la. Woto taalibe wo taalibe, niŋ i fintita i taata wo Alkuraanoo londoo le ɲini, i la annabiyoomoo la wo luŋo miira. I ye a dete le. I be ite mantoo le karandi kaŋ ko ɲiŋ Alkuraanoo londoo buka soto noo dahaa kono. Hani, a domaŋ domaŋ jiita kiilaa kaŋ, a domaŋ domaŋ jiita a kaŋ. Biriŋ wolu faŋo keta kiilaa maŋ naa dahaa hani saayiŋ de. I maŋ a je a niŋ boroo taata naa Khadija yaa. A be a fo la i ye ali muuru, ali muuru. Ate ye a miira fo seetaanoo lemu. Khadija ye a landi, ka a jiibee fo seetaanoo lemu fo malaayikoo lemu. Biriŋ Khadija ye tikoo bondi a kunto to doroŋ, فأماطت عنها الخمار لتدري أهو الوحي أم هو إغماء. A ye tikoo bondi a kunto pour ka a jiibee fo wahiyoo lemu fo seetaanoo lemu. Niŋ a ye tikoo bondi, malaayikoo ka finti, niŋ a ye a murundi a kunto, malaayikoo ka naa. Fo siiɲaa saba, Khadija naata a fo a ye ko, m maŋ a miira ɲiŋ mu seetaanoo ti. Bari ŋa taa Waraka kaŋ bun Nawfal. جاءت لورقة تحكي ما رواه لها، وقال ناموس موسى ذاك فابتسمي. Biriŋ i futata Waraka ma doroŋ, Khadija ye kumoo bee saata wo ye, wo ko a ye ko ali taa ali ye ali hakkiloo tenkundi, kulloo ɲoo meŋ ka naa Muusa kaŋ, wo le naata Muhammadu kaŋ teŋ. N natoo nuŋ niŋ n be baluuriŋ, n suufoolu be bambandiŋ. Luŋo meŋ Makkankoolu be a fo la i be a bayi la, n be a maakoyi la. Kiilaa ko a ye, wo de luŋo bi naa Makkankoolu be n bayi la luŋo meŋ na, wo keebaa ɲiŋ ko a ye haa. Kaatu i niŋ meŋ naata, annabiyoomoo foloolu mennu naata, i niŋ i la moolu maŋ a ke noo. Aduŋ fanaŋ niŋ i la moolu te a ke noo. Ɲiŋ bee mu sabaroo le ti londi ɲinoo bundaa to. Haa, sabaroo le mu a ti. Niŋ i ye sabari wo ɲaama silaŋ karaŋo meŋ naata a nooma, i si a soto. I maŋ a je Kambakaayi Ɲandanki, Ala maa a la neema la a ma. A ye Alkuraana aayoo, a ye istimbaatoo ke a kono, istimbaatoo ɲiŋ benta baake. A ko, إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله ورسوله. A ko, يد الله فوق أيديهم. فمن نكث فإنما ينكث على نفسه. ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسنؤتيه أجرا عظيما. Bay'atu Ridwan, i ye a loŋ aayoo ɲiŋ jiita wo le to, kiilaa niŋ saahiboo. A ko bari a si fasari noo taaliboolu fanaŋ niŋ karamoolu teemoo la. إن الذين يبايعونك, ite karamoo bee yaa taaliboo naata a ko i ye n naata Ala le ɲiniŋ ke i bulu. I ye a loŋ wo te kundiŋ ti de. A maŋ a fo i ye n naata i daani la kodoo le la, n naata i la musoo le ɲiniŋ i bulu, bari n naata Ala le ɲiniŋ ke i bulu. إن الذين يبايعونك. A ye a buloo duŋ i bulu, a ye i kontoŋ, i buloo be a buloo kono. A ko, إنما يبايعون الله. Silaŋ ite niŋ wo taaliboo si a loŋ ko ali ye Mansa Tallaa le fiiri ɲoo yaa, ali ye a kambeŋ ɲoo yaa wo dinkiraa to. A ko, يد الله فوق أيديهم. Silaŋ Mansa Tallaa la noo konjoo, wo le be laariŋ atelu moo fuloo buloolu kaŋ. Silaŋ فمن نكث, niŋ meŋ naata wo laahidoo ɲiŋ tiɲaa, a la sitindoo koolaa. Wo keta karamoo ti baŋ, walla a keta taaliboo ti. فإنما ينكث على نفسه. Laahidi tiɲaa tooroo be la a la laahidoo tiɲaalaa le kaŋ. Karamoo be a katoo bee ke ite taaliboo ye pour ka i karandi, pour ka a je i karaŋo noo, i niŋ jamfaa niŋ balambaa kataŋo be a fee. A be i kontondi la, a be i jaara la tumandoo, a be i karandi la. Bari i niŋ jamfaa be kuwo kono, aniŋ balaŋo, aniŋ waroo, i ye laahidoo tiɲaa le. Wo laahidi tiɲaa ko ite le be wo taa la. Ite karamoo fanaŋ taaliboo be a semboo bee dookuu kaŋ i ye. I la haajoo, wo le mu a la haajoo ti. Niŋ i ye a wulindi, a ye wuli, niŋ i ye a siindi, a ye sii. I ye naa i baŋ wuleŋ, i maŋ soŋ na a karandi la. Walla i ka i diŋolu karandi, i ka ate tu jee. Moolu ye ɲiŋ bee ke ɲoo la ɲiŋ duniyaa kono de. Niŋ karamoo fanaŋ ye wo ke, فمن نكث فإنما ينكث على نفسه. A be a loŋ na a niŋ taaliboo niŋ i ye laahidoo sitindi meŋ na kuu la, wo buka sii noo de, wo le mu Ala ti. Haa. Bari ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسنؤتيه أجرا عظيما. Haa. Niŋ taaliboo naata taalibeeyaa muta, a bambanta, a ye sabari. A sonta taalibeeyaa la karamoo ye. Karamoo fanaŋ sonta ɲiŋ naata meŋ ɲini, a ye a dii a la. Ala ko silaŋ ɲinnu bee ye laahidoo timmandi le. A ko a be i bee la joo dii la le meŋ be timmariŋ. Haa. Keebaalu ye Alkuraanoo moyi le. Niŋ i ka a miira i maŋ kalamuta, ite le maŋ kalamuta, bari keebaalu ye Alkuraanoo moyi le de, Kambakaayi Ɲandanki, atelu la bankewo mu ɲiŋ ti. Haa, bisimilahi. Bii la i ye a dati sii be sii la ye le. Mii be mee la le, la yeele karamoo ye hiya saafo ye hillondoo la. I ka istimbaatoo le ke, hani niŋ aayoo maŋ jii wo kamma. Bari mooyaa to a niŋ sumandiroo si beŋ puru i la haajoo kana tiɲaa. Ala ɲiŋ benta. Yoo, ɲiŋ ne bii i be a loŋ na ɲiŋ ne la alifaalu ye Alkuraanoo moyi le. Woto karamoolu niŋ taaliboolu, Ala diyaamuta i bee le. I ye a loŋ Ala maŋ ke moo la dindiŋ ti. Aduŋ moo te keeriŋ meŋ ɲaa be wuli la fo Ala te tooɲaa fo la i ye. Wo te saŋo niŋ bankoo teema. Wo le a naata i ye yaamaroo dii joŋolu bee le la kewu. Taaliboolu ye yaamaroo soto le, karamoolu ye yaamaroo soto. Woto wo karamoolu, majilisi karamoolu niyo bi jee, madrasa karamoolu niyo bi jee. Madrasa karamoolu, taaliboolu be karambuŋo taa niŋ naa la. Niŋ i bi naa duŋ na karambuŋo to, ali be too safoo ɲiŋ, i be kodoo le joo la jee. Baajoo meŋ be saŋ na, i be kodoo le joo la jee. Yoo, niŋ saŋo bi naa yelema la, i ka jooroo ke saŋ wo saŋ. Waraŋ kari saba wo kari saba i ye jooroo ke jee. Taaliboo be ɲiŋ jooroo bee ke kaŋ, i ye ite taa, karambuŋo ye ite taa ke kari faajoo. Niŋ bii taata, saamii ti taa. Niŋ saamii taata, sindi ti taa. Waraŋ niŋ i taata fanaŋ, i ye a bee ke kacaa kenseŋo ti kilaasoo kono, fo ite la finti waatoo i si i ye finti. Niŋ karoo faata, i ye i buloo laa joori dulaa to, i ye i la joo dii i la, i ye a bula i la poosoo kono. I ye i la hidoo meŋ taa, i maŋ a timmandi. Aduŋ wo kodoo meŋ i be a domo kaŋ wo ɲaa sila, a be duŋ kaŋ haraamoo kono. Kaatu i be kodi le domo kaŋ, i maŋ a dookuwo ke. Aduŋ wo kodoo dookuwo, i ye ite taa wo le la wo dinkiraa to. Woto karandirilaalu ye niyo soto le i niŋ taaliboolu teema, taaliboolu fanaŋ ye niyo soto i niŋ karandirilaalu teema. Haa. Taaliboo, baawo karambuŋo to, ali ye wo le taa, ali ka beŋ jee, ali ka ɲoo karandi jee, karamoo ka i karandi jee, karamoo naa juuna, taaliboo ye naa juuna. Niŋ a naata, ite ka waatoo meŋ ke, i ɲanta a karandi la fannaa meŋ na, a karandi a la fo i la finti waatoo si i ye finti i ye taa. Ɲiŋ ne mu tiliŋo ti. Taaliboo fanaŋ, moo wo moo ye i karandi harifu kiliŋ na, wo buuɲaa i la baluwo kono. Taalimul mutaallim. A ko, من علمك حرفا واحدا مما تحتاج إليه في أمر دينك فهو أبوك في الدين. Harifu kiliŋ, meŋ ite be suulariŋ wo le la diinoo kono. Moo meŋ ye ite londindi wo la, wo mu i wuluufaa le ti diinoo kono. A maŋ ke i wuluufaa ti dambewo to, bari diinoo to i wuluufaa le mu wo ti. A ye Seydina Aliyu la kumoo naati jee, ko ate mu moolu la joŋo ti meŋ ye a londindi harifu kiliŋ na. Niŋ a maarii ye a noo a ye a waafi, niŋ a ye a noo a ye a tu joŋyaa kono, niŋ a ye a noo a ye a kamfura, wo le sawoo be ate to. Ɲiŋ bee ka fo puru ɲiŋ fannaa fuloo bee si i hakkiloo tu. Karamoo kana soŋ a ye taki Ala la taaliboo la kuwo to. Karamoo ka taki noo Ala la taaliboo la kuwo to le. A ko, moo meŋ naata Ala ɲiniŋ ka i bulu, i ye a jamfaa, i takita Ala la a la kuwo to le. Taaliboo fanaŋ si a hakkiloo tu, a kana taki Ala la a niŋ karamoo la kuwo to. Taaliboo doolu fanaŋ bi jee, i si tara karaŋ dulaa to, karamoo dimmusoolu, a la futuu musoolu, wolu fanaŋ maŋ dookuwo soto, i ɲaa ka tara looriŋ wolu dammaa le kaŋ. Taaliboolu ye ɲiŋ bee ke le. Bari jamaa jamaa i ka wo lanfoo fanaŋ tara karamoo le la karoo la, niŋ temboo meŋ moolu be ɲaamiriŋ, naanewo maŋ tara moolu teema. Ikhtilaatoo, kewolu niŋ musoolu be ɲaamiŋ baa la doroŋ, a be mee la doroŋ, seetaanoo be a baa la dookuwo ke la. Wo le ye a tinna alifaalu tarata niŋ i ye koridaalu loo, i ka fensi baa dundi kee kundaa niŋ musu kundaa teema. Niŋ i taata ɲiŋ santoolu la ɲiŋ cosaani koridaalu bee to, i be alihaaloolu tarata wo ɲaa le. Musu kundaa be a faŋ ye, kee kundaa be a faŋ ye. Woto be a loŋ na alifaalu, Alkuraanoo, i maŋ daŋ kulubaa karaŋo la, bari hani a dookundiroo i ye a ke le. I ye Alkuraanoo dookundi le. I ka bundaa soto musu kundaa la kooma, musoolu be finti la jee le la, kewolu ye bundaa soto kee kundaa to, i be finti la jee le la. Wo musu kundaa to, niŋ a maŋ ke musoolu wuluudiŋolu ti, aniŋ i baarinkee konotoolu ti, kee karaŋ kenseŋo siŋo buka loo wo to. Kaatu Alkuraanoo ko niŋ ali be i ɲininkaa la soola feŋ na meŋ be ali niŋ i teema, فاسألوهن من وراء حجاب. Suturalaŋo si tara ali niŋ musoolu teema. Yoo, bari bii moolu ye ɲiŋ bee bo le. Kewolu niŋ musoolu be ɲaamiriŋ, kumoo bee be fo la, i be boyi la, i be wuli la. Wo le ye a tinna seetaanoo si dookuwo ke a lafita meŋ na. Yoo, bari taaliboo, i ka ke sabarilaa le ti, i naata meŋ ɲini i si a soto. Haa, i ye karamoo buuɲaa, a ye meŋ dii i la, a si baraka i bulu, i ye a buuɲaa. Bari komeŋ bii ɲiŋ meŋ bee be keriŋ, moo ye i karandi fo i lakura doroŋ, i ye naa ke nendiri, wo ye ke i la nemmoo foloo ti. I ye a loŋ wo bee be keriŋ ne ɲiŋ jamaanoo. Haa. Taaliboo jawu foloo ka ke karamoo le ti bii. Haa? Haa. Haa. Yoo, ɲiŋ ne bi jee. Haa. Yoo, ɲiŋ ne bi jee. Taaliboo jawu foloo ka ke a karamoo le ti meŋ ye a karandi. Sila wo londoo si baraka noo baŋ? A be koleyaa la de, ntolu ŋa londoo muta mennu bulu fo ka naa ke kiilaa faŋo la, صلى الله عليه وسلم, n maŋ wo daaji kuwolu tara wolu la. Alifaalu mennu ye a kata fo alhamdulillah, diinoo ntolu ŋa a soto noo n na jaŋ. Wolu maŋ jutu karamooyaa la de. Karamoolu fanaŋ maŋ jutu wo taaliboolu la, labaŋ a keta i niŋ i teema baadinyaa baa le ti. Haa, i si karamoo je, a la musoo doolu faŋo bi jee, a la taalibi kee bala, a ka wolu le ke musoo ɲiŋ noo la. Wolu ye naanewo bee bondi i niŋ i la taaliboolu teema le. Hani i niŋ i la musoolu tara ɲaa, i ka a bee saata i la taaliboolu ye. Kaatuŋ karamooyaa niŋ taalibeeyaa ka fata temboo doo to, a ka lafi la diyaa la baadinyaa faŋo ti. Haa. Tu, haa, karamoolu ye wo bee ke, ka i dimmusoolu dii i la taaliboolu la. Niŋ karamoo faŋo bi naa musoo ɲiniŋ na, a ka a la taalibi kee baa le kumandi a ye i kii jee. Sila ɲaatonkayaa la. Ɲiŋ bee mu lannayaa baa le ti. Woto kuwo meŋ ka wo wuluu, wo te kundiŋ ti de. Haa, moo bee ɲanta wo kuwo muta ɲaa loŋ na de. Niŋ moolu ye ɲoo buuɲaa wo ɲaama doroŋ, jamaanoo be tenkuŋ na. Hani ɲiŋ mekee kenseŋolu meŋ be duniyaa kono, niŋ i niŋ karamoo maŋ talaa kuu, moolu ka a fo ite ye ndeysaan. Haa, Kapintaa le mu ti baŋ, fiitaa le mu ti baŋ, masoŋo le mu ti baŋ, ite niŋ i karamoo maŋ tara Faatiha la, i bika i sagoo soto noo. Bari karamoo ye i karandi fo i bula luŋo siita. Majilisoo kono moolu ye bee, i ye Faatiha le teetee, i ye duwaa taa i ye, ite ka mala le ko tiloo. Kaatu i ye meŋ bataa ke, Ala ka i joo wo le la, الجزاء من جنس العمل. Ala buka ɲina karaloo ke. Woto moo wo moo niŋ i be karaŋolu la, i sabari. Ite be londoo muta kaŋ moo wo moo bulu, a buuɲaa. Ala wo fanaŋ ye a muta moo doo le bulu, wo fanaŋ ye a muta doo le bulu. Karamooyaa fanaŋ maŋ ke nana maaji kuu ti de. Hani duniyaa faŋo moolu bee mu ɲoo karamoo le ti, moolu bee mu ɲoo la taaliboo ti. Wo ɲiŋ doroŋ ne be duniyaa. Wo le a tinna kana a fo nte te karaŋ na kaari bulu, ntolu buka karaŋ kaari bulu. Komi wo miiroo fanaŋ be moolu bulu, fo a ye londoo kasaara moolu bulu. Haa, nte bota dulaa kaari le, ntolu buka karaŋ moo bulu. Atolu buka karaŋ moo bulu, atolu lemu jumaalu ti? Annabi moolu karanta moolu bulu, moolu karanta moolu bulu. Londoo niŋ a naata tumandoo a ka taa le, i ye a loŋ Ala ye kuwo bee misaaloo dii n na. Ɲiŋ mobayiloolu meŋ be n bulu teŋ, niŋ i ye a caaji somandaa fo janniŋ saamoo waatoo, niŋ i maŋ a ke kuraŋo bala kotenke, i buka dimbaa tara a kono. A bee ka jii le, niŋ i ye a dookundi baake. Londoo bi teŋ ne, tumandoo kaabiiloo doolu bi jee, londoo meeta jee baake. Bari jamaanoolu naata soto, lonnaalu naata dooyaa jee, saayaa le saabu la, kuwolu naata jee, fo silaŋ lonnaa maŋ naa soto jee. Niŋ ali taata, ali futata wo tembo to, ali bula moolu nooma, ali ye a murundi naŋ. Fisamanteyaa ka ke teŋ ne. Bari niŋ atolu ye ali buloo laa ɲoo kaŋ, ali ko ntolu buka karaŋ moo bulu. Yoo, moolu le ka karaŋ atolu bulu. Duniyaa ka faliŋ faliŋ ne, تلك الأيام نداولها بين الناس. Ala ko duniyaa tiloolu n ka i yelemandi moolu teema. Bii a si tara ite bulu, saama i be a kibaaroo moyi la dulaa doo le to. Bii ite le mu, saama moo doo le mu, Ala ka duniyaa samba teŋ ne. Bari niŋ ite ko hani nte dammaa le mu, a maŋ ɲaŋ bula nte bulu. Hani a bota n bulu, n te a ɲininkaa la moo bulu. Woto ite be mee la wo alihaaloo ɲaama le de. Ɲiŋ doroŋ ne bi jee, moolu karamoolu le mu ɲoolu ti, moolu la taaliboolu le ɲoolu ti. A maŋ ke nana maaji ti. Haa. I be daajikoo koroosi la, i ye a loŋ تعليم المتعلم, a ye ɲiŋ bee naati le. Wo le a tinna taaliboolu ɲanta kitaaboo ɲiŋ karaŋ na baake. تعليم المتعلم، طريقة التعليم. A ko biriŋ a ye taaliboolu je, i ka bula londi ɲinoo nooma, bari jamaa buka lafi la a soto noo la. A ka a naa ite la kuwolu koroosi, a ye a tara i ka fo a siloo le ko. Wo le a tinna a naata kitaaboo ɲiŋ dedaa ko ka taalibendiŋo karandi londi ɲinoo siloolu la. Janniŋ i bi taa i kuŋo fanaŋ duŋ na moo bulu puru a ye ke karamoo ti, a maarii daajikoolu koroosi foloo de. Kaatu karaŋo kummaayaata, bari daajikoo a maŋ wosii de. وإنك لعلى خلق عظيم. I ye kiilaa jamundi daajikoolu la de. I maŋ a fo a ye ite kiilaa mu lonnaa baa le ti de. Bari i ko a ye i be daariŋ daaji kaŋ le kaŋ meŋ buuɲaata baake. Woto kaari, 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 janniŋ i bi taa i kuŋo duŋ na a bulu, feeroo ke i ye a loŋ foloo muŋ ne mu ate daajikoo ti. A niŋ Ala teemoo be ɲaadii, a niŋ moolu teemoo be ɲaadii. Niŋ ɲiŋ bee ko ite ma ko ɲiŋ si nte kuluu noo, a daajikoo a si a sawundi noo nto le. Meŋ doo be karafariŋ a ma londoo to, a si a dii noo n na le, taa yaa i ye taa karaŋo ke a bulu. Niŋ duŋ i ye a je moo le ɲiŋ ti meŋ daajikoo maŋ beteyaa, a niŋ Ala teemoo maŋ beteyaa, a niŋ moolu teemoo te beteyaariŋ, jenke wo ye. A loŋ Ala ye a la fisamanteyaa feŋo doo le karafa wo ma doroŋ, bari daajikoo te jee. I ye taa karaŋ moolu bulu mennu daajikoo beteyaata. Kaatuŋ daajikoolu ka ɲoo sawundi ne. A ko, niŋ i niŋ moo kendoolu ɲaami baata doroŋ, hani niŋ i kuriyaata, i ka lafi la ke la moo kendoo ti le. Bari niŋ i niŋ moo kuruŋolu le fanaŋ ɲaamita baake, kendeyaata ɲaa wo ɲaa, niŋ mantaa maŋ bee i ye, i be kuriyaa kuwo doolu ke la le. Woto hadamadiŋolu daajikoolu ka ɲoo sawundi. Woto ite be karaŋ na meŋ bulu, a maarii koroosi. Haa. Haa. Kitaabu jumaalu? I ka moolu. Meŋ bi jee doroŋ, i ye a loŋ Ala ye hadamadiŋo bee dadaa, a ye hakkiloo dii i la le, i ka i miira hakkiloo meŋ na. Yoo, ite ye meŋ je ka a fo ɲiŋ mu tooɲaa le ti, kesoo le mu a ti, kana soŋ moo ye i bondi wo kaŋ. Hani? Taaliboo doo nana i ɲininkaa ko, puru ka taalimoo la kuwo la, a ko a ye a je kitaaboo doo le kono ko Usaymin ye moolu suusundi ko taalimul mutaallim ɲiŋ, a selita wo la hukumoo kaŋ kitaaboo doo le kono. Ko taalimul mutaallim ɲiŋ, moolu si a karaŋ baake. Biriŋ ate ye wo la hukumoo je le, ate naata hami ka kitaaboo ɲiŋ karaŋ. N ko a ye yoo, a ka munta niŋ ite maŋ Usaymin na wo je, ite te ɲaŋ na ɲiŋ kitaaboo to. Usaymin maŋ ke annabiyomaa ti, niŋ i si a fo wahiyoo ka jii meŋ kaŋ. Wo ɲoolu lonnaa ye kitaaboo meŋ dedaa, wo ye moolu suusundi wo kitaaboo puru moolu ye a karaŋ. Kitaaboo faŋo ke la, ite jututa wo kitaaboo la, fo biriŋ ite ɲaa ye Usaymin na kumakaŋo je, wo kitaaboo yaamaroo je, ite naata bula wo kitaaboo nooma. Niŋ ite maŋ Usaymin na wo je duŋ? Yoo, ɲiŋ ne mu ntolu la jaŋ problème ti. N laata Araabu doo lonnaalu bee la, n na Tiliji lonnaalu m maŋ wolu muta feŋ ti. Ɲiŋ ne mu problème ti. Kitaaboo meŋ diyaamuta daajikoo la, taaliboo ɲanta daajikoo meŋ taa la puru a ye londoo soto noo. Niŋ a ye londoo soto fanaŋ, a ɲanta baluu la londoo fee ɲaadii le, a diyaamuta wo dammaa le la. Niŋ ite ye wo tu jee, i be muŋ ne karaŋ na silaŋ? I be dookuwo meŋ ke kaŋ, dookuwo jooraŋo le, i ɲanta wo karaŋ na le yaa noo. Haa. Woto moo ye sabaroo siyandi, taaliboolu ye sabaroo siyandi, karamoolu fanaŋ ye sabari, i ye ke karandirilaalu ti. Moolu kana tara siiriŋ i ye i maa madarasa karamoo le mu ti baŋ, i ke baŋ, i be ka taa karandiroo la, niŋ karoo faata i ka joo muta. Wala i ka taa jee, bari i ka a bee ke kacaa kenseŋo ti kilaasoo kono, ustaasoolu ka ɲiŋ bee ke le. I niŋ taaliboolu ka a bee ke kacaa kenseŋo ti, fo ate la taayimoo ye baŋ kilaasoo kono, ate ye finti doo ye naa. Ɲiŋ bee be keriŋ. Wala na bii moo ka karaŋ madarasoo to fo a ye jii, hani Alkuraanoo a buka lafi la a karaŋ noo la a ye sahiyaa. Wala moo ka karaŋ madarasoo to fo a ye jii, niŋ i ye a ɲininkaa i ko a maŋ Kuraanoo faŋo futa. Sanji jelu a be jee, a be taa niŋ naa la. Muŋ ne ye a saabu? Kaatu karandiroo meŋ lamfata jee. Nuŋ to madarasoo la, hani i danta sadisa le, kilaasi wooronjaŋo to, mobayiloo be kuma kaŋ. Hani i danta wo le to, i niŋ doo ka taa londoo to le. Kaatu wo tumoo soobeeyaa be keriŋ, karandirilaalu be wakiiliriŋ karandiroo la. Bari bii moolu lamfata feŋo bee to. Ɲoo saboo seyita karandiroo noo to. Yoo, majilisi karamoo fanaŋ, taaliboolu be siiriŋ ite fanaŋ ye, i be kuwo bee ke kaŋ i ye, bari i buloo be laariŋ ɲoo kaŋ, wo le te dii la. A si taa fo saŋo ye lafi la baŋ na, taaliboolu te karaŋ na. I be siiriŋ teŋ doroŋ yuuriyaara kenseŋo. Aduŋ hadamadiŋo be ɲaameŋ, niŋ ite maŋ ate biisindi, a ka a faŋ biisindi le. Haa, moo naata karaŋo le ite bulu, niŋ i maŋ wo dii a la, a be duŋ na kuu doo kunna le de. Aduŋ wo te naa ke la ite ye saama ti, a te ke la ate ye saama ti. A karandi, a ye taa a la duniyaa ɲini. Ɲiŋ ne bi jee. Woto sabaroo, a kuwolu bee ka noo wo le kono. Haa. Haa. Alhamdulillah. Haa. Hani, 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 hani. Hani muk. Hani, hani. Moo buka a la kamfandi moolu kamma. Moo buka a la kamfandi noo moolu kamma de. Hani. Ayo. Moo la dindi, moo buka kamfandi noo moo kamma. Hani, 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 wo moo te duniyaa kono. Denduŋ Firawuna ɲolu meŋ a ka a la kumoo sara, a te Muusa kiilaa kaŋ. Muk. Yoo, moo wo moo ite la masuuliyaa meŋ ti doroŋ, wo taa ye wo taamandi. Haa, karamoolu ye soŋ karandiroo la, taaliboolu ye soŋ karaŋo la, i ye i daa bondi ɲoo saboolu niŋ sonkoolu to, i ye karaŋo muta, wo le mu itolu la dookuwo ti. Haa, taaliboo, ite la dookuwo te ite bulu de, karaŋo ke doroŋ, i ye i daa bondi ɲoo saboo to. Fo janniŋ i be a fo la ite fanaŋ ye lonnaa. Bari ite ye karaŋo dati bii, saama i ko sonko, sinindi i ye a dati, sinindi i ko sonko, i be mee la karaŋ wuloo kono le. Haa. Nafaa wo nafaa te a la. Miŋ to? وقال الملأ, alifaa kafoo naata fooroo ke, من قوم فرعون, ka bo Firawuna la moolu kono, أتذر موسى, fo i be Muusa tu la jee le baŋ, وقومه, aniŋ a la moolu, ليفسدوا, puru i ye tiɲaaroo ke, في الأرض, bankoo kaŋ. ويذرك, Muusa, i ye ite tu, Firawuna tu jee, وآلهتك, i niŋ i la alandiŋolu. Aha. وآلهتك، ويذرك وآلهتك. Jaŋ ka meŋ tandi Firawuna ko a la moolu ye ne ko, ali la problemoolu meŋ ka naa n kaŋ, i ka siyaa baake le. Silaŋ ali be meŋ ke la, moo wo moo i si alandiŋo soto noo i la suwo kono, walla ali la jamaa be n dulaalu to. Ali la ɲiŋ problemu ndiŋolu, ali kana dandi wo alandiŋolu yaa. Bituŋ niŋ wolu maŋ problemoo meŋ jaara noo ali ye, nte meŋ mu Ala baa ti, problemoo si kari futa nte faŋo ma. Bari hani ali la ɲiŋ waalidiŋolu, ali ka i naati n ɲe, a ko wo ka m batandi le. Ali ka kari wo ke. Moo wo moo ye alandiŋolu soto la suwo kono doroŋ, ali la family problemu ndiŋolu teŋ, ali kari wo dandi wolu yaa. Bituŋ niŋ Kaabila problemu baa naata, silaŋ nte le faŋo mu Ala baa ti, wolu si kari naa nte yaa. Wo le ye a tinna jaŋ a la moolu ko a ye, ويذرك وآلهتك. Muusa lafita ite tu la jee le, i niŋ i la alandiŋolu. Kaatu ite faŋo le mu Ala baa ti. Firawuna maŋ a ke kuwo loŋ. قال, Firawuna ko i ye ko, سنقتل أبناءهم, m be Muusa ɲolu dinkewolu faa la le, ونستحيي, ŋa tujeeroo niŋ balundiroo ke, نساءهم, dimmusoolu la. سنقتل, qiraatoo doolu, سنقتل. ونستحيي, ŋa tujeeroo ke, kuloo ko ŋa balundiroo ke, نساءهم, i dimmusoolu la. وإنا, Firawuna ko a la moolu ye, ko ntolu fanfaŋolu, فوقهم, Muusa niŋ a la moolu kaŋ, قاهرون, ntolu le mu katamarilaa baalu niŋ sembetiyolu ti de. Haa, i ye a je a ka palaasi baa le dii a faŋ na. Haa, faari fula. Haa, janniŋ Muusa ka wuluu, a be dee naanoolu faa kaŋ. Muusa la wuluwo koolaa, a be i faa kaŋ. Haa. Baawo niŋ i ye a dii, a ye wo faaroolu fanaŋ siyandi, janniŋ Muusa ka wuluu. A siiboota le. Biriŋ a siiboota, a je dimbaa baa le bota naŋ Niiloo kono, a dunta Misira saatewo kono, ate niŋ a la moolu la buŋolu, wo dimbaa ye wolu le jani. Muusa la moolu la moolu meŋ be saatewo kono jee, dimbaa maŋ feŋ ke wolu la buŋo la, Bani Israayiila. Biriŋ fanoo keta, a naata a la kuuriŋ fayilaalu kumandi, aniŋ a la looloo lonnaalu, a la batuu taalaa, a ye i kumandi, a ko i ye ɲiŋ siiboo, a kaawakuyaata le de. Wolu ko a ye de, a si ke noo feŋ be bo la ɲiŋ baa kono, i la mansayaa la tiɲaa be suŋ na wo le la. I ye a loŋ ko dokoo meŋ be ɲaasoo la, ɲaa buka lafi la wo je la de. Haa. Bituŋ Muusa, biriŋ Muusa baamaa ye Muusa wuluu, a ye a tara dee naanoolu, i ka dinkewolu faa saŋo meŋ na, Muusa wuluuta wo saŋo le. Firawuna ye poliisoolu le janjandi saatewo kono, musu wo musu niŋ konoo be i la doroŋ, poliisoo doo bi jee meŋ be i koroosi kaŋ. Bari biriŋ Muusa baamaa ye Muusa boyi doroŋ, Mansa Tallaa ko a ye, wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Ŋa moolu la kanoo le fayi i kaŋ ka bo ite Muusa kaŋ, ka bo nte Ala bulu. Niŋ i ɲaa loota a kaŋ doroŋ, ite ka kuu doo le mira faaroo ti. I ka a kanu le. Ɲiŋ ne ye Muusa kanandi. Yoo, biriŋ i ye Muusa baamaa ye a boyi doroŋ, i naata Muusa moro moro, a baamaa ye a suusundi tili dantaŋ doroŋ, Ala ko a ye a fayi keesoo kono, i ye taa a fayi baa kono. Keesoo taata wo le ɲaama fo a futata Firawuna la palee to, dabe kortandi. Biriŋ a futata jee doroŋ, i naata a tomboŋ. Biriŋ i ye a tomboŋ doroŋ, i ye a naati, i ye keesoo dayele, i ye dee naanoo tara jee meŋ be ɲiiɲaariŋ. Bituŋ mennu te kuwo kalama, wolu ko, hee, Firawuna la Alayaa warata fo baa faŋo wuluuta a ye, baa ye hadamadiŋo wuluu a ye. Wolu ye a miira baa le wuluuta a ye. I ye a la faŋ la mansayaa meŋ be wo tiɲaa la, ate ye wo le tomboŋ wo ɲaama, a maŋ a loŋ. Yoo, i maŋ a je. Bituŋ i be a loŋ na wo le to niŋ hadamadiŋo semboo dammaa le ka kuu ke noo, dennuŋ Muusa wo dee naanoo lem, Firawuna be a yemandi la juuna. Bari i maŋ a je Ala naata Muusa kulundi ate faŋo la palewo le koto. Wo mu kawakuu baa le ti de. Haa. Muusa kurukuruta jee le, a kurukuruta jee, fo a menta jee. Wo koolaa naata taa, i naata a murundi ate Firawuna kiliŋo kaŋ naŋ koteke. Bari a maŋ kuu ke noo Muusa la. A fele ate Firawuna kuŋo tuta Muusa la kuwo le to. Yoo. Wo le bi jee de. Ko ate mu Ala, ko a mu Ala le ti de. Haa, Firawuna. A fara wo bi jee. Wo le nte ye a loŋ Ala ka i ne jaata kenseŋo, m be kiisandi la wo le la. Puru mennu bi naa, wolu si a loŋ ko Ala yaa moo buka a fo a ye kuu to. Litakuna, al yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Haa. Qala Musa, Musa ko, li qawmihi, a la moolu ye, ista'inu, ali sabari ɲinoo ke, billahi, Mansa Tallaa la, ali sabari ɲinoo ke Ala bulu, wasbiru. Wa ista'inu, ali maakoyiri ɲinoo ke, billahi, Mansa Tallaa la, ali maakoyiri ɲinoo ke Ala bulu, wasbiru. Ali ye sabari Firawuna la tooraroo kaŋ. Innal arda, ɲiŋ Misira bankoo ɲiŋ, lillahi, Mansa Tallaa le taa mu a ti, yurisuha man, a ka moo le keetandi a la, yasha'u, a ye a lafi meŋ ye, min ibadihi, a la joŋolu kono. Wal aqibatu, bari labaŋ ɲaa meŋ be tenturiŋ, lil muttaqina, wo be Ala ɲaasilanna le ye. Hani bii, innal arda, arajana bankoo, lillahi, Ala le taa mu a ti, yurisuha man yasha'u min ibadihi. A ye a lafi meŋ ye a la joŋolu kono, a be wolu le keetandi la a la. Qalu, Firawuna, Musa la moolu ko a ye ko, udhina, i ye ntolu toora le de, min qabli, janniŋ, an ta'tiyana, ite Musa ka naa ntolu kaŋ, wa min ba'di ma, aniŋ tumoo koolaa, ji'tana, biriŋ i naata n kaŋ, m be tooroo kono. Qala, Musa ko i ye ko, asa rabbukum, a doobaa taa ali Maarii ye wo, an yuhlika aduwwakum, a si ali jawoolu halaki, wa yastakhlifakum, a ye taa atolu kaliifayandi, fil ardi, bankoo kaŋ, fayanzura, a ye jiibeeroo ke, kayfa, ɲaadii le mu, ta'maluna, ali be baara la ɲaadii le, Ala se wo noo le de. Wa laqad akhadhna, Mansa Tallaa ko, wallaahi ŋa mutaroo ke le, ala Firawuna, Firawuna niŋ a dunkoolu la, bissinina, ŋa sanji jaalu landi itolu kaŋ ne, wa naqsin, aniŋ keenaasi fanaŋ, mina thamarati, i la yiridiŋolu to, la'allahum, ɲiŋ saabu le itolu, yadhakkaruna, i be kawandi la le. Fa idha ja'athumul hasanatu, niŋ neemoo naata itolu kaŋ, qalu, i ko, lana hadhihi, ntolu le taa mu ɲiŋ neemoo ti, n ɲanta ɲiŋ soto la le, wa in tusibhum sayyi'a, bari niŋ masiiba kuwo laata itolu kaŋ, sanji jaalu niŋ alibalaalu, yattayyaru, i si a je i si ɲamakankeyandiroo ke, bi Musa, Musa la, wa man ma'ahu, aniŋ mennu be a fee liimaaniyaa moolu to. Alaa tooɲaa, innama ta'iruhum, Mansa Tallaa ko ɲinnu la ɲamoo, indallahi, ɲamoo bota i ye Mansa Tallaa le yaa, walakinna aktharahum, bari dootolu jamaa baa, la ya'lamun, i maŋ wo fanaŋ loŋ. I ka a fo Musa ye ɲamoo le ye muta. Wa qalu, i ko Musa ye, mahma ta'tina, hani feŋ wo, mahma, tuma wo tuma, ta'tina, ite ye naa feeroo ke ntolu ye, bihi, feŋ wo feŋ na, min ayatin, ka bo kaawakuu to, litasharana biha, puru i ye ntolu koritee wolu la, fama nahnu, ntolu wo te ke la, laka, ite Musa ye, bi mu'minina, tooɲaayandirilaa niŋ liimaaniyaalaalu ti de. A ye feŋ wo feŋ naati ntolu ye ka bo kaawakuu to. Mahma, feŋ wo feŋ, ta'tina bihi, niŋ ite ye a naati ntolu kaŋ, min ayatin, ka bo kaawakuu to, litasharana biha, puru i ye n koritee a la, fama nahnu laka bi mu'minina, ntolu te liimaaniyaa la i la. Fa arsalna alayhimu tufana, Mansa Tallaa ko n naata jii woyoo kii itolu kaŋ. Ɲiŋ tufaana jii waamoo ti. Wal jarada, aniŋ kuntiŋolu ŋa wo fanaŋ kii ka wolu ye i la senefeŋolu bee domo, wal qummala, aniŋ daboolu niŋ duñoolu niŋ jaatakuloolu niŋ karankoolu. Wad dafadi'a, aniŋ totoolu ŋa wolu fanaŋ kii kaŋ, wad dama, aniŋ yeloo, ŋa yeloo fanaŋ kii kaŋ, i la jee mindaŋ jee bee keta i bulu yeloo ti, ayatun. Ɲinnu mu Ala la kilimbaayaa daliiloolu le ti Firawuna niŋ a la moolu ye, mufassalat, mennu bee be boɲootoriŋ. Mufassalat. I ye a loŋ itolu be faniyaa la kaŋ, wala na ɲinnu meŋ bee naata Muusa kaŋ, wo fanaŋ bee keta tooɲaa ti. Pour ka a tandi la ali be meŋ bee kaŋ faniyaa le mu, ɲiŋ meŋ bee bi naa ali kaŋ, wo bee mu tooɲaa le ti. Doolu ko mufassalat jaŋ mubayyinat, wala i bee be koɲol koyiriŋ, i be boɲootoriŋ. Niŋ ɲinnu meŋ wo meŋ naata, wo ka tili 40 ne ke, wo ye bo jee, doo ye naa tili 40, wo fanaŋ ye bo jee, doo ye jee naa tili 40, bituŋ a keta i kunna wo le ɲaama. Bari doolu ko i bee bulaŋ bulanta ɲoo nooma. Bari a bee mu Ala la kilimbaayaa daliiloolu le ti, mennu be boɲootoriŋ, doo niŋ doo maŋ ɲaami ɲoo to. I maŋ liimaaniyaa. Waaw. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Ɲinnu bee be kiilaalu le kono. Ala be ke yankaŋ kade fo niŋ a ye kiilaalu kii kaŋ. Wolu si hakiloo bulandi. Bari i maŋ soŋ de. Wo le ye a tinna a ko i ye fastakbaru. I maŋ a je Firawuna niŋ a la moolu naata i fanto wara liimaaniyaa noomoo la, wa kanu. Firawuna niŋ a la moolu keta faŋ qawman, moolu le ti, mujrimina, mennu mu moo kurumbaalu ti. Walamma waqa'a, Mansa Tallaa ko biriŋ a boyita, a sabatita, alayhim, itolu kaŋ, arrijzu, biriŋ yankankatoo salatita itolu kaŋ, qalu, i ko, ya Musa, ite Musa wo, ud'u lana rabbaka, i Maarii ye daaniyaa kiliŋ n ye. I maŋ a fo a ye ud'u lana rabbana. I ye a loŋ hani saayiŋ i la ɲiŋ ɲinindiroo balaŋo le be a koto. Niŋ i ko a ye ud'u lana rabbana, n Maarii ye daani n ye. Tumandoo wo kumoo fammajiyo be wo to baake. Ala si kiiti i ye tuubi. Bari itolu ye i faŋ bondi kuwo kono le ko Musa ye i la Maarii ye daani n ye, i Maarii ye daani n ye. Ud'u lana rabbaka. Haa, balaŋo be jee hani saayiŋ kumoo ɲiŋ to, haa. Ud'u lana rabbaka, i Maarii ye kiliŋ n ye, bima, a ye feŋo dii n na, ahida, a ye meŋ laahidoo dii indaka, ite Musa la, ka a fo niŋ n liimaaniyaata a be yankankatoo wulindi la n kaŋ ne, silaa daa niŋ a ye a wulindi, la in kashafta anna. Wallahi Musa, niŋ i ye wulindiroo ke ntolu kaŋ, arrijza, ɲiŋ yankankatoo la, lanu'minanna, ntolu be laamaaneyaa la le, laka, ite Musa la. Wa lanursilanna ma'aka, aduŋ m be kiiroo fanaŋ ke la ite Musa fee le, bani Israila, bani Israiloolu meŋ be m bulu jaŋ, m be duŋ na i bulu le niŋ i ye taa. Falamma kashafna, Mansa Tallaa ko biriŋ ŋa wulindiroo ke Musa la duwaa saabu la, anhum, itolu kaŋ, arrijza, yankankatoo la biriŋ ŋa a wulindi. Ila ajalin, ka taa waatoo kaŋ, hum, itolu, balighuhu, i mu waatoo meŋ futa la ti, wo le ŋa i bula jee fo waatoo meŋ i ko i be liimaaniyaa la, idha hum, itolu naata ke silaŋ, yankuthuna, i be laahidoo ɲiŋ tiɲaa la, i ye a bee tiɲaa, i maŋ soŋ na liimaaniyaa la. Fantaqamna minhum, Mansa Tallaa ko n naata halakiri jawoo ke itolu la, ŋa i bee halaki, fa aghraqnahum, n taata i bee tuunendi, fil yammi, ko bafankaasoo kono, bi annahum, wo saabu ta i la ko itolu, kadhabu, i ye faniyandiroo le ke, bi ayatina, n na kilimbaayaa daliiloo la, wa kanu, itolu tarata fanaŋ, anha, wo daliiloolu ma, ghafilin, i be lombaliyaariŋ a la le. Wa awrathna alqawma, n naata moolu keetandi, alladhina, moolu mennu, kanu, i tarata nuŋ, yustad'afuna, i ye lanfundi, masharikal ardi, bankoo tiliboolu la, wa magharibaha, aniŋ bankoo tilijiyelu to, allati, bankoo meŋ, barakna fiha, ŋa barakoo ke jee, wo le mu Saama bankoo ti, yiroolu siyaata jee, aniŋ jiolu siyaata jee. Wa tammat kalimatu rabbika, kiilaa ɲimmaa, i Maarii la daaloolu timmata le, alhusna, meŋ be ɲiiɲaariŋ. Ala bani Israila, bani Israiloolu kaŋ, bima, feŋo saabu la, sabaru, i ye sabari meŋ na ɲiŋ jawubaa la tooraroo kaŋ, wa dammarna, n naata halakiriloo ke, ma, ŋa feŋo bee tumbuŋ, kana yasna'u Firawnu, Firawuna tarata nuŋ a ka meŋ bee baara, wa qawmuhu, aniŋ a la moolu loo bumbaalu, ŋa a bee tumbuŋ. Wa ma, aniŋ bumbaalu fanaŋ, kanu, i tarata nuŋ, yarishuna, i ka mennu kototandi santo. Wa jawazna, Mansa Tallaa ko ŋa kuleetindiroo ke, wala ŋa teyindiroo ke, bi bani Israila, bani Israiloolu la, ŋa i teyirindi albahra, fankaasoo la, fa ataw, i naata tambi, ala qawmin, moolu la, ya'kufuna, wolu ka sabati, ala asnamin, jalaŋo doo le batoo kaŋ, lahum, itolu ye, i be sabatiriŋ wo jalaŋ batoo kaŋ. Silaŋ biriŋ itolu teyita baa la doroŋ, i taata wo moolu fanaŋ tara i ɲaato, wolu be jalaŋ batoo la. Qalu, i ko Musa, ya Musa, ite Musa, ij'al lana ilahan, n fanaŋ be daani la i ye batu feŋo tarandi n ye m be meŋ batu la, kama lahum aliha, komeŋ batu feŋolu be ɲiŋ moolu bulu ɲaameŋ. Qala, Muusa ko i ye ko, innakum, ko atolu fanaŋ de, qawmun, ali fanaŋ mu moolu le ti, tajhaluna, mennu mu kuulonbali baalu le ti de. Jee, ŋa a miira jalambatoo saayiŋ saayiŋ i ye atolu kiisandi naŋ wo le mu. Ali ye baa tayi hani ali siŋo maŋ jaa doroŋ, ali ka a fo n ye ko batu feŋo le dinna, komeŋ batu feŋo be ɲiŋ moolu bulu ɲaamiŋ. Haa, i la baa tayoo koolaa biriŋ i kanata Firawuna ma i taa to, i ye wo maariɲolu tara wolu be jalambatoo. I ko Muusa, n fanaŋ maakoyi aloolu to ŋa i batu, komeŋ ɲinnu ka ɲiŋ batu ɲaamiŋ. Aduŋ i kanata naŋ Firawuna meŋ ma, fo wo maŋ a faamu Ala le ti. Yoo, wo le ye a tinna Yahuudoolu doolu niŋ Kurayisinkoo doo ye munaakasa ke jaŋ na. A ko Kurayisinkoo ye ko atolu ɲoŋ moo hakilintaŋo te keeriŋ. A ko atolu la lamoo ka a fo ali la annabiyo moo ye ko, allahumma in kana hadha huwa alhaqqu min indika fa amtir alayna hijaratan min as-sama. Maari, niŋ Muhammadu ka ɲiŋ meŋ karaŋ niŋ tooɲaa le mu, yankankatoo bere meseŋ sanjoo jindiŋ n kaŋ naŋ. Ko ye a loŋ mu tooleeyaa baa le ti ko. Ali ɲanta a fo la le, in kana hadha huwa alhaqqu min indika fa ahdina lahu. Muhammadu ka ɲiŋ meŋ karaŋ niŋ tooɲaa le mu, maakoyi i ye n kandandi ŋa bula a nooma. Bari yankankatoo bere meseŋ sanjoo jindiŋ n kaŋ naŋ. Yoo, Kurayisinkoo ɲiŋ ko a ye ko tooɲaa la, atolu fanaŋ na moolu, i hakiloo dooyaata baake. Jee, moolu meŋ Firawuna ko a mu Ala ti, Muusa, Ala naata a maakoyi, Muusa ye a kanandi, a ye ali kanandi Firawuna ma. Ali ye baa tayi, hani ali siŋo maŋ jaa, ali ka a fo Muusa ye, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Maakoyi Ala to komeŋ aloolu be ɲinnu bulu ɲaamiŋ. Aduŋ wo jalambatoo ye ali kanandi wo le ma. A ko i moolu hakiloo dooyaata atolu fanaŋ ti. Haa, i damaalu be ɲoo la. Yoo. Kamal. Haa, hakiloo mu keeraŋo le ti. Yoo. Dennu te ɲiŋ jalambatoo kumandi la i faŋ ma. Qala, Muusa ko i ye, innakum, atolu, qawmun, moolu le mu atolu ti, tajhaluna, mennu be lonbaliyaa la baake. Ala la neemoo meŋ diita atolu la, ali ka wo le benduŋ sookiroo miiroo la teŋ. Inna haula'i, ɲiŋ moolu meŋ be ɲiŋ jalambatoo la, mutabbarun ma, feŋo bee be halaki la le, hum fihi, itolu be meŋ to teŋ, wa batilun ma, feŋo bee be wuli la le, a bee be buruka la, kanu, itolu tarata, ya'maluna, i ka meŋ baarankotoo ɲante. Qala, Muusa ko i ye ko, a ghayra Allahi, a fo de Mansa Tallaa tanoo, abghikum, nte be wo le ɲiniŋ na atolu ye baŋ, ilahan, ka ke ali ye batu feŋo ti, ka ke ali ye batu feŋo ti? Wa huwa, a ye a tara wo Mansa Kalankewo, faddalakum, ate le ye atolu fisamanteyandi, alal alamina, ali jamaanoo daafeŋolu kaŋ. Wa idh, isa tumoo dante tuma la meŋ, anjaynakum, Mansa Tallaa ko ŋa ali kiisandi, min ali Firawna, Firawna niŋ a la moolu ma, yasumunakum, i ka ali nenendi, su'al adhabi, yankankatoo be jawumaa la, yaqtuluna abna'akum, i ka ali dinkewolu faa, wa yastahyuna, i ka tujeeroo ke, nisa'akum, ali dimmusoolu la. Wa fi dhalikum, wo kiisandiroo to, bala'un, kotobooraalu be ali ye wo to, min rabbikum, ka bo ali Maarii bulu, azim. Mansoo meŋ be waraliŋ baake, fo ali te kawandi la wo kumoo la baŋ? Wa wa'adna Musa, Mansa Tallaa ko n naata Musa laahidi, 30 laylatan, suuto 30 la batoo puru Musa si taa wo la, wa atmamnaha, n naata wo suuto 30 timmandi, bi ashrin, bannaa tili 10 la, fatamma miqatu rabbihi, a Maarii la laahidoo ɲiŋ naata timma a ye, 40 layla, a keta silaŋ suuto 40 ti. Wa qala Musa, Musa ko li akhihi, a baadimmaa ye, Haruna meŋ keta Haruna ti, ukhlufni, a ko a ye i se n koomatu, fi qawmi, n na moolu kono, wa aslih, bari i si i la kuwolu ɲiiɲandi, wala tattabi', i kana nooma saataroo ke, sabilal mufsidina, tiɲaarilaalu la taransiloo i kana bula wo nooma de. Walamma jaa Musa, biriŋ Musa naata, limiqatina, Mansa Tallaa ko n na laahidi waatoo ɲiŋ ye, wa kallamahu rabbuhu, a Maarii ye a diyaamundi, malaayika faŋo maŋ tara i teema, qala, Musa ko Mansa Tallaa ye, rabbi, n Maarii, arini, n jeerindi i faŋo la baŋ, anzur ilayka, i si a je ŋa i jiibee. Qala, Mansa Tallaa ko a ye ko, lan tarani, Musa, i te n je noo la ko, i te n je noo la de. I te nte je noo la. Walakin, bari duŋ, unzur, i si jiibeeroo ke, ilal jabali, ka taa bere konkoo kaŋ, ɲiŋ bere konkoo meŋ be i daa la, a jiibee kaatu wo le bambante i ti, a sabatita i ti bankoo kaŋ. Fa in istaqarra, niŋ bere konkoo sabatita, makanahu, a palaasoo to, a maŋ bo a noo to, fa sawfa, Musa, mu waajiboo ti ate baa i la, tarani, i be n je la le de. Haa, fa sawfa, yoo, i maŋ a je sawfa naata jaŋ, silaŋ wo te baayi la de, i be a fasari la wo le la. Kana fo a doo baa to, niŋ a dunta Ala hakkoo la doroŋ a ka ke tahqiqoo le ti. Niŋ a dunta joŋolu hakkoo la a ka ke tarajjii ti aniŋ la'alla. Fa sawfa ate baayi la, tarani, i be n je la. Bari bituŋ niŋ konkoo maŋ sabati a noo to nuŋ silaŋ i te n je la de. فلما تجلى, biriŋ a yinkita lankenemata, ربه, biriŋ a Maarii la nooroo yinkita lankenemata, للجبل, bere konkoo ɲiŋ kaŋ, جعله, a naata konkoo ɲiŋ ke دكا, jurulaa niŋ teyilaa ti. وخر موسى, Muusa boyita, صعقا, ka ke ketulaa ti ketoo muruta a kaŋ, فلما أفاق, biriŋ Muusa wulita wo ketoo to, قال, Muusa ko, سبحانك, seneyaa be i ye, تبت, ŋa n faŋ seyi le, إليك, ite Mansoo kaŋ. Ka a fo i ye n jeerindi faŋo la, ŋa i jiibee, ŋa junuboo meŋ soto, n tuubita junuboo to le de. وأنا, aniŋ ko nte Muusa, أول المؤمنين, nte le mu jamaanoo liimaaniyaamoo foloo ti. A fanaŋ sonta le ka a taa Ala jeenoo la de. Sila wo mu annabiyomoo le ti. Biriŋ i teyita baa la, i ye moolu le tara i be jalambatoo la. I ko Muusa ye, n be i daani la batufeŋolu dii ntolu fanaŋ na, n be mennu batu la, komeŋ batufeŋolu be ɲinnu bulu ɲaameŋ. Haa, wolu tuta le. I be sondiŋ a ma. Bari filibanteyaa too tuta i sondomoo kono, a bee maŋ baŋ jee. Niŋ wonte i kanata Firawuna ma ɲaameŋ, aniŋ baa ye ka wo kuu siifaa ke, wo baa ye alihaala ke wo luŋ, biriŋ Ala ye a dadaa, a nene maŋ a ke. Wo luŋo koolaa fanaŋ baa te a ke la. Kaatuŋ Ala be kaafiri baa le halaki kaŋ jee wo luŋ. Aduŋ wo bee keta itolu ɲaa la le. Biriŋ i sumanta baa la doroŋ, baawo subaa juunoo le fintita, suutoo labaŋo. Firawuna niŋ moolu bota a kalama ka a fo Muusa niŋ a la moolu fintita le. Sila i ye i bayindi. Muusa ye kooma fele doroŋ, a ye kele kafoo hayina a kana. A ye ɲaato jiibee, fankaasi baa be wo to. A la moolu ko Muusa ye ko, إنا لمدركون, i ko a ye Firawuna ɲolu ye n sotondi, daa laata. Muusa ko i ye hani, إن معي ربي سيهدين. A ko nte Maarii be n fee jaŋ ne. N be teyi la siloo meŋ na jaŋ, Ala be n londindi la wo siloo la. Annabiyomoolu be ka jiki la teyi. Haa. Ala be n kandandi la teyi wo siloo la. Silaŋ biriŋ i sumanta baa la, taariki safeelaa doolu ye wo naati ko Firawuna be suu musoo le kooto. A be suu kewo le kooto. Biriŋ suwo ye fankaasoo je, jiibaliŋo be maamaŋ na, suwo silata le puru ka naki baa la. Jibril niŋ suu kewo naata, aniŋ suu musoo naata. Ate be suu kewo kooto. Wo suu musoo ɲiŋ kuntuta ate la suu kewo ɲaato doroŋ, suu kewo kidita wo kaŋ. Biriŋ a dunta jiyo kono. Bari doolu ko hani, wo doodoo te jee. Firawuna Ala kiitiita ko a be faa la baa kono wo luŋ ne. Wo le ye a tinna a maŋ keeri keeri. Biriŋ i futata baa ma, Muusa ɲolu foloo futata, Muusa la ɲiŋ dokoo ye a nafaa kuu jamaa le to de. I ye a loŋ ate ka dokoo, a ka minnu ke, a la ate ye wo le bee konti. Bari dokoo naata kuu doolu ke, ate faŋo maŋ wolu loŋ. Baa a keta saa ti, a ye siloo fanaŋ fintindi baa kono. Ala ko a ye i la dokoo taa, i ye baa lipa a la. Muusa ye dokoo taa, a ye baa lipa tim. Silaŋ jiyolu bota ɲoo bala. Haa, mbeedi baa le fintita baa kono. Silaŋ ate la moolu siyaata ɲaa wo ɲaa, i bee dunta wo mbeedoolu le, niŋ i la suwolu, niŋ i la bagaasoolu bee. I taata, bari hani wo bee, doolu sondomoo te tenkundiŋ baa je, kaatu i ye Firawuna loŋ baake le. Haa, i taata fo biriŋ i teyita, i loota baa kaŋ kuŋo la, Mansa Tallaa ko a ye, واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون. Baa tu yeleriŋ teŋ de, kana a lipa niŋ a si tawuŋ de, ɲinnu meŋ bi naa bii le i siyo be kuntu la. Ala be koronto joŋolu koto. Haa. Muusa niŋ a la moolu bee teyita, sila i be looriŋ baa kaŋ kuŋo la, i ye Firawuna niŋ a la moolu batu, itolu niŋ i la kunfaa niŋ i la taamaayaa, ko silaŋ ka taa ɲiŋ Muusa meŋ nooma, n be kuu ke noo la a la le. Biriŋ i naata fo silaŋ i ye baa teema kundankayaa sila, i te jaŋ, i te jaŋ. Ala ko Muusa ye dokoo taa kotenke, a la dookuwo ke. Muusa ye dokoo taa kotenke, a ye jee lipa kotenke tim. Silaŋ jiibaliŋolu kosita ɲoo la. Haa. Ɲewolu meŋ be baa kono i maŋ faa. Bari Firawuna niŋ a la moolu bee faata. Kaatuŋ baa ɲiŋ mu jiyo ti, bari a keta jii fajiriŋo niŋ jii tabiriŋo le ti i fee. Haa, jiyo be a yelemandi la doroŋ, a be a yelemandi la, a be a yelemandi la, a be a yelemandi la. A ko, آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Ala ko a ye, الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. اليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية. Biriŋ jiibaliŋolu tulunta a la wo ɲaa, siira safeelaalu ko, biriŋ a ko le, آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل. N fanaŋ liimaaniyaata ko tooɲaa batu mansa te keeriŋ fo Muusa niŋ a baadiŋolu sonta mansoo meŋ ma, Bani Israayiloolu. Woto nte fanaŋ be fanseylaalu le kono bii. Ala ko Jibril ye, potoo bii i ye a daa noto, a kana kumoo ɲiŋ seyinkaŋ, kaatu n na balafaa warata, Firawuna ɲanta jani la le. Niŋ a ye ɲiŋ kumoo seyinkaŋ, seyinkaŋ baake, balafaa si taa soto noo jee. Jibril ye potoo bii, a ye a daa noto a la, biriŋ a ye a daa yele لا إله, bituŋ a maŋ a fo noo, i ye a daa fandi potoo la silaŋ. I maŋ a je a sonta yaara faŋ ko ate maŋ ke Ala ti. Bari a sonta a la daameŋ to, a maŋ a nafaa wo to. Kaatu i suulata a buloo luŋo miŋ na puru a ye wo faa, a maŋ soŋ, wo le a ko ate le mu Ala ti. Biriŋ detoo naata, a ko a be muru la Ala kaŋ, Ala ko a ye hani ko, wo waatoo tambita de. Kiilaa naata jaŋ fasari n ye hadiisoo to le. Biriŋ a be Abdullahi ibn Abbas karandi kaŋ mooyaa kuwolu la. يا غلام, a ko a ye, إني أعلمك كلمات. A ye kuma, m be i londindi la kumakaŋolu la. A ko a ye, احفظ الله يحفظك. I si Ala tanka, Ala be i tanka la le. احفظ الله تجده تجاهك. I si Ala tanka, i be a tara la i ɲaatiliŋo la le, daa wo daa i ye i ɲaatiliŋ jee. إذا سألت فاسأل الله. Niŋ i be daaniroo ke la, i si Ala daani. وإذا استعنت فاستعن بالله. Niŋ i be maakoyiri ɲinoo ke la, maakoyiri ɲinoo ke Ala bulu. تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة. I si Ala loŋ niŋ a be diyaariŋ, soonooyaa be keriŋ, niŋ detoo niŋ koleyaa naata, Ala be i loŋ na. Ala mu wo mansoo le ti, niŋ a be diyaariŋ, kuwolu bee be soonooyaariŋ, a kalamuta mansa ti. Niŋ detoo naata doroŋ, niŋ i ye a kumandi a si i danku. Bari a be diyaariŋ, ite ɲinata a la, niŋ detoo naata, ya Rabbi, ya Rabbi, a buka i danku. Wo le ye a tinna a maŋ Firawuna danku jaŋ. Biriŋ Firawuna be a faŋ bulu, a ko a mu Ala ti. Biriŋ a ye wo detoo ke jee, a ye Ala kumandi, Ala maŋ a danku, kaatu niŋ i ye a jiibee a ye kalimatu sahaadatoo fo le. آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل. I ye a loŋ niŋ i ye wo jiibee, Ala la kilimbaayaa, a ye a fo jee le. وأنا من المسلمين. Ala ko a ye hani, bii le i be wo fo la, a ye a tara i ye sookiroo ke janniŋ bii luŋo ka sii, i be tiɲaarilaa le fanaŋ kono. A ko a ye bii i balajaata kenseŋo, m be i kiisandi la wo le la. Mennu bi noo ite koolaa, i si a loŋ Ala yaa moo buka a faa fammaaya kuŋo to. Niŋ wo nte aniŋ mennu faata jee, i maŋ doolu furewo je, wolu tuta baa kono le. Bari jiibaliŋo ye ate fayi tintoo kaŋ ne. Kaatu lonnaalu ko niŋ a tuta baa kono, a filita, a furewo maŋ je, Ala moolu hakiloo dooyaa baata le. I be a fo la Firawuna mu Ala le ti, i maŋ a je a yeemanta le. Haa, i be wo fo la le. I be a fo la Ala le, a yeemanta le. Muusa maŋ kuu nooma, i maŋ a je a ye Muusa nooma, ate yeemanta baawo Ala le mu. Ɲiŋ ne ye a tinna i ye ate furewo landi tintoo la, biriŋ i bee naata i ye a furewo tara laariŋ. Aniŋ mennu faata, wolu doolu tuta baa kono, bari mennu naata baadaa la jiibee, wolu ye ate furewo tara laariŋ jee. Haa. Haa. A banta. Haa. A ye a loŋ ko jii kono furewo le mu. Ate le mu. I ye a kiisandi a balajaatoo la wo le ɲaama. Yoo, Firawuna la kuwo keta baa kono wo ɲaama. Yoo, haa, hani bii a bi jee. Haa. I ye duŋ jee i ye a jiibee. Yoo. Ate fele a tuta baa le kono. A ye Ala kumandi potoo bala jee, Ala maŋ a danku. Yunusa fanaŋ boyita baa le kono. Baawo fanaŋ ye Ala moolu kumandi Ala kaŋ fo a bataata, i maŋ soŋ. Silaŋ i ye waatoo fo i ye ko meŋ yankankatoo bi naa. Ala moolu naata taa ka taa Ala daani puru Ala si yamfa i ye. Ate kamfaata Ala moolu kamma, muŋ ne ye a tinna i maŋ soŋ na bula la Ala nooma. A wo kamfaato a taata. A futata baa to, a ye kuluŋo tara jee, a bulata kuluŋo ɲiŋ kono. Biriŋ a bulata kuluŋo kono, i taata kuluŋo bagaasoo meŋ be a kono a siyaata baake. Kuluŋtiyolu ko, bagaasoo siyaata kuluŋo kono le de, ali ŋa doolu talaa, niŋ wo nte n faŋo si faa noo le. Walla ŋa alikuuroo ke, niŋ alikuuroo ye meŋ muta, ŋa wo maarii ɲoolu fayi jiyo kono, puru ɲiŋ doolu niyo si kana. Biriŋ Yunusa ye kuwolu koroosi, a ko i ye nte le borita, ali i batu, ŋa n faŋ, ŋa bo ali la kuluŋo kono. A ko a be dendikoo bula, a ye a faŋ fayi. I ko a ye hani, m maŋ ite fo, ite mu annabiyomoo le ti, m maŋ ite fo. A ko i ye hani. Wolu ko silaŋ ali ŋa alikuuroo ke, فساهم فكان من المدحضين. I naata alikuuroo ke doroŋ, alikuuroo taata ate muta. Ko i ɲanta ate le fayi la. Bituŋ wo silaŋ feeroo ti jee. I ye ate muta wo le ɲaama, i ye a fayi baa kono, suutoo kono, suutoo. Biriŋ i ye a fayi, فالتقمه الحوت وهو مليم. Biriŋ i ye ate fayi doroŋ, ɲeebaa be baa kono, wo fanaŋ taata ate kunu. Annabiyomoo. Wo le ye a tinna meŋ ka laa wolu kaŋ jaraboo to, hani a jakoo niŋ a laata ntolu kaŋ, a te kunu na ntolu. Haa. Biriŋ ɲewo ye a kunu, ɲewo naa jiita fo potoo bala baa kono. Ala ye ɲewo lalihamundi, a ko a ye ɲiŋ meŋ be i konoo kono teŋ, n maŋ a ke i ye maafoo ti, kundimoo kana a maa de. N na annabiyomoo le mu. Jaraboo m be wo le la a kaŋ a kaŋ, bari tuusu kana a ke a la. Kaatu wo ye Ala loŋ ne janniŋ a ka duŋ wo detoo kono. Silaŋ فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. I maŋ a je. Yunus fanaŋ ye Ala kumandi diboolu kono. Suutoo diboo, baa diboo, ɲewo kono diboo. Wo le ye a tinna a ko a ye Ala kumandi diboolu kono. Ko mansa wo mansa maŋ soto fo ite Ala, ŋa n faŋ tooɲee le, yamfa n ma. Ala ko ɲewo ye tintoo kaŋ, a fintindi saayiŋ saayiŋ. Yoo, i maŋ a je. Woto kiilaa, تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة. Ala loŋ soonooyaa kono, a be i loŋ na koleyaa kono. Haa. I bee dunta detoo kono. A maŋ doo danku, kaatu ɲiŋ doo ye Ala danku le, janniŋ a ka duŋ wo detoo kono, ɲiŋ doo maŋ a danku. Inshallah. Barakati. Ɲiŋ mu feŋ baa le ti. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Duwaaraŋ baa, biriŋ kiilaa ye a je, sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa ko m baadiŋo la ɲiŋ duwaaraŋo jaahaloo warata. A ko tahliloo be a kono, tasbihoo be a kono, istigfaaroo bi jee, wo leŋ al-iqrar bi-dhanbi. Ɲiŋ aayoo dammaa ɲiŋ kuu saboo bee bi jee. La ilaha illa anta, wo mu tahliloo le ti, komeŋ la ilaha illa Allah. Subhanaka, wo mu tasbihoo ti, wo leŋ subhanallahi. Inni kuntu mina zalimina, wo leŋ al-iqrar bi-dhanbi, i sonta ko junubentuŋo le mu ite ti, wo leŋ istigfaaroo ti. A ka munta ɲiŋ aayoo ye ɲiŋ saboo bee kafu ɲoo ma. Wo le ye a tinna niŋ i ye ɲiŋ fo detoo kono baake, Ala ka soŋ ne. Baawo a jiita meŋ na kuwo la, wo ye a fo daameŋ a kanata jee le. Aduŋ suutoo diboo, baa diboo, ɲewo kono diboo, i naa be laariŋ potoo bala. Wo te detendiŋ ti de. I ye ɲiŋ kumoo fo doroŋ i ye kana. Woto i dunta detee wo detee to, niŋ i ye ɲiŋ wirdi jee, i ye Ala daana la baake, i be kana la wo detoo kono. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Haa, jaŋ, i maŋ Yunus je jaŋ, haa, wo leŋ sartoo ti de. I si Ala kalamuta komeŋ Yunus ye a kalamuta ɲaameŋ janniŋ i be duŋ na wo problemoo kono. Niŋ i ye a jiibee jaŋ, Yunus maŋ a fo la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, a maŋ wo fo de. Mansa wo mansa maŋ soto fo Ala. Bari a ye Ala ke mukhataboo le ti, muŋ ne mu mukhataboo ti, i diyaamu ɲoo. A ka munta a ye Ala ke mansa le ti, meŋ silaŋ a niŋ Ala ɲaa be tilindiŋ ɲoo la kene, bari a ka munta Ala be a fee wo baa faŋo kono le. A ko mansa wo mansa maŋ soto fo ite meŋ ka diyaamu i ye. Wo kumoo sutiyaata baake silaŋ, inni kuntu mina zalimin. Silaŋ biriŋ a ye Ala la semboo fo, a ye Ala warandi, a ye Ala seneyandi fulaŋolu bee ma, a naata a la haajoo saata, wo le ŋa n faŋ ne tooɲee, yamfa n ɲe. Ala ko n ɲe wo ye tintoo kaŋ, feŋ te a niŋ Ala teema, haa. Yoo. Haa, wo biriŋ ate ye a ke doroŋ, ɲiŋ naata a fintindi tintoo. Yoo, ɲiŋ ne bi jee. Haa, wo yoo, ate ye wo le ke jee, haa, ate ye ihsaanoo le ke. An ta'budallaha ka annaka tarahu. I maŋ a je ate ye a faŋ je ko a ɲaa be Ala faŋo la le, wo le ye a naa damirul mukhataboo naati jee. Illa anta. Woto kalimatu shahada, hani i la kuma labaŋo keta. Haa. Fo te nafaa la, fo niŋ i sonta a la de. Voilà, i maŋ Firawuna je. Firawuna ye a fo le, amantu annahu, ate ye kuu jamaa le faŋo fo de, amantu, n liimaaniyaata. Annahu, ko kuuɲaa mu ɲiŋ ti, la ilaha, tooɲaa batu mansa te keeriŋ. Woto ate faŋo la mansayaa silaŋ faniyaa le mu wo ti. Illa alladhi, fo mansoo meŋ, amanat bihi banu Israila, banu Israiloolu sonta mansoo meŋ ma. Wa ana, woto wo saabu la nte Firawuna fanaŋ, minal muslimina, n be fanseyilaalu le kono aniŋ fammajiilaalu. I ye a loŋ kumoo ɲiŋ niŋ i ye a jiibee, kumoo diyaata baake. Bari neŋo le be a fo kaŋ, sondomoo maŋ soŋ a la. A ye a fo daameŋ fanaŋ i suulata a bulu luŋo meŋ na, wo le a ko ate le faŋo mu Ala ti. Ɲiŋ na a maŋ nafaa. Woto misirimoo, kiilaa ko niŋ i la kuma labaŋo keta la ilaha illa Allahu ti, i ka taa arajana. Sartoo bi jee le de. Niŋ neŋo ye a fo, sondomoo ye tara sondiŋ a la. Aduŋ i ye soŋ a kumoo la janniŋ i be duŋ na detoo kono. Haa, janniŋ i be duŋ na detoo kono. Niŋ i maŋ soŋ a la, niŋ a luŋo siita i be ke danku de. Haa. Fo i ye baluu a kumoo kaŋ. Niŋ i baluuta a kaŋ doroŋ saayaa luŋo a fo ka sono i bulu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Haa. Yoo, ɲiŋ ne bi jee. Laa, laa. Wote, wo mu fahamu ɲaa sutuŋ baa le ti kumoo ɲiŋ na. Ka a fo moo maŋ ɲaŋ na deemaaroo ɲini la moo bulu. Fahamoo le mu a ti meŋ kunto sutiyaata baake. Idha sta'anta fasta'in billah, niŋ i be maakoyiri ɲinoo ke la, i si maakoyiri ɲinoo ke Ala bulu. Wo maŋ ɲiŋ bayi ka naa duwaa ɲini moo bulu. Dennuŋ kiilaa faŋo te sahaabalu yaamari la puru i ye taa Uwaysul Qaraniya, niŋ i niŋ a tiloo benta, a ye duwaa ke kiilaa mantoolu ye. Fo kiilaa maŋ a loŋ ko Ala bi jee le. Saayiboolu sarata a la ko i bi taa umra la, a ko i ye ali la duwaa ɲiŋ maa le, kana ɲina n na niŋ ali taata umra la. Woto moo meŋ be baluuriŋ, sariyaŋo sonta i ye duwaa ɲini wo bulu. Niŋ a maarii be baluuriŋ, taa jee i ye duwaa ɲini a bulu. Haaji wo haaji, i ka duwaa meŋ ɲini wo bulu, fo a faŋo le ka wo haajoo jaara la baŋ? I ye Ala mooyaa le jiki a ye, silaŋ wo Ala ate be wo le daani la. Falawla annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru llaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadu llaha tawwaban rahima. Niŋ i ko nuŋ biriŋ i ye i faŋ tooɲee, i ye Ala kafari ɲini, i naata ite kiilaa kaŋ. I ye Ala kafari ɲini, ite kiilaa fanaŋ naata Ala daani i ye junube kafaroo la. A maŋ a fo ite kiilaa naata i la junuboolu kafari i ye de. Hani, i bi naa ite le kaŋ, fo kiilaa le ka moolu la junuboolu kafari? Silaŋ niŋ i taata kiilaa yaa puru a ye Ala daani i ye i la junuboolu ye kafari, kiilaa le niŋ Ala sutiyaata ɲoo la ite ti. Yoo, mennu ye kiilaa fanaŋ keetaa wo kendeyaa la, sallallahu alayhi wa sallam, i niŋ Ala teemoolu be beteyaariŋ, i ye kendeyaa jiki i maarii ɲoolu ye, i waliŋ i ye duwaa ɲini i bulu, i la diinoo sumbaata wo la le. Wo to ɲiŋ ti ka a fo sila ite be maakoyiroo ɲini kaŋ moo le bulu, i maŋ tara ɲini kaŋ Ala bulu. I taata wo meŋ yaa, Ala le ye a tinna i taata jee, kaatu i ye Ala le jikaa to. Wo to i maŋ taata jaatoo faŋo kaŋ de, i taata Ala le kaŋ, ate maa faŋ, puru ate si Ala daani i ye, ate la Alamooyaa saabu la. Wo le ye a tinna a ko kiilaa ye, niŋ i ye kafaroo ɲini i ye Ala yaa, kaatu itelu sutiyaata itolu ti Ala la. Yoo, kiilaa ko Waysul Qarani, Yamaninkoo le mu, ali si taa jee a ye duwaa ke ali ye. Aniŋ Umar la khalifaayaa le benta, i taata jee a ye duwaalu ke i ye. Haa, i ka istighaasatoo ke Abbas la. Jumaa? Jumaa? Haa. Haa, haa, haa. I maŋ a je, hani keebaalu ka wo fo le, alifaalu ka wo bee fo. Komi niŋ moo naata duwaa ɲinoo le yaa, i ye a loŋ duwaa moo doolu fanaŋ ka wo fo. Dukare, n maakoyi, ŋa n na kuwo bee dii i la. I ye n maakoyi. I ka a fo i ye ko ŋa a bee murundi Ala kaŋ. Ŋa a bee tu Ala kaŋ. Ŋa a bee dii Ala la. Yoo, muna moolu ye i ke kuwo loŋ ne, kuulonnaalu ye i ke kuwo loŋ ne. Haa, kuulonnaalu ye i ke kuwo loŋ ne. Niŋ moo dewuŋ baata futata ite kaŋ, a ye Alamooyaa jikiyaa futata i kaŋ. A ka a fo i ye, Dukare, n maakoyi n na ɲiŋ to, ŋa a bee dunoo le i kaŋ. N be dateriŋ baake le, ŋa a bee dunoo le i kaŋ. Ite ka muŋ ne fo a ye? Ŋa a bee murundi Ala kaŋ doroŋ. Haa, ŋa a bee murundi Ala kaŋ. Haa, wo le mu saayiŋ, sila ite fanaŋ be Ala le daani la ate ye. A la haajoo ɲiŋ si jaara. Kuwolu bi teŋ ne. Bari a maŋ ke moolu le ka haajoo jaara de. Kaari bee la. Yoo, a banta, wo le faŋo mu soyi sufa. Makaama karannaalu le wo le ti. Aha. Aha. Ala daanoo. Komeŋ ka. Haa. A saata wo maarii ye jina feŋolu le dii i la. Meŋ mu duwaa ti, janniŋ i bi taa duwaa ɲini la moo yaa, kitaaboo doo bi jee, Al-Furqan bayna awliya'i Rahman wa awliya'i Shaytan. Ibn Taymiya la kitaaboo ɲiŋ de la. Fatanfansiraŋo, Mansa Tallaa la weliyolu teema aniŋ Seytaanoo la weliyolu. Haa. I ye a loŋ Alkuraanoo ye a sabatindi ko Seytaanoo ye weliyolu soto le, wala a ye biisiɲoolu soto le. Mansa Tallaa fanaŋ ye weliyolu soto, a ye teeroolu soto le. Sila ite ɲanta a loŋ na ɲiŋ moo fuloolu, jumaa le mu Seytaani weliyo ti, jumaa le mu Ala la weliyo ti. Moo wo moo ka ɲiŋ Seytaani kuwolu le taamandi a la mooriyaa to, suutoo buka koleyaa. Niŋ i keta korosirilaa ti, niŋ i ye a maarii korosi doroŋ, hani a maaɲa, i ka a loŋ ne ɲiŋ maŋ seneyaa. Ala too seneyaa baata wo ti le, Ala too faata jaatoo meŋ na. A maarii be looriŋ Alkuraana karaŋo niŋ naafiloolu le kaŋ. Niŋ i ye wo je, i ka wo fanaŋ suutee le, niŋ a tara misirimoo le mu i ti. Niŋ i be duwaa ɲini na, duwaa ɲini wo moo siifaalu bulu. A ye meŋ naati kitaaboo ɲiŋ kono, a ko niŋ i ye moo je a ka kaawa kuu baalu ke, maanaa a be tii la walla a be kuwolu ke la, janniŋ i be a fo la Ala la weliyo le mu, a la baaroo sumaŋ sariyaŋo la balansoo la foloo. Niŋ i ye a tara salawaati luuloolu bee be a ɲaama le, sunkaroo bee be a ɲaama le, a ye diinoo la kuwolu bee muta le. Wo to a ka ɲiŋ kaawa kuwolu meŋ ke, Ala le ye a buuɲaa wo la, sila weliyo le mu wo maarii ti. Kaatu hani saayiboolu, weliyolu le mu i ti, saayiboolu naata taata kiilaa yaa kacaa la, sallallahu alaihi wasallam, suwo kuuta diboo be dundiŋ. I bi naa seyi la doroŋ, i taata fo janfata doroŋ, nooroo lampu padaarimaa keta i ɲaato siloo kaŋ. Aduŋ lusi te i bulu. Diboo kono wo nooroo i bulata a nooma, i bulata a nooma, fo futata sila fatoo to, nooroo farata teema, ɲiŋ doo naata a taa, ɲiŋ doo naata a taa. Wo mu karaama le ti, lil awliya karamatun la tunkaru. Weliyolu ye buuɲaa kuwo soto meŋ buka nakari. I ye a je le. Sila wo maarii, wo meŋ keta wo ɲaa, Ala le ye a buuɲaa wo la, a la kewo Ala ye joŋo ti. Bari niŋ i ye baaroolu korosi, i ye a tara diinoo ye mennu fo, ɲiŋ te feŋ kaŋ wolu kono. Walla a be a kaŋ ne, bari a ka a ke keɲaa le ɲaama, diinoo maŋ a fo a ye ɲaameŋ, Seytaanoo la weliyo le mu wo ti. I koo dii wo la, i kana wo bula duwaa la. Wo le la hadamadiŋo ɲanta ke la korosirilaa ti, a ɲanta ke la hakkilimaa ti. Komeŋ seytaani moolu doroŋ. Hani jaŋ moolu bi jaŋ. Hani jaŋ seytaani moolu te baŋ na jaŋ. Seytaani moolu be faariŋ jaŋ tep. Haa, i be tara ɲiŋ mana-mana kuwolu, i be wo dammaa le ke kaŋ. A kodi yelemandi kara la baŋ, a mooriyaa kara la baŋ, a bee be faariŋ seytaani moolu la. Haa, bari silaŋ Ala ye hadamadiŋo de daa, a ye hakkiloo dii i la le, i ɲanta meŋ dookundi la. Haa, misirimoo faŋo ɲanta kuniŋ baa la le. A ɲanta kuniŋ baa la le. Yoo, niŋ i maŋ kuniŋ wo ɲaa doroŋ, silaŋ bitu la baluwo a ka ke wo le ɲaa de. Seetaanoo si tara tuluŋ ne la doroŋ. Bari duwaa ɲanta ɲini la moo kendoolu bulu. Wo ye lasiloo soto diinoo kono. Haa. Joo, yoo. Silaŋ i kendeyaa jike meŋ fanaŋ ye. Taa jee, wo fanaŋ ye Ala daani i ye, wo le mu docteur baa ti. Ayiwa, bisimilla, wo danoo, wo danoo. Mobile olu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. Qala, Mansa Tallaa ko Muusaa ye, ya Muusaa, ite Muusaa, inni, nte Mansa Kalankewo, istafaytuka, Muusaa, nte le ŋa i suwandi, ala nnasi, jamaanoo moolu kaŋ, bi risalati, n na leetaroo la ŋa wo dii i la, wa bi kalami, aniŋ n diyaamuta i ye fanaŋ malaayikatin teema, fa khudh ma, Muusaa, i si feŋo muta, ataytuka, ŋa meŋ dii i la fisamanteeyaa to, wa kun, i si tara fanaŋ, mina shakirina, jayirilaalu jumaloo kono n na neemoo la. Wa katabna lahu, Mansa Tallaa ko ŋa safeeroo ke Muusaa ye, fil alwahi, a la Tawraatoo la walaali bala, min kulli shay'in, ŋa feŋo bee le safee a ye wo to, maw'izatan, kawandiraŋ ti, wa tafsilan, aniŋ boɲootorilaŋ fanaŋ, li kulli shay'in, feŋo bee la kewo i la diinoo kuwolu to. Fa khudhha, Muusaa, i si wo muta, bi quwwatin, soobeeyaa kaŋ, wa'mur qawmaka, i ye i la moolu fanaŋ yaamari, ya'khudhu, i fanaŋ ye mutaroo ke, bi ahsaniha, a ɲimmaa la. Sa'urikum, m bi naa ali jeerindi la, ate baayi la, daral fasiqina. Moo kuruŋolu la koridaalu m bi naa ali jeerindi la, wo la meŋ keta jee, wo le mu Firawuna niŋ a la nooma saatalaalu ti. Sa'asrifu, Mansa Tallaa ko m be, sa'asrifu, m be boɲootoroo ke la, m be yelemandiroo niŋ koyindiroo ke la, an ayati, n na kilimbaayaa daliiloolu kaŋ, alladhina, m be moolu yelemandi la ka i bondi a kaŋ, yatakabbaruna, mennu ka i fanto wara, fil ardi, bankoo kaŋ, bi ghayri haqqin, tooɲaa tanoo la, m be wolu bondi la n na kilimbaayaa daliiloolu kaŋ, i te bula la a nooma de. Ka i bee faa, i te soŋ na i kawandi la. Wa in yaraw, niŋ wolu ye jeeroo ke, kulla ayatin, kaawakuu wo kaawakuu la, la yu'minu biha, i te liimaaniyaa la a la. Wa in yaraw, niŋ i ye jeeroo ke, sabila rusdi, kandoo siloo la, la yattakhidhuhu, i te soŋ na wo fanaŋ muta la, sabila, taaraŋ sila ti. Wa in yaraw, bari niŋ i ye jeeroo ke, sabilal ghayyi, filibanteeyaa siloo la, yattakhidhuhu, i ka wo muta sabilan, taaraŋ sila le ti. Dhalika, niŋ i ye a je m be wolu kooladindi la ka i bondi n na kilimbaayaa daliiloolu kaŋ, bi annahum, a saabuta i ye ɲina la kootolu, kadhabu, i ye faniyandiroo le ke, bi ayatina, n na kilimbaayaa daliiloolu la, wa kanu, itolu keta, anha, wolu ma, ghafilina, ɲinalaalu ti. والذين, moolu mennu, كذبوا, ye faniyandiroo niŋ soosooroo ke, بآياتنا, n na kilimbaayaa daliiloolu la, ولقاء الآخرة, aniŋ laakira beŋ-ɲooyaa, ye wo fanaŋ soosoo, حبطت أعمالهم, i la baara kendoolu bee kasaarata, i foota baraajoo la. هل يجزون, i te wolu joo la feŋ wo feŋ na, إلا ما, fo feŋo doroŋ, كانوا, itolu tarata, يعملون, i ka meŋ baara. واتخذ قوم موسى, Muusa la moolu ye mutaroo ke, من بعده, Muusa la taa koolaa, miiqaatoo to, من حليهم, i la ɲaroolu to, i ye taaroo ke jee. عجلا, i naata tuuraariŋo dedaa jee, جسدا, wo tuuraariŋo ɲiŋ i ye a ke jaatamaa ti. I ye a ke jaatamaa ti. له خوار, kumakaŋo be a ye a ka kuma komeŋ tuuraa kendoo ka kuma ɲaameŋ. ألم يروا, a fo de Muusa la moolu maŋ jeeroo ke baŋ, أنه, ko ɲiŋ tuuraariŋo ɲiŋ, لا يكلمهم, a te itolu diyaamu ɲooyaa la, ولا يهديهم, a te i kandandi la fanaŋ, سبيلا, kandoo siloo la. اتخذوه, ye wo tuuraariŋo ɲiŋ muta batumansoo ti, وكانوا, Muusa la moolu tarata, ظالمين, tooɲeerilaalu le mu ti. ولما, tuma la meŋ, سقط, itolu naata nimisa, في أيديهم, i buloolu kono. I ko ɲiŋ kumakaŋo Araaboolu nene maŋ a fo janniŋ Alkuraanoo ka naa. سقط في أيديهم, ka a ke nimisoo ti, i nimisata. Kuloo ko a boyita ka bo i bulu. Wo le i nimisata baaroo ɲiŋ na doroŋ i ye meŋ ke. Araaboolu maŋ a loŋ nuŋ suukuwolu to, i maŋ a loŋ nuŋ suukuwolu tanoo to, janniŋ Alkuraanoo ka kumakaŋo ɲoŋ naati. ولما سقط. Wo le mu biriŋ i nimisata, في أيديهم, i buloolu kono, ورأوا, i ye ɲiŋ je fanaŋ, أنهم, ko itolu, قد ضلوا, tooɲaa tooɲaa itolu filita le, قالوا, i ko لئن لم يرحمنا ربنا, niŋ Maarii maŋ neema n ma, ويغفر لنا, a ye n na junuboolu kafari n ye, لنكونن, wallaahi denduŋ m bi naa tara la, من الخاسرين, moo kasaaraliŋolu jumaloo kono. Haa. I la tuuraariŋo batoo koolaa, biriŋ i nimisata, wo le mu biriŋ a ka munta feŋ ne be i bulu, a naata kani a boyita. Nimisoo saabu la doroŋ, wo le ye a tinna a ye kumoo dii wo la. Bari biriŋ i nimisata doroŋ, haa, biriŋ a bota naŋ miikaatoo, woto naata nimisa. ولما رجع موسى, biriŋ Muusa murunta, إلى قومه, ka taa a la moolu kaŋ, غضبان, a jusubontumba, أسفا, a be sunuriŋ baake a la moolu kamma. قال, Muusa ko i ye ko, بئسما, feŋo jawuyaa baata le, خلفتموني, atolu ye nte nooto, ali ye n koomatu meŋ na, من بعدي, n na taa koolaa. أعجلتم, fo atolu korontota le baŋ, أمر ربكم, ali Maarii la yaamaroo niŋ a la kuuɲaa, ali korontota wo le koto? وألقى الألواح, Muusa naata Tawraatoo lawalaa ali fayi jusuboo saabu la, وأخذ, a ye mutaroo ke, برأس أخيه, a baadiŋo kuŋo la meŋ keta Haaruuna ti. يجره إليه, a be a saba la a faŋo kaŋ jusuboo saabu la. قال, a baadimmaa ko a ye ko, ابن أم, ابن أم, ite m baadiŋo diŋo. Ite m baadiŋo diŋo. إن القوم, moolu meŋ ye n tu kono, استضعفوني, i ye nte lanfundi le, وكادوا, i sutiyaata, يقتلونني, puru ka n faa. فلا تشمت بي, m be daani le, kana seewondiroo niŋ jelendiroo ke nte la, الأعداء, i kana jawoolu jelendi n na, ولا تجعلني, i kana n tarandi fanaŋ, مع القوم, moolu fee, الظالمين, minnu keta tooɲeerilaa ti tuuraariŋo batoo la. قال, Muusa ko, رب, m Maarii, اغفر لي, i si kafari n ye, ŋa ɲiŋ meŋ ke m baadimmaa la meŋ keta Haaruuna ti, i si kafari n ye a junuboo la, ولأخي, i si kafari m baadiŋo fanaŋ ye a la junuboolu la. وأدخلنا, m be daani le, i si n dundi fanaŋ, في رحمتك, i la neemoo kono, وأنت, ite Mansa Kalankewo, أرحم الراحمين, ite le neemalaalu bee neemalaa baa ti. Mansa Tallaa ko, إن الذين, moolu mennu, اتخذوا العجل, ye tuuraariŋo muta ka a ke batu feŋo ti, سينالهم غضب, jusuboo be wolu soto la le de, wo le yankankatoo ti, من ربهم, ka bo Maarii bulu, وذلة, dooyaa fanaŋ be laa la i kaŋ, في الحياة الدنيا, duniyaa baluwo to, وكذلك, Mansa Tallaa ko ŋa wolu joo yankankatoo la ɲaameŋ, نجزي المفترين, faniyaa kunfee foolaalu n ka i joo wo le ɲaama mennu ka faniyaa laa Ala la. والذين, moolu mennu, عملوا, i baarata, السيئات, baara jawoolu la, ثم تابوا, wo koolaa i naata tuubi seyoo ke, من بعدها, i la wo baara jawoo koolaa, وآمنوا, i liimaaniyaata, إن ربك, ite kiilaa ɲimmaa Maariyo, من بعدها, i la wo tuubi seyoo koolaa, لغفور, Ala mu junube kafarilaa le ti wolu ye, رحيم, aduŋ neemalaa le fanaŋ mu a ti wolu ye. ولما سقط, Biriŋ a sabatita, a sumayaata, عن موسى, Muusa ma, الغضب, biriŋ jusuboo tenkunta a ma, أخذ الألواح, a naata Tawraatoo la walaalu sika wo le ɲaama, وفي نسختها, i ye meŋ safee Tawraatoo la safeeri kuloolu to, هدى, kandoo le be wolu to, ورحمة, aniŋ neemoo le bi jee, للذين هم, moolu ye, بربهم, i Maariyo ma, يرهبون, mennu ka sila i Maariyo la. Wo le ye meŋ safee wo kono doroŋ, وفي نسختها, meŋ be safeeriŋ a kono. واختار موسى, Muusa ye suwandiroo ke, قومه, a la moolu kono. منصوب بنزع الخافض. أي واختار موسى من قومه. Silaŋ biriŋ a ye من bondi jee doroŋ a ko قومه. واختار موسى قومه. Muusa naata suwandiroo ke a la moolu kono, 70 رجلا, a ye kee 70 tomboŋ a la moolu kono, لميقاتنا. N na waatoo ye waatoo meŋ ye a loŋ ko a ɲanta naa la puru ŋa kitaaboo ɲiŋ dii a la. Waatoo meŋ ye a loŋ ko ŋa wo le diyaata Muusa la puru a la moolu ye naa naŋ ka tuubi i la tuuraariŋo batoo to. فلما أخذتهم الرجفة, biriŋ jarajaroo ye itolu soto. قال موسى, a ko, رب, n Maari, لو شئت, niŋ i lafita, أهلكتهم, i be n na moolu halaki la le, من قبل, janniŋ nte ka finti ka naa, niŋ itolu ka naa. وإياي, aniŋ nte Muusa faŋo, أتهلكنا, fo de i be ntolu halaki la le baŋ, بما, feŋo baaroo la, فعل السفهاء, hakili dasariŋolu ye meŋ baara, منا, ntolu kono. إن هي, i la yankankatoo maŋ ke feŋ wo feŋ ti, إلا فتنتك, fo ite Mansa Tallaa la jarabiroo niŋ i la kotobooroo doroŋ. تضل بها من, i ka moo le filindi a la, تشاء, i ye a lafi meŋ ye ka a maarii filindi, وتهدي من, i ka moo fanaŋ kandandi, تشاء, i ye kandoo lafi meŋ ye. أنت, ite Mansa Kalankewo, ولينا, ite le mu ntolu biisiɲoo ti, فاغفر لنا, n be daani la i se n na junuboolu kafari n ye, وارحمنا, i ye neema n ma fanaŋ, وأنت, aniŋ ko ite Ala, خير الغافرين, junube kafarilaalu bee kayiramaa mu ite Ala le ti. واكتب لنا, i se safeeroo ke ntolu ye, في هذه الدنيا, duniyaa suwo to jaŋ, حسنة, i se neemoo safee n ye jaŋ, وفي الآخرة, aniŋ laakira looluŋo fanaŋ i ye neemoo safee n ye, إنا, ntolu, هدنا, n tuubita le, إليك, ka taa ite Mansoo kaŋ. قال, Mansa Tallaa ko, عذابي, n na yankankatoo, أصيب بها من, n ka moo le sotondi a la, أشاء, ŋa a lafi meŋ ye. ورحمتي, n na neemoo fanaŋ, وسعت, wo lookuta le, كل شيء, feŋo bee kaŋ, فسأكتبها, n bi naa wo neemoo safee le laakira, للذين, moolu le ye, يتقون, mennu ka sila Mansa Tallaa la, ويؤتون الزكاة, i ka jakoo fanaŋ bondi, والذين هم, aniŋ ko wolu le mu moolu ti, بآياتنا, n na kilimbaayaa daliiloolu ma, يؤمنون, i ka liimaaniyaa a la. الذين, wolu le mu moolu ti, يتبعون الرسول, mennu ka bula kiilaa nooma, النبي, kiilaa meŋ keta annabiyo moo ti, الأمي, a keta kunfiŋo ti. كفاك بالعلم في الأمي معجزة في الجاهلية والتأديب في اليتم. Kiilaa mu kita, ha? Ha. Murundi kiilaa kaŋ, ha, صلى الله عليه وسلم, ha. Kiilaa wuluuta, صلى الله عليه وسلم, a kunfimmaa, a maŋ feŋ karaŋ. Kaabiiloo fanaŋ kono mennu maŋ karaŋ. Bari niŋ duniyaa karannaalu bee benta kiilaa la ka ke karamoo ti, صلى الله عليه وسلم. Wo kaaɲanta ka ke muujiza ti kiilaa ye. Aniŋ fulanjaŋ a wuluuta fanaŋ a maŋ a faamaa tara jee. Kaatuŋ kiilaa deboo be a baamaa la kari fula, a faamaa faatuta. قضى بأبواء عبد الله حين مضى شهران للحمل، هذا أشهر الكلم. Malik Sii ko, kiilaa deboo be a baamaa la ko kari fula, a faamaa banta Abuwaa. A ko lonnaalu ye kuma jamaa fo jee, bari ɲiŋ ne mu i bee bankeeriŋo ti. Wo to i ye a loŋ aliyatiimamaa wo maarii sii. Silaŋ a wuluuta a naata duniyaa, aliyatiimamaa, a maŋ a faa tara jee, a naata kuluu faatiyelu ti. A daajikoo te ti. Silaŋ ɲiŋ kuu fuloolu kaaɲanta kiilaa la kuwo to muujiza ti ye a la, hani muujiza ti doo te jee. Kaatuŋ jamaa jamaa meŋ kuluuta a faa bulu, wala moolu si a jiki ka a fo wo le be daajikoo la. I be daajikoo jiki la wo le. Bari ɲiŋ duŋ bi naa a maŋ a faa tara jee, a daajikoo naata beteyaa moolu ti mennu meŋ te i faalu le bulu. Ummiyoo le mu a ti, kunfiŋo le mu a ti de. سيدنا يبقى نبيك معدودا من اليتم. Haa. الذي, wo annabiyo moo le mu ti, يجدونه, i ye meŋ na kuwo tara, مكتوبا, a be safeeriŋ, عندهم, itolu bulu, في التوراة, Tawraatoo, i ye a la kuwo naati, i ye a tara a kono le de. والإنجيل, aniŋ Injiiloo fanaŋ kono, i ye kiilaa la kuwo tara sabatiriŋ jee le a too niŋ a mankutoo. يأمرهم, a ka i yaamari, بالمعروف, kuu kende kewo la, وينهاهم, a ka i fatandi fanaŋ, عن المنكر, kuu kondiŋolu tuje wo la. Wa yuhillu lahum tayyibatu, a ka feŋ halaalayaariŋolu dandi i ye i la sariyaŋo to, wa yuharrimu alayhimul khaba'itha, feŋ ɲewundiŋolu a ka wolu haraamuyandi, ka wolu le jifoolu niŋ tanoolu ti. Wa yada'u anhum israhum, a ka jindiroo ke i la duni kuliŋolu la, a ka a jindi i kaŋ, wal aghlala, aniŋ koleyaa kuwolu, allati, koleyaa kuwolu meŋ kanat alayhim, a tarata laariŋ itolu kaŋ. Wo leŋ tuuboo to, i be faaroo le be ke la jee tuuboo to, junuboo si kafari. Niŋ kosoo maata sitifaanoo daameŋ na i ye a kuntu. Kiilaa naata silaŋ puru ka wo koleyaa le bondi i kaŋ. Falladhina amanu bihi, mennu liimaaniyaata kiilaa la itolu kono, wa azzaruhu, i ye kiilaa buuɲa, i ye a horoma, wa nasaruhu, i ye a maakoyi, wattaba'u nnura, i naata bula nooroo fanaŋ nooma, alladhi, nooroo meŋ unzila, i ye a jindi ma'ahu, kiilaa ɲiŋ maafee, wo leŋ Alkuraanoo ti, ulaika, wo mankutu ɲiŋ maadunkoolu, humul muflihuna, wolu leŋ kunnadiyaa joŋolu ti. Qul, kiilaa ɲiŋ maa, i si foroo ke, ya ayyuhan nasu, atolu moolu wo, inni, nte rasulullahi, Ala la kiilaa le mu n ti de, ilaykum, a ye meŋ kii atolu le kaŋ, jami'an, ali bee muumewo, alladhi, mansoo meŋ, lahu mulku samawati, sanfata woorowula mara mansayaa be a ye, wal ardi, aniŋ bankoo. La ilaha, tooɲaa batu mansa te keeriŋ meŋ batu somoo nafaa batubaliyaa ye toora, illa huwa, fo ate wo mansa kalankewo doroŋ. Yuhyi, ate le ka balundiroo ke, wa yumitu, a ka faaroo ke, fa aminu billahi, ali liimaaniyaa Ala la, wa rasulihi, aniŋ a la kiilaa ɲiŋ maa, annabiyil ummi, meŋ mu annabiyomaa kunfiŋo ti, alladhi, annabiyomoo meŋ, yu'minu billahi, ate liimaaniyaata Ala la le, wa kalimatihi, aniŋ Ala la daaloolu bee kiilaa liimaaniyaata i la, wo leŋ Alkuraanoo ti. Wattabi'uhu, ali si bula wo annabiyomoo nooma, la'allakum, ɲiŋ saabu la niŋ ali bulata annabiyomoo nooma, tahtadun, ali be kanda la le. Wa min qawmi Musa, Musa la moolu kono, ummatun, jamaa le bi jee, yahduna, wolu ka moolu kandandi, bil haqqi, tooɲaa siloo taa la, wa bihi, aduŋ wo tooɲaa kiliŋo fanaŋ, ya'diluna, itolu fanaŋ ka tiliŋ wolu le la kiitiyolu to. Wa qatta'nahum, Mansa Tallaa ko n naata i janjandi, itolu Bani Israiloolu, 12 asbata, ŋa i ke kabiila 12 ti, umaman, je kafu baalu ti, walla jamaa baalu ti. Wa awhayna, n naata wahiyoo kii, ila Musa, Musa kaŋ, idh, temboo meŋ, istasqahu qawmuhu, a la moolu ye miŋ dooboo ɲinoo ke a bulu, an idrib, n ko a ye Musa, i si liparoo ke, bi asaka, i la dokoo la, alhajara, beroo lipaa la. Biriŋ a ye beroo lipaa, fanbajasat, a naata woyi, minhu, ka bo beroo kono, 12 ayna, jiibulu 12 fintita jee, wo leŋ kabiila 12 ɲiŋ ne ti, qad alima kullu unasin. Kabiila wo kabiila ye londiroo ke, minhum, mashrabahum, i bee ye i la mindiŋ kiraa roŋ, wa dhallalna alayhim. N naata dubeŋkankeyandiroo ke itolu kaŋ, al-ghamam, santabuloo la wuloo ɲiŋ kono. Wa anzalna alayhimul manna, n naata liyo jindi itolu kaŋ, wo leŋ domori feŋ ne meŋ niŋ liyo muluŋ-ɲooyaata, ŋa a jindi i kaŋ, wassalwa, aniŋ suboo meŋ niŋ kunkudunduŋ suboo muluŋ-ɲooyaata, ŋa wo fanaŋ jindi i kaŋ. N ko i ye kulu, ali domoroo ke, min tayyibati ma, ka bo feŋ halaalayaariŋolu niŋ a betemaalu to, razaqnakum, ŋa ali harijee meŋ na, wa ma zalamuna, itolu maŋ nte tooɲee de, walakin, bari duŋ, kanu, itolu keta, anfusahum, i faŋolu ma, yazlimuna, i ye i faŋ ne tooɲee fulankafuyaa baaroolu la. Wa idh, i si a tumoo dande tuma la meŋ, qila lahum, i ko itolu ye ko, uskunu, ali sabati, hadhihi alqaryata, ɲiŋ saatewo to, wo leŋ Baytil Makdiso to ti, wa kulu, ali ye domoroo ke, minha, saatewo ɲiŋ kono, haythu, dinkiraa wo dinkiraa, shi'tum, daameŋ diyaata atolu ye. Wa qulu, ali si foroo ke fanaŋ, niŋ temboo meŋ ali be duŋ na, hittatun, m be daani la n na junuboolu boyindoo la, hani bii, hittatun. Ntolu la kuwo mu meŋ ti, wo le ye n na junuboolu boyindi n ye doroŋ. Wadkhulu, ali si duŋ, albaba, saatewo bundaa la, alihaala to, sujjadan, ali ye ke sujudilaalu ti, naghfir lakum, niŋ ali ye wo ke n si kafariloo ke ali ye, khatayakum, ali la futundoolu la, wa sanazidul muhsinina. Baaroo ɲeɲandilaalu faŋ be wolu la baraajoo lafaa la le de. Fabaddala alladhina, moolu naata yelemandiroo ke, zalamu, mennu ye tooɲeeroo baara, qawlan, i ye kumakaŋo yelemandi, ghayra alladhi, ka kumoo fo silaŋ, qila lahum, i ye meŋ tanoo fo itolu ye, fa arsalna alayhim, Mansa Tallaa ko n naata kiiroo ke itolu kaŋ, rijzan, yankankatoo la, minas sama, ka bo naŋ saŋo santo. Bima, feŋo saabu la, wo yankankatoo saabuta i ye feŋo le la, kanu, itolu tarata, yazlimuna, i ka meŋ tooɲeeri baara. I ko i ye a fo hittatun, itolu ka a fo habbatun fi sha'ra. I ka a fo ɲoo kesoo, i ka wo fo silaŋ. I ko i ye a fo hittatun, junuboolu boyindoo. Wo le ye a tinna a ko fabaddala alladhina zalamu minhum qawlan. Moolu ye yelemandiroo ke kumakaŋo la, ghayra alladhi, i taata kumoo tanoo fo, qila lahum, i ye meŋ fo i ye, i ye i yaamari a la. Was'alhum, kiilaa ɲiŋ ma i si ɲinnu ɲininkaa. Anil qaryati, ɲininkaa saatewo la kuwo la, allati, saatewo meŋ, kanat, a saatewo tarta nuŋ, hadiratal bahri, a mu baa dendeŋ na siilaa ti, wo le mu Aylatunkoolu ti. Idh, tamboo meŋ, ya'duna, itolu ka deemoo ke, ka danna tamboo ke, fis sabti, sibiti luŋ baa deemoo la, i naata i yaamari puru i ye wo tu jee kotobooroo kamma. Idh, tamboo meŋ, ta'tihim hitanuhum, i la ɲewolu ka naa i kaŋ, yawma sabtihim, i la sibiti luŋolu la, shurra'a, yankalaalu ti jiyolu kaŋ. Ɲoominkoolu mennu ka jala fayoo ke, m batu ŋa jamfaa ali ye. Niŋ ali lafita ali la kuluŋo ye faa baake, ali ye ɲee jamaa muta. Niŋ i bi naa taa la jala fayoo la baa to, i la jaloo, walla i la deeliŋo meŋ be ɲewo muta la a la. Idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shurra'a. A karaŋ hani siiɲaa 7, i ye a tupi i la jaloo kaŋ, i ye a fayi baa kono. Wolu la siloo be diyaa la de. Haa. Ɲee mutaraŋ baa le ɲiŋ ti de, haa? Ɲiŋ mu ɲee deemaraŋ baa le ti. Sundukunto banko. Yoo. Ɲee deemaraŋ baa. Yoo, i ye a moyi le, yoo, niŋ i taata bituŋ i si a ke. Idh, tamboo meŋ, ta'tihim hitanuhum, i la ɲewolu ka naa i kaŋ, yawma sabtihim, sibiti luŋo la, shurra'a, yankalaalu ti jiyo kaŋ, baa ka faa tepu fo jiyolu ka yanka ɲewo kaŋ, ɲewolu ka yanka jiyo kaŋ. Wa yawma, bari luŋo meŋ, la yasbituna, i buka taa sibiti luŋ deemoo la, la ta'tihim, wo luŋ ɲee buka soto de. Haa, i ye a tupi a kaŋ. Niŋ i lafita fanaŋ daa safeŋ na sooti, i ye seera feŋolu ke a kaŋ, i ka a maa niŋ i bi taa baa to. Wo le dahaa warata. Walla i ye a ke safoo ti, i ye a siti. Wo se mee bala. Haa? Haa, de, niŋ mu baa deemalaa ti, i se ɲee jamaa soto. Kadhalika nabluhum, Mansa Tallaa ko a bi teŋ ne ŋa itolu jarabi, bima, feŋo la, kanu, itolu tarta, yafsukuna, i ka meŋ faasikiyaa baara. Wa idh, i si tumoo dantee tuma la meŋ, qalat ummatun, mantoo doo ye fooroo ke, minhum, itolu kono, lima ta'idhuna qawman, muŋ ne ye a tinna ali ka moolu kawandi, Allahu muhlikuhum, Ala bi naa mennu halaki la, mu'adhibuhum, walla a be i yankankati la, adhaban, yankankatoo la, shadida, meŋ be tilindiŋ. Qalu, wolu ko niŋ i ye a je ntolu ka kawandiroo ke ɲinnu la, ma'dhiratan, n la juuroo le mu wo ti doroŋ, ila rabbikum, ka taa ali Maariyo kaŋ, puru ɲiŋ saabu la Mansa Tallaa ka ate ntolu fanaŋ je n kunto sutiyaata fatandiroo ɲiŋ na le. Wa la'allahum, aniŋ ɲiŋ saabu la itolu sibiti luŋ deemalaalu, yattaquna, ntolu la kawandoo be a tinna i be sila la Ala le, deemoo tu jee. Falamma nasu, biriŋ i naata tujeeroo ke, ma, feŋo la, dhukkiru bihi, i ye itolu kawandi meŋ na, biriŋ i ye wo bee fayi koomaŋ i ye a tu jee, anjayna alladhina, Mansa Tallaa ko n naata moolu kiisandi, yanhawna, mennu ka fatandiroo ke, anis su'i, kuu jawu kewo la, wa akhadhna alladhina, n naata moolu muta yankankatoo la, zalamu, mennu ye tooɲeeroo baara, bi adhabin, yankankatoo la, ba'isin, yankankatoo meŋ be dimindiŋ baake. Bima, wo yankankatoo saabuta i ye feŋo le la, kanu, itolu tarta, yafsukuna, i ka meŋ faasikiyaa baara. Falamma ataw, biriŋ ɲinnu danna tambita i ye i fanto wara, an ma, feŋo tu jee wo la, nuhu, i ye itolu fatandi, anhu, meŋ na, qulna lahum, Mansa Tallaa ko n naata a fo i ye wo le ɲaama, kunu, silaŋ ali be labaŋ ka ke, qiradatan, suloolu ti, khasi'ina, ali darajoo ye tara dooyaariŋ. Wa idh, i si tumoo dantee tuma la meŋ, ta'adhdhana rabbuka, i Maariyo ye londindiroo ke, la yab'athanna alayhim, ko a be kiiroo ke la Alyahuudoolu kaŋ ne, ila yawmil qiyama, fo ka taa alkiyaama looluŋo kamma, n na a be moo wulindi la i kamma, yasumuhum, meŋ be itolu fanaŋ nenendi la, su'al adhab, yankankatoo be dimindiŋo la. Inna rabbaka, kiilaa ɲiŋ ma, i Maariyo la sariya wala iqaba la yankankatoo diminta le de. Wa innahu, aniŋ ko Mansa Tallaa la ghafurur rahim, junube kafarilaa le mu a ti aniŋ neemalaa. Alayhi salam. Wa qatta'nahum, Mansa Tallaa ko n naata wolu janjandi, fil ardi, bankoo kaŋ, umama, ka i ke kafoolu ti jee, minhumus salihuna, baaroo ɲiiɲandilaalu be i kono, kuu kendekeelaalu be i kono, wa minhum, a be i kono le fanaŋ, duna dhalika, moo kendoolu tanoolu fanaŋ be i kono le de. Wa balawnahum, ŋa i kotobo, bil hasanati, neemoolu la, was sayyi'ati, aniŋ yankankatoolu la, ŋa wo bee le kaŋ ɲiŋ ne saabu la, la'allahum, ɲiŋ saabu la itolu, yarji'una, i be muruŋ na Ala kaŋ ne ka bo Ala sookuwolu kaŋ. فخلف, a naata nooto seyoo ke, من بعدهم, itolu la tamboo koolaa, خلف, nooto seyilaa kuruŋolu le naata seyi itolu nooto, ورثوا الكتاب, wolu ye Tawraatoo keeta i faa foloolu bulu le, يأخذون, i ka taaroo ke, عرض هذا الأدنى, ɲiŋ koridaa ŋaɲaraŋ keyaariŋo la nafaalu la, wo lemu duniyaa ti, حطام هذا الشيء الدني, wo lemu duniyaa ti. Ɲiŋ duniyaa koridaa meŋ mu koridaa daraja jiiriŋo le ti, koridandiŋ neŋ koridaa ŋaɲaraŋ keyaariŋo le mu a ti, i ka wo la tinewolu taa moolu bulu silaŋ. ويقولون, i ka fooroo ke, سيغفر لنا, m be ɲiŋ meŋ bee taamandi kaŋ junuboo to, i be a kafari la n ye le, وإن يأتهم عرض, niŋ tine doo fanaŋ naata i kaŋ, مثله, meŋ mu ɲiŋ foloo ɲoŋ ti, يأخذوه, i ka wo fanaŋ taa, i buka soŋ na tuubi seyoo ke la foloolanko ɲiŋ faŋo to. ألم يؤخذ عليهم, a fo de i maŋ mutaroo ke itolu kaŋ baŋ, ميثاق الكتاب, i la kitaaboo la laahidoo fo maŋ muta i kaŋ baŋ, ألا يقولوا, wo le ɲiŋ ti i kana fooroo ke, على الله, Mansa Tallaa kaŋ kuma la, إلا الحق, fo tooɲaa doroŋ. ودرسوا ما, Yahuudoolu ye feŋo bee karaŋ ne, فيه, i la kitaaboo kono, bari i ye a bee soosoo, i ye a faniyandi. والدار الآخرة, laakiroo koridaa, خير, wo le kayiramaayaata, للذين, moolu ye, يتقون, mennu silata haraamoo taamandoo la, أفلا يعقلون, a fo de ɲinnu te hakilimaayaa la baŋ? والذين, Mansa Tallaa ko moolu mennu, يمسكون, i ka mutaroo ke, بالكتاب, i la jindi kitaaboo la, itolu Yahuudoolu kono, hani bii kiilaa mantoolu aniŋ kiilaa mantoolu mennu fanaŋ ye i la kitaaboo la kumoolu muta. والذين يمسكون بالكتاب، العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب, a te Yahuudoolu dammaa la de. وأقاموا الصلاة, i naata sonka saloo fanaŋ londi. إنا, Mansa Tallaa ko nte Mansa Kalankewo, لا نضيع, m buka yebeberoo ke, أجر المصلحين, baaroo ɲiiɲandilaalu la joo m buka a yebebe de. Yebetaata. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. Alamaa Ala kana n doodoo la joo yebebe. Ko meŋ loota daameŋ. I ka mennu ka karaŋ. Haa. Haa. Niŋ alimaamoo kabarta, a be kulloo karaŋ.